Harambee sote juu, mise imeanza. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Kabla ya kuanza ibada takatifu ya misa kwa ajili ya sakramenti ya ndoa, tunawaomba sasa, tumeanza kipindi kitakatifu na kikiwa ni kipindi kitakatifu, nasi pia tumeitwa ili tuweze kushirikishwa katika utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba kama kuna yeyote ana simu aweze kuizima. Bono twekire chingaki chia bene turabare ng'onde ore nesimi onyerimie egere techaka kobeka eriogi ekero emeroberi ende egendererete ase orondo rwabo rogotoorigwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi. Karibuni kwenye ibada takatifu ya misa, nikiwa ni ibada ya ndoa, ya sakramenti ya ndoa, na tunapoombea Jason Miredi na Vena Nyanchama ili Kristo aweze kujiunga katika familia yao, Mwenyezi Mungu aweze kuwatembelea na kuwabariki, ili siku baada ya siku waweze kustahili kuitwa wateule wake Mwenyezi Mungu, wapendo wake Mwenyezi Mungu, wabarikiwa wake. Na sasa ndio wapenzi, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutolea Mungu sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atu na tufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu, wewe ulipomuumba mwanadamu ulitaka uwepo umoja kati ya mume na mke. Waunganishe hawa watumishi wako Jason na Vena kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wawe wewe umeweka kupendana, uwape pia kuwa mashahidi wa mapendano hayo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Karibu katika somo la kwanza. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Mwanzo. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Mwanzo, haya ya kwanza, mstari wa 26 hadi 28, kisha 31 a. Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, afanane nasi, atawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na wote wanaotambaa chini. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mume na mke aliwaumba. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni, ongezekeni, muijaze dunia na kuitisha. Muwatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote wanaotembea juu ya nchi. Mungu akaona yote aliyoyafanya, Hayo yalikuwa mema sana. Neno la Bwana. Ewe bwana harusi, ewe bibi harusi, siku hii ni yenu tunayoisherehekea. Ewe bwana harusi, ewe bibi harusi, siku hii ni yenu tunayoisherehekea. Kipaji changu ninakupenda, kizuri changu ninakupenda, nakuchagua uwe wangu leo hata milele. Kipenzi changu ninakupenda, kizuri changu ninakupenda, nakuchagua uwe wangu leo hata milele. Somo la pili. Somo la pili latoka katika kitabu cha Wakolosai haya ya 3 mstari wa 12 hadi 17. Ndugu, jivikeni kama wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa wake, hisia tete za moyo na wa huruma, hisani, unyenyekevu, upole na subira. Mvumiliane na msameheane. Na kama mmoja ana lalamiko dhidi ya mwenzake, basi kama Bwana alivyowasameheni, nanyi mfanye vivyo hivyo. Zaidi ya hayo, ongezeni upendo ambao ndio kifungo cha ukamilifu. Na acheni amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu. Maana kwa ajili yake mmeitwa kuwa viungo vya mwili mmoja. Muwe na shukrani. Neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi, katika kufundishana kwa hekima na kuhimizana wenyewe katika zaburi ya nyimbo na tenzi za rohoni, za kiroho, mkiimba kwa shukrani kwa Bwana. Yoyote mfanyayo kwa maneno au matendo, yafanyeni kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa kupitia yeye. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Wakati ule kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mama wa Yesu alikuwako. Yesu pia alikuwa amealikwa harusini pamoja na wafuasi wake. Divai ilipotindika, mama wa Yesu alimwambia hawana divai. Akamwambia, mwanamke, kuna nini kwangu na kwako? Saa yangu haijawadia. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Pale palikuwa na mitungi sita ya mawe ilikuwa imewekwa hapo kwa desturi ya Wayahudi kwa kutawatha. Kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Yesu akawaambia, ichazeni maji mitungi. Wakaijaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa karamu. Wakampelekea. Mkuu wa karamu akayaonja maji yaliyogeuka kuwa divai bila kujua ilikotoka, ila watumishi wale waliokuwa wameyateka walijua. Basi mkuu wa karamu akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu huandaa kwanza divai nzuri, na wakiisha kunywa ya kutosha huandaa divai hafifu, bali wewe umeacha divai nzuri mpaka sasa. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana, mji wa Galilaya. Alionyesha utukufu wake na wafuasi wake wakamsadiki. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ni siku ya hawa wanafunga ndoa, ni siku wanafunga ndoa. Na kabla ya kuanza mahubiri, ningependa wachongea hapa mbele ngara balia abanyanyangi bono bakoretwo gocha bosio egere nabo torabaise kogenda twassume ng'a mbaroro kumbe basokerete gochia gesieri aria bakagenda, ng'a mbuya tomanye ng'a nabo bare nabo ase egati yaito. Chinse chiga ni chinke ching'aki bakoretwo bosio. Bono toikaranse baria toteneine toikaranse, baria toteneine toikaranse. Chingaki echi iga abaibori babakobire gocha alitari. Wazazi wamesindikiza watoto wao kwa alitari kwa sababu jukumu wanalolichukua sasa ni jukumu takatifu, ni jukumu wanafurahia kama wazazi kuona watoto wao kupiga hatua takatifu. Nkoira ribaga riga abaibori kobairaneria ng'a mbuya mono ase okoba abana baino gocha ase alitari, egere banyare goitabera eriogi ria Nyasaye ase okorangeria kwabo ase risakaramento ri'enyangi. Okoba ya korona ntobwati mang'ana ande mange, bono abaibori mbuya mono, na mokwerane na abaibori moikaranse, abaibori mwabakobire irana moikaranse ase ebirogo biaino. Abaibori mokoirana, moikaranse ase ebirogo biaino, ase mwabangetwe, mogoikaransa, motige abanyangi bateneine. Sasa wazazi, mutarudi mwache yokworokereria ase abaibori bagwenerete goikaransa, babekwe ase bagwenerete goikaransa. Abaiga bakobirwe gocha alitari, nonye bakobwa nabanto abanene bare, tibari bana, nabanto abanene bare. Igo bachire ase omoroberi oyo iga. Bono mogoikaransa togenderere nemeroberi ende enyangi emanye kogenderera. Abanyangi nabo bagoikaransa ase abo abene, toraika chingaki chi'enyangi egere tomanye kogenderera. God is good and all the time. Kwa hivyo leo ni siku tumekuja kwa ajili ya hawa wawili Jason na Vena. Tumekuja kwa sababu wameitikia wito wake Mwenyezi Mungu kwa sakramenti ya ndoa. Na walipokuja kujiandaa kwa sherehe ya siku ya leo, wameshughulikia mambo haya kama watu wazima, watu ambao wanawajibika katika mambo yao. Na katika hali ya kuwajibika kama watu wazima, leo tumekuja kushuhudia fikra zao, nia zao katika maisha yao. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha, ni siku ya furaha kwa sababu familia hizi mbili zimekuja kushuhudia wema wake Mwenyezi Mungu kwa watoto wao. Nikiwa ni siku takatifu, ni siku wataishi wakikumbuka katika maisha yao yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaita na wamesikia sauti yake Mwenyezi Mungu na kuitikia. Ase engencho iga tukwerani buya abaiga ng'a bono gochakera ero nkobare abanto amasikani chikorerana chitarerana chigotoa chigotarerana na amasikani ayare aroro omanyete ng'a abana babo bakorire egento kere kia amasikani. Ase ekegusii erio tokobasa ndire ria ria nsoni, ekero omoibori omoiseke oye abasete, netoka makong'u abeire oro ekero okoenda ororo buna ekorera, nkoigwa ore obokorero mboise mboigete. Ekero orekorera lakini ogende ase abanto ekero omonto abasete, ekoenda ororo kore ne chitang'utang'u. Lakini ekero omonto atwarire enka yaye ya amasikani buna aba iga rero batwarire. Noende buna ekorera, igo okoenda nekorera na amasikani. Netoka kende nkere oro noigwe rikondo ogokwana neba na amabe, nigo ogokwana buna ekorera emanyekanete ase enka eyio. Lakini oende ase omoiseke oye abasete, omonto nakwe ekenyoro ekio ogende ng'a nomoirende tiga togende. Naende ekero kore rikondo tori gokwana buna ekorera koremete onye kore omogusii. Tori kwana buna ekorera ekoremete, ekero toramanye gose obokoreri mbokorete gento ki eke, ng'a bogenderere, ng'a bogenderere. Ase enyiomo ntobwate chinywomo ebigori ara gatato, ntobwate chinywomo ebigori ara gatato, ntobwate enywomo ya ense, monto onde bwensi naba omokristo nataba omokristo nkonywoma are. Nonya na ekero okonyora edini etaraiche abanto nkonywoma barenge, customary marriage, enywomo ye ekemira kera omonto nkonywoma are. Naende konyuoma kwa ekemira, ekero omonto nkonywoma are naende onywomerigwa, naye na oboina nkonywoma bwarenge, eyio na enywomo ya ekemira. Tobwate enywomo ya eserekari, ntobwate enywomo ya eserekari civil marriage, ntobwate enywomo ya eserekari, oyo iga kaikire emiaka ikomi na etano na etato gochia bosio, na oyo emiaka ikomi na etato gochia bosio, bachire ase obosio bwa eserekari mbaganetie go komenya A contract, a marriage contract, enyuomo y'ekonda, contract nekonda, na mokoenda morikerane ase serikali, nyarebe na nyarebe banyuomanire, bachake obogima. Nekero naende obogima bwakong'ire, nabo mokoenda ase serikali motebe ng'a ee ntwanyuomanete lakini obogima bwakong'ire, ekonda eyio, terms and conditions, bono nabo mokorusia ororo, kera omonto atware obosibore bwaye. Naende mwagenda serikali, onye obogima bwakong'ire, mwasi yasansorwa naende obogima bwagenderera. Nywomo nere ya risakaramento nywomo ya gekristo, nywomo yokwegena, nywomo ya gekristo, ing'ana oise okore ya serikali, onye kore omokristo goika okorere okora eyokwegena. Ekiagera eye eye eserikali nigo ere eye chingaki, lakini eyokwigena eyekorokwa risakarameto nigo ere oy'obogima botakoera. Gose rituko oyo nigo mokomenya moremeranie goika ogokwa. Na isoka mwanyuomanete ekemira, bono onye kwabeka ore omokristo, ekemira keria neki'amatuko amake. Bono goika oiche ase ekemira getari gosansoka. Enyangi risakarameto gosansorwa tikoyo kobuna tikoyo. Naki gekogera tokorangeria enyangi mara gatato, abanto bagocha korika enyangi nabanto abagima, twaeneki ng'a amaene abanto buna abagima bare, naende chiakiri nchiikeranete. Barika yarangerigwa mara gatato kera omonto aenekia ng'a amang'ana aimboronge are. Onde ore nang'ana nabo akoreta, onye amang'ana kare ororo, ekero twakorire emeroberi yagenderera. Bono ntwarangeria enyangi eye iga yarangerigwa, tindanyora amang'ana ande agoteba ing'a gose enyangi eye teba. Ase engencho eyio igo ng'a mbagwenerete gokora enyangi eye iga. Enyangi eye iga bono bagokora, gosansora enyangi eye iga tikoyo. Ekoenda ing'a nkoti koti tegochi koenda gosansora enyangi eye iga ekiagera Enyangi eye nigo egokorerwa mwa Nyasae. Enyangi ekobwatanigwa ase ekarisia, gosansorana tingokoreti gento ki eke? Tikoiyo. Lakini eyekobwatigwa ode ase nabo okogenda mosansore. Eki Nyasae abwatanire, mwanyabanto tabaisa gokora gento ki eke? Tabaisa kobwatana. Naye gekogera tokobakorera enyangi eye iga. Na mwensi twachire koba birori ase emeroberio eye iga. Ase engencho eye iga mwarangerigwe aye Jason amo na Vena ase risakarameti riga ri'enyangi, buna bono mokoira ebitebani biaino mokoira mpaka ka Nyasae aiche, gose moumerane na Nyasae igoro. Karaiche abanyore ense eye sawa, onye tagoicha monyorane arari? Monyorane igoro. Gosansorana ngokoreti gento ki eke? Nkeiyo. Bina mbiya ogocha koreta toche kogamba ing'a ngosansore tore enyangi eye. Mang'ana aye takoreti gento ki eke? Emekono yaito eyo. Ekiagera twaikaransa tokamba amo nainwe, mwaikerania kera egento keria mwaikeranete, ng'a neise gotoka there is no divorce, separation nabo erabe ororo, ekero omonto akore ebinto biaye lakini divorce tekoreti gento ki eke? Divorce teiyo. Ase risakramento divorce teiyo. Abanto bagokora divorce na abanto b'enyangi. There is a difference between a covenant and a contract. The marriage contract neye serikali, the marriage covenant neye ekanisa. Igo bono ere ero tari konda mogokora, eke mogokora igaa na egetebanio, egetebanio mogokora, na ase egetebanio eke iga, gekomenya ase obogima bwaino bwensi, komenya ase obogima bwaino bwensi. Igo ng'a intokobwana eyare amaya, naki twaigwa gosoma ogotang'ani. Korwa ase egetabu ki'omochakano, Nyasae agatonga omosacha na omokungu, akabaa chisemi na obong'aini kogambera ebitongero binde bionsi. Nabarabwo begambere, akabasesenia, ng'a korwa omochakano Nyasae akabatonga ase ekieni kiaye na ogwancha kwaye omonyene. Bono Nyasae obaeire chisemi na obong'aini bw'okogambera ebitongero bi'ense, ng'a nainwe mwegambere. Eki'okumia nkeri ng'a Abakristo neke chisemi chiria chinkong'u ase ense. Na omonto arabe nonya ne president, na omonto aragambere ebitongero binde, lakini asinye kwegambera. The hardest question in life, the hardest thing in life, nkeri ng'a gotwara chisemi na obong'aini bw'okwegambera. Nabo orabe omochie, nabo orabe ochief, nabo okoba emember of parliament, nakoba okoba epresident, nabo okoba kende gionsi pi, okogambera abanto abange, lakini otegambere tiebika omonyene. The hardest thing in life is to manage oneself. Ase chisemi, ase ebitabu narigereire, na ase emiaka namenyire, na ase okorigereria ogotambe, Ing'a egento kere egekong'u ase ense, twensi pi buna tore igaa, nabo oragambere abanto bande bonsi pi. Nabo oratware chisemi ogosomia abanto naende nonya na esukuru baeta, nabo ogosomia nonya na university kera egento, nabo okore kende gionsi pi, nabo okore ayare amanene ase ense, lakini otegambereti. Bono ribori twarangererigwe nario riga, ng'a Jason na Vena Onye Nyasae arabae chisemi, mogambere ebitongire bi'ense buna ebiria atotebie. Nabo oragambere nonya na abanto, nabo orakore kende gionsi pi. Lakini chisemi twachire koboria Nyasae ase rero, ne chisemi chi'okwegambera. Ekero kwegambeire, ekero kwegambeire, okomanya ase kwarure, asore, na ase ogochia. Onye nokomanya ogwenerete komanya ki ogokora in the end nao naende naki keranyare kogokonya na abande na abande gochia bosio. Chisemi echi iga chire chinene, chisemi echi iga chire chinene. Nabo okonyora omonto anywomete lakini atamaeti ng'a nanywomete. Abwate abana atamaeti ng'a abana nakorete gento ki eke? Nabwate. Omwana nabo agokora standard eight, buna omwana okora standard eight mobasukano, atamaeti ng'a omwana oye standard eight are. Manya ng'a omwana okore standard eight, otubokera iga omwana okorire standard eight, nonye siringi mia tano omwana oyio agochiera esukuru nchikorete gento ki eke? Lakini na omosacha are, na omokungu are. Gose omwana oyio buna akonya gokina mpaka ase aikire, oyio tari mochando oye orenge. Nabo okonyora omonto obwate efamiri, atamanyeti rigori ria efamiri ndiriri. Bono rero, ase okorangeria gwaito nabare motorakora chinyangi, okorangeria gwaito nkori ng'a ase enywomo rigori ndire ororo ria enywomo. Ng'a nonye nekero okoenda eduka kogora, onye na egento okoenda kogora, onye na ebikoroto ogochia kogora, goika omanye rigori ria ebikoroto ebi ogochia kogora. Onye na eyanga ogochia kogora, goika omanye rigori erio naende omanye ng'a nobwate chibesa chisaine ng'a onye na abanyanyangi ekero mwachete kogora chianga echi chinyangi, tinanya kobarora matuko are mwebwacheti iga lakini rero mochete in style, naende nabo ekero omonto nabarusie ebicha nabo ekobwata enchera mo igo imori colour blind igo oyobaete oyobaete Echore eyio tari soke. Ing'a goika ogende omanye ng'a rigori ri'eyanga eyio okogora nding'ana iga, naende noria nonyare kogora rigori erio. Naende gokogora oisanegete ng'a amaene gokoenda nabo ere igo. Ogende kogora onye na egari ogochia kogora, omanye konyora obwate siringi elfu moja mia tano, oroche ng'a igo ore esonko na egari okwaneti kogora, omanye koenda eduka yokogora chigari, chibesa ere ngobwate elfu moja mia tano, naye osogete ororo oroche igo ore enso ekiagera nkwanya kogora elfu moja mia tano, gwarorire ng'a chibesa tiga, buna aroche aganto kande ase whatsapp omonto onde ng'a osevire elfu moja mia tano, agoake esimi ebanki akoborie ng'a ebanki naki mogendererete iga abwo amang'ana mbuya are. Nkotwara more watchman korende ebange chibesa nasevete abwo elfu moja mia tano nasevete. Omorendi naro nkobunka more, nkorenda more, ekiagera naende nimbwate naende nonye siringi hamsini iga nkareti naende gocha ko. Bono rigori ndiria ng'a rigori ri'ogotwara ri'ogosiga eamate ndire ororo riabene. Ekero kwatwarire rigori erio, na ekero kwaamoire ng'a nkorimenya ore, buna bono mwaamoire nkorimenya more, bono egoika mweyariganie buya, momanye ng'a amaya naro ororo, na emechando nekorete gento ki eke? Nere ororo. Naki mogoteba ng'a mwanchane ase amagoro amaya, na ase amagoro amabe, ase ching'aki chionsi, ng'a mwanchane, ng'a mwereranie, ng'a mosikane, rero na botambe. Tari matuko onsi bogocha koba amatuko y'enyangi, abanto bagocha koeba babatengere buna babatengere iga ndero, korwa bono aba kera omonto nkomenya are obogima bwaye. Bono naki tokobarigania ing'a Nyasaye kabaeire chisemi na obong'aini ekero momanye, komokwambera ebitongire binde timweba timweba nainwe mwegambere motware chisemi chiokwegambera. Momanye ase mwarure, ase more, na ase mogochia gochia. Naende momanye rigori ri'ogosega eamate naki ring'ana, naki ring'ana. Eke nakio twarangererigwe ase ogosoma ogotang'ani. Ase ogosoma ogotang'ani ng'a kera omonto atware chinsemi chi'okomanya. Na omonto akomenya emiaka arore abachokoro atanye gokora enyangi. Na omonto akomenya emiaka emenge arore abachokoro, engaki ende akwe atanye gokora enyangi. Ekiagera rigori ri'obogima obwo tabomanyete, tamanyeti rigori riaye, yaani nigo achagete. Bono rero goetera ase ekiorokererio eke iga mwachire, Risakrameto rinyangi ndiri konyorwa mosiabano. Risakrameto rinyangi tiriri risakrameto ria mosiabano, ne risakrameto ri'abanto abagima, ri'abanto abanene, bakweanderera, bakwearigania, naende baikeranigwe ase omoroberi oyio. Oko nakwo okorangeria gwaito twarangerigwe ase rero, ing'a kera oyomo oito atware chisemi na obong'aini bw'ogoikeranigwa ase omoroberi oyio. Ne risakrameto ri'abanto bagwetegerera. Abanto bande mbare ororo bagokwana batari gwetegerera. Abanto bande mbare ororo batanya koa ribaga ri'ogwetegerera. Ogwetegerera ase erieta ri'ekegusii bana bake nabo barabe mbamanye ogwetegerera nkencho ki. Ogwetegerera goika omonto ekero gwetegereire, nogotema goitona, nogotema koiranerera, nogotema kwemanya, ng'a egere ekero kwemanyire, omanye gokora biria bito bigotungete bia omonto bw'ekegori kiao. Omanye gokora biria bigotungete bia ekegori kiao. Ase otaikeraneti, mbuya ekero omonto okomanya ing'a nomochafu ore, origie esabuni bwesibie. Kobua ekero omonto akogotebia ng'a nomochafu ore, esabuni eye namache agende bwesibie. Abanto bande mbare ororo, nakore ewiki takomanya ng'a nomochafu are, lakini ekero aeirwe amache na esabuni ng'a agende bwesibie, nabo akore gento ki eke? Nabo agwesibia. Bono nigo ere buya ekero omonto bwetegerere kwaimanyire ayebeke omonyene, eke na eke na eke nabo kere iga. Risakrameto ri'enyangi, risakrameto ri'enyangi, erisakarameto rireng'ana ri'amasakarameto onsi. Ekiagera korwa ase enyangi nao tokonyora egesaku kia Nyasae, mwanyabanto Nyasae aranyare gotogeria. Ase engencho eyio Nyasae obarangerie ase omoremo oyore omuya. Ase omoremo oyio ore omuya, Nyasae anyare kobaisenia moikeranigwe. Na intwe twachire ase okobasabisia, ing'e omoremo oyio mwasabire nomoronge, Nyasae abaikeranie ase orogendo orwo mwaboririe. Igo ng'a tari abanyanyangi boka togotebia, tari abanyanyangi boka togotebia, ngotebia tore nonye mbaria abatari abanyanyangi, nonye mbaria mwaicha igaa, nonye mbaria mwaicha igaa. Naende onye gwaicha ase enyangi, Ekare ase ekemira ki'omogusii, onye nkwasegetwe, ase ekemira ki'omogusii ayio eche, onye nkwasegetwe ase enyangi ekero ya omonto osekire tobwenereti gokora gento ki eke? Tobwenereti gotoka oo. Lakini bono rero, nabo ekogera ng'a nonye na oyo otasegire rende nabo akoe ng'a naye bere ororo oitwe obote. Igo ng'a keratoke onde naro tindi goteba mbaro, nate keratoke nonye korwa ase ekwaya keratoke. I'm only saying, ekeratoke, igo tiri goteba ng'a onde natoke oro, keratoke ng'a naro otarakore enyangi, orende tonyorwa mono, tonyorwa mono. Erate keratoke, tiri goteba ng'a naro tiga nate ng'a keratoke, ng'a naro oro otarakora enyangi, akore gento ki eke? Aonchorerie akore enyangi amang'ana aye nabakobia. Oko nigo okorangeria gwaito twarangerigwe ase rero, ase rero. Twarangerigwe namba entang'ani osome obotang'ani totware esemi na obong'aini bw'okogambera ense na kogambera biria bire aroro. Ase ogosoma kabere, ase ogosoma gwa kabere, ase ogosoma gwa kabere, twarangerigwe amo twensi. Ng'a Nyasae oyotorangeirie, oyorigetie ng'a tobe abanto baye, torige abanto baye, abachorwa baye, otoeire omogwekano chimbu chi'abanto b'egesaku kiaye ki'ogotoorigwa, ng'a negesaku ki'obwanchani, egesaku ki'obwanchani, naende egesaku eng'ana ya Nyasae emenyete ase bare, naende bagokora ebinto bionsi ase okwereria Nyasae buya. Kwa hivyo Mtakatifu Paulo anapowacholea Wakolosai barua na kuwahimiza watu ambao Mwenyezi Mungu anastahili kujivunia, ni taifa ambalo linamshukuru Mwenyezi Mungu katika hali ya upendo na neno lake Mwenyezi Mungu linadumu katika maisha yao. Kwa hivyo wanawajibika katika mambo yote kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kila jambo wanalitenda katika hali ya kutoa shukurani. Mambo yote yako machoni pake Mwenyezi Mungu na wanawajibika. Kwa hivyo wakati Paulo anawaandikia Wakolosai na kuwafunza na kuwaelimiza kuhusu taifa ambalo Mwenyezi Mungu anajivunia, ni taifa ambalo limefunga agano na Mwenyezi Mungu katika hali ya upendo na katika hali ya neno lake takatifu, na pia kila jambo wanalolitekeleza wanalitekeleza kwa shukurani. Kwa hivyo anataka taifa hilo Mwenyezi Mungu anajivunia, nanyi pia muweze kujivunia. Katika kikao cha Vatikano cha pili kiliita familia kama kanisa ndogo la nyumbani. Ase ekiambero gia kabere gia Vatican kigateng'eka efamilia na ekanisa enge ya nyomba. Ase ekanisa enge ya nyomba abaiga omogaka na omong'ina amo na abana nase Nyasae agotoka. Ase bakoumerana buna ekanisa matobwate omoga abagaka, abang'ina, na abana. Ase efamilia yabeire ekanisa, na ekanisa nase Nyasae agotoka. Ng'a obuya bwa Nyasae bonyare goicha ase more na gotigara ase more rero na botambe. Igo bono gochakera rero kwabeire ekerisia eke, you've become a domestic church, a small church at home. Pahali Mwenyezi Mungu anapatikana. Pahali mnasali kwa pamoja, mnafanya mambo yote kwa pamoja kwa uelewano, kwa kusikizana. Igo korwa rero bono mwabere ekerisia eke gianka, ekerisia Nyasae aranyare gwetogeria, giagokora amang'ana onsi buna ogwancha kwa Nyasae kore. Eyio nere engencho Paulo arikerete Abakolosai na kobatebia ng'a chiamate chia Kristo chiarangerigwe ase ogoitabera eriogi erio. Katika somo letu la Injili, katika somo letu la Injili Yohana sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 11, Mwenyezi Mungu kwa njia ya Kristo, Kristo alifanya ishara kuu ya kwanza katika sakramenti ya ndoa. Egekone egetang'ani Kristo akorete, akorete egekone ase enyangi. Ekone egetang'ani Kristo akorete gachagete emeremo yaye, ekone egetang'ani ase enyangi. Abatomwa bagachia korigereria bakegena, konyora bande mbaromanya buya, bakegena. Ngiye ko ribori tokweborie, ngiye ko ere Kristo arenge gokora ekone egetang'ani ase enyangi, getarenge gokora ebikone binde, abokie Lazaro akore ebinde ochia abwo, lakini akore egekone egetang'ani ase risakaramento ri'enyangi. Ekiagera oise goonchoreria efamiri, efamiri eise goonchoreria efamiri, Kristo nigo achete akaiborwa ase efamiri. Na buna aiboretwe ase efamiri, akaa efamiri ekieni ekegiya, ekaba efamiri entagatifu ya Jose, Maria, na omwana Yeso. Ng'a ekero efamiri yaonchoreirie, yamenyire ase obuya bw'ogotoorigwa, bwaonchoreirie egesaku ekio, egesaku ekio kiabere gesesenigwa. Nekero efamiri yaonchoreire yabeire abanto ababe, bono nabo obogima bokoba bokong'u. Ase engencho eyio bono rero ase enyangi ya Kana ya Galilaya, mbirobio ebiiga biakorekanete torarigie bikorekane ase efamiri yaino. Ase ebanchiri iga twasoma, bono abanto mbare iga ebigori mbire bine. Bwanete kwarigania ase obogima bwaino. Bigori mbire ororo bine, bwanete kwarigania ase obogima bwaino, egere komokoenda enchera mogwenere. Baranyare kogosiira. Mwanyabanto onde bwensi nabwate abasani, nabo gotwara abasani abaya na abasani ababe mbakorete gento ki eke? Mbaro. Ase ense tobwate abasani abaya na abasani ababe mbaro ororo. Mosani omuya nabo akogokonya oikeranigwe ase emeremo yao ogokora, naende emeremo yao onyekore buya. Omosani omobe nabo aragere emeremo yao otanyekora buya. Bono kera omonto nabwate abasani, Naki kende abasani aba bakoba abasani baonchoka baba buna Judasi Iskariota naende baba ababisa, baba ababisa. Igo ng'a goika oitone omanye ng'a mbasani ki ogwenerete gotwara ase obogima. Ase engaki ya rero, Abakristo goika omanye ng'a mbasani ki ogotwara ase obogima. Tobaisa gotwara abasani bande bonsi, goika omanye ng'a mosani ki ogotwara ase obogima. Ekero kimokoenda enchera, mogwenere. Nonye nabaibe, ere buna abasikari, nonye ne chisimi. Ekero omoibi abwatirwe, buna abakoiba gose omoibi obwatirwe, bakomora esimi, bacheke ng'a abasani baye mbarabwo, baria barenge goakerana esimi, ekero omonto yaminyokigwe, baminyoka gochia gochia bararora ng'a naki. Nonya nase ekenyoro ekero chiombe chiare koibwa, ekero chiombe chiare koibwa, abanto bamanyekanete barenge abaibi, ekero chiombe chiaibirwe, abanto kobakobwatia chiombe bare kominyoka gochia ase emechie eria, ekagera ase abaibi bakorete gento ki eke? Ase abaibi bare abasani bare, baminyoka gochia ororo. Ngaki kende bagoika bagokong'ota bakonyora omonto oyo tari nyomba, bateba ng'a ekorekana omonto one arenge ase egurupu eria yakora gento ki eke? Yarenge koiba. Igo ing'a omosani nomonto bw'engencho ase obogima bwa mwanyabanto asare. Bono ase inwe gokong'a ase enyangi ya Kana ya Galilaya, abasani mbare iga baariganetigwe. Yeso akaariganigwa ase enyangi eyio. Mosani omotang'ani Yeso akaariganigwa ase enyangi ya Kana ya Galilaya. Ng'ina Yeso akaariganigwa ase enyangi ya Kana ya Galilaya. Abatomwa bakaariganigwa, na abanto b'ogwancha okuya mbarenge ororo. Igo ebigori ebi iga bine, otware ebigori ebi bine ase enka yao, otware Yeso abe omogeni ase enka yao, abatomwa babe abageni ase enka yao, Bikira Maria abe omogeni ase enka yao, na abanto b'ogwancha okuya, bana abasani aba iga mbakogosiria, mbakogosiria. Ekiagera bonsi nigo bakogosiira gochia ase ayare amaya y'ogotoorigwa, ayare amaya y'ogosesenigwa. Ing'o onye Yesu kare ase egati yao, onye Yesu kare ase egati yao na ase enka, naki rero mwachire korangeria Kristo aiche ase enka yaino. Kristo gachire ase enka yaino anyare kobaisenia abamentere okwegena. Obuya bwa Nyasae bonyare gocha ase enka yaino na kobera ororo. Abatomwa, aborokia, abatomwa, kobachire ase egati baborokererie enchera kogenda ase Nyasae. Enchera ere ere endonge, na Bikira Maria akworokia naki ogwenerete komosesenigwa. Abana abanyaroka na omong'ina omokungu ore ase enka eyio, na abana abanyaroka b'egichimbu kia Bikira Maria ayobete omosesenigwa. Ing'a koraborwe omonto ore ere omogwekano bw'omokungu omotagatifu ore omoikeranu, ogende ase ng'ina Kristo, bwegere korwa asare. Abana abanyaroka begera Bikira Maria ase obuya bw'ogotoorigwa. Igo rero mwarangerigwe mwariganie na Kristo ase enka yaino, mwariganiwe chimbu chi'abatomwa ase enka yaino, mwariganiwe chimbu chia Bikira Maria ase enka yaino, na abanto b'ogwancha okuya ase enka yaino, ng'egere monyare kogwenera efamiri ere enkeranu. Oko nakwo okorangeria gwaito. Na intwe chifamiri chiria twachire ase okobasiga, na intwe twarangerigwe boigo, na twarigania abageni aba iga b'engencho ase enka yaito, Nyasae anyare gotoesenia, Ekero twensi bombera togwenere ayare oyogotoorigwa rero na botambe. Bono nainwe baria motarakora chinyangi, arigani Kristo, arigani abatomwa, chimbu chi'ogotoorigwa ase chiamate chiaito. Oko nakwo okorangeria gwaito twarangerigwe ase rero ase omoyega o Jason amo na Vena. Igo rero gotwachire kobasabisia na kobaganiria ayare amaya, abaibori babakobire, twabaganirie ayare amaya. Egento kere ekiya nabo gekoigwa isiko yaye yabene, lakini egento ekero kere ekerosu tikeri koigwa isiko naende tikeri keba keronge. Igo gochakera ero bono rero mwabere abanto b'amasikani, ankio na ankio ende nabo abanto bagocha kobarangeria. Mochie kobatenenera enyangi, buna mwachorete abachie kobatenenera enyangi. Yarenge gotoka mbakorete enyangi mware kobachora, na babeke esuti na basoma, tokobachora. Lakini ekero omonto ako bono mogende nchera nabo mokogwenera, ekiagera mwariganirie, rero abanto ebagochorana. Nonye na ekero mwaikaransete korigia ng'a ogochia kobachora, mwaimogete rioka igo, mogateba ng'a nyarebe, yaya, mwarigetie, mwarigetie abanto batari bake, mwaaka mwaasesia oyo, mwaaka isiko, mwaasesia oyo, mwaaka isiko, mwaasesia oyo, mwanyorana, mokanyora ng'a aba nabatware challenges inke babwate, mokarora ng'a aba nabo toragwenere. Igo ng'a nimanyete ng'a ekero mogochora ing'o ogochia kobatenenera enyangi, nabo okore abanto baichire abange, lakini chaka, ekobera egetiiro mono. Ekero okorigia baria motarakora enyangi, ekero ogochia gokora enyangi, rigia okorigia omoteneneri agokobora, okorigia abasacha mbare ororo, abakungu mbare ororo, abanto baichire ekenyoro, lakini okorigia omonto okore gento ki eke? Omonto okobora, omonto okobora. Ekiagera ogochia koria ng'a ning'o moraende enchera mogwenere, igo moranyare gosanga ebirengererio, nigo moranyare gotebana ekiagera goetera ase risakaramente ria enyangi bono mwabere abairi, mwabere abasani, mwabere abanto b'esiko, igo ng'a. Aba mwachoretwe, timobaisa kore ng'a abe baigete igo rioka bagataboka rioka ng'a nchore nyarebe na nyarebe. Etofauti nekorete gento ki eke? Nero. Bairete egeka ekenene, naende ekero barenge konya goaka chisabu echio, tari Kenya abarenge, barenge are, bakonya goaka chisabu echio, mbamanyete ekenyoro kiabo. Lakini mpaka bagacha kobaikera. Igo nainwe buna babaikerete, torabaganie ayare amaya. Kwabachorete, mobasiire, mobasiire ase baranyare gosireka, ekero banyare komenya okwegena okwo. Oyio noro omorimo twarangererigwe. Nonye kera rituko ri'omosasoko naende rituko ri'omogoko, ng'a nase risakaramento ri'enyangi, echangamoto nchiana kobora. Nonye bateba nonye ne riuga erose flower, nonye ne riuga eria, amaguna akorete gento ki eke? Naro. Nigo nonye nase obogima bw'enyangi, nonye buna mwaicha iga, rero mokorusiwa chibicha naende chikobwata, abanto bakobaterera, bakobatengera, narora abande iga motanya gotenga rinde lakini rero naro mokoria omosiki buya, mokoria omosiki buya naende moke, amang'ana akorete gento ki eke, amang'ana are buya, ekero omonto agosmile, abanto bande mbaroo batari osmile rahisi lakini rero you could afford a smile, you could afford a smile. Nonye nabo oratoke gesa kwaiboretwe, enchera gwatenka rero, na enchera kwarenge, na ense na estyle orosire etukia iga ere eng'ao kobwatikana nomonyanyangi na euniform, kera omonto nigo ogoicha in your own style. Igo rero ne rituko ria bene, lakini oboene bwa amang'ana mbori ng'a matuko onsi tari gocha koba rero chuma, 24th of June. Bono changamoto nchire ororo. Igo tokobwata ng'a ekero changamoto echi iga chigosoa, emechando meke, mang'ana make make tana kobora. Ekero agoicha tabasi kobanyegeria, nonya na abaibori baino bakinire, mpaka ase emiaka yaikire, mang'ana make make takorete gento ki eke? Tana kobora. Gose timobaisa kore emiaka eye bamenyire mpaka ase baikire, ing'a nigo bamenyerete obwororo bwoka, emechando meke meke nekorete gento ki eke? Nero. Baise kobateebia, Ime aroro babisete, mogocha gorisika abainwe mweka abanyene, buna mokonyokina. Batanyare kobateebia, Ekero bia biagosambirwe oete ng'a biasambirwe ogoteba ng'a yaya ebi nabio abasacha bagoetera. Emisacha naye bikoremereria. Igo ng'a tokobasaba ing'a emechando na amakong'u y'ense mwerite korwa ase ayare amakong'u ayare y'ense. Na ekero mwegambeire naende mwaikeranirwe, Nyasae nabo akobasesenia abamentere okwegena. Ense yabeire namatemo amange, ense yabeire namatemo amange, ne chinyasae chiabo chire. Nyasae oyio mwacha korigia rero maa, tari Nyasae ore ase ense. Chidini chiabo chire chire chinyinge, echinde chigosasima emegwekano y'ogosasimwa, okoira ing'a Nyasae naroke Nyasae taiyo. Ekero ogocha godiscover ng'a Nyasae taiyo, nekero gwasoire emetego ere emenene otanyare kwerusia aroro, otanyare kwerusia aroro. Chidini nchire chigosasima nonye mbotuko, nonye mbotuko. Igo chidini chiogotegena Nyasae nchire ororo. Tokobaganeria ayare amaya, Nyasae agosoma otang'ani buna gwateba motware chisemi mwegambere, negere mwanye kogambera ebinto binde. Igo ebinto nebinge bikogera chinyangi chiagwa, obotaka nabo bokogera enyangi ebuneke, obotenenku nabo bokogera enyangi ebuneke, obotaka bokogera enyangi ebuneke, obotenenku bokogera enyangi ekore gento ki eke? Ebuneke, whichever side you choose, enyangi nabo ekobuneka, enyangi nabo ekobuneka. Amarwaire nabo akogera ogende oboragori nonye kwanya kogenda oboragori, igo ng'a gwasasimire chinyasae otari gocha gosasima okobea gento ki eke? Chimalaria, amakweri, emechando emenge gochia. Igo ng'a goika tomanye ng'a mwanyabanto tore nemechando eye iga mwanyabanto nkoenyora bare. Ogotegenana nabo okorete esegi na abanto bagoitana, abanto baitanire mpaka bakure bachire riroba, abanto bakorete chinyangi baitanire bachire riroba, abanto bakorete chinyangi bairanire chikoti bairanire ebiina chikoti bakogambania bakorana buna ababisa. Bono abakristo goika nainwe morore risakaramento eri iga rino buya buya. Rero nonya na omwalimu, morimo onde bwensi pi, you must update yourself. You must update yourself. Nonya na abaria bagosomia, rero CBC yachire, nonya gotrainire, goika naende ogende bworokereriwe ng'a CBC nere ororo, naki oranyare gosomia. Abaria bakoirwa ekelasi gochia gosoma, basomiwe, naki CBC na abaria bare qualified, basomiwe. Onye na abanyagitari nkonda bare chirefresh course, ng'egere be update igoro ya corona na ebinto binde. Bono naintwe abakristo, morimo onde bwensi pi, mwanyabanto nkoiranerera are, mwanyabanto nkoenda are chisemina, osomigwa, okong'a. Nonya ne risakaramento ri'enyangi, nonya ne risakaramento ri'enyangi ndiganeti, there are many books biarikirwe igoro ya risakaramento ri'enyangi, igoro y'enywomo, biria bikogera enywomo yakong'a, naende biria bikogera enywomo yagwa. Nainwe mwarangerigwe boigo, ng'a buna mwanyabanto onde bwensi agoe-update ase obogima bwaye, buna omwalimu akoenda refresh course, abanasi, abanyagitari baenda chirefresh courses, kera omonto nkoe-update are. Nainwe mwarangerigwe please, you update yourselves ase risakaramento rinyange. Igo timobaisa komenya rioka iga ng'a Nyasae namanyete, yaya, goika mweiranerere morore Ing'ana naki Nyasae aranyare kobaisenia namechando emeke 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 emegusu egoicha ase egati yaino, egere enyare kobakonya ase ogokong'igwa ase orogendo rwaino. Titori kobatebia ng'a emechando tekobateba ororo, tori kobatebia ng'a mokoba mwomana, yaya. Lakini ekero ebinto ebi iga bigoicha etoke ng'a mobwate esemi na okomanya korwa ogoikeranu. Oko nakwo okorangeria gwaito, na ekero ekio twabaganirie ase rero, ng'a ekero chitang'u-tang'u chigoicha, tobaise kwerora ng'a bono okwakorire enyangi, obogima bokoba obwororo. Bono mechando taiyo, bono mariomana taiyo, yaya. Obogima mbori bori bori boria, nonya ekero mwakorire enyangi, obogima mbori bori boria. Lakini bono ntorigetie ng'a bono omenye ekieni kere ekeao, ekieni kere ekeao. Bono buna mwakorire enyangi, bono abanto ng'a babarige, aba bonsi pi baiche igaa. ng'a babagambe, na abakobagamba buya gose babagambe bobe. Toraganie babagambe buya buna gwaete gochia abwo, nabo okogambeka. Mwanyabanto onde bwensi nkogambeka ore, mwanyabanto onde bwensi nkogambeka ore, nonya ninche ing'ende ochitue gosundeka iga abwo echiro chia gose ne ching'eni nachia kogora, omonto nagotebi ng'a oimfate nyakundi okogora ching'eni ochire kogora abwo. Nonya mbaria batamanyete bagokunana bateba ng'a oimfate. Onde agotoboka buna nachete agateba ng'a bekera fata ching'eni buya, bekera fata ching'eni buya, ekero Igo ing'a nabo omanyekanete naende oike ogambwe, na ekero okogambwa moyo ore. Abanto baria bakonya gwasumera ng'a nkogambwa narenge, tiga ogambwe kore moyo, nonya na ekero gwakure oike ogambwe, oike ogambwe. Naki mokorora chinkwana chire ororo ase amatanga, chinkwana chire ororo ase amatanga ekero gwakure chinkwana nchire ororo, oike ogambwe nonya na ekero gwakure, nonya na ekero ore moyo. Bono ribori ndiria naki okogambeka, Ekero gwaetire naki okoambeka, bono mwakorire enyangi, ing'a moche mogambe, ng'a moche mogambwe. Naki abanto bakobagamba, babagambe buya gose bobe, lakini toraganie babagambe buya, batebe ng'a nyarebe gese akore enyangi, babere abana b'amasikani. Bono mwabeire role model, you have become a role model to other families. Ng'a famiri kobakorigereria barigereria chimbu chiaino, bwango iga abanto nabare nainwe ng'a bache babatebie inchuo mototenenere nyangi, because you have, you have set an example, you have become exemplary. Bono nimanyete ng'a nonye na abaibori buna baiche igaa nabarobwo basasokire, nabarobwo mbetogeretie babetogeire ng'a abana bane ngo nkokora bare nyangi. Abaigwa buna baiche abaibori aba iga buna baiche, omogoko ore ase Ekero konya mobasiranete, ee, mbamanyeti ng'a obogima obwo mbore ororo. Bono mone amang'ana aye buna akoera, na barabwo bantebirie ng'a bono obokorero bwakorire gento ki eke? Bwating'ire, bwating'ire. Bono mwabeire abanto b'esiko, rero you have been elevated, mwaeirwe ekerogo kia bene, mwabeire ekerogo kia bene. Nonya na abana bande bamino onye bare ororo, bono goika babasike, babasike. Ekiagera mwabaeire ekiorokererio kere ekiya. Egento eke mwakorire, abasacha mbare maa, abang'ina mbare maa, bagotire, batarakora egetambo keria kega mwakorire. Abanto mbare maa, batarakora egetambo keria kega mwakorire. Bagotire barorire abachokoro lakini bataranyora ribaga ria gokora enyangi, naende ngaki ende batakora enyangi, barakwe batarakora enyangi. Naende na abange bakure batokoreti enyangi. Igo ing'a gocha gokora enyangi tikeri egento kere rahisi, gocha gokora igo tobaisa koira ing'a gokora enyangi egento eke abakorire eeh, gotwara oboremu, kwearigania, gocha kwerwa ng'a nkora bare enyangi, gotangasera abanto ri risango abanto baiche, it is not an easy task. Igo iga abanto aba mbagwenerete isiko, togwenerete kobapongeza ng'a gotwara oboremu na omokia na okwegena gw'ogokora bakegori babo, abanto abange bako come and we stay. Abanto bako they cohabit, they cohabit, bako bako obogima ogicha obogima bogenderere. Lakini gotwara na konyora Nyasaye na korangeria Nyasaye ase obogima bwabo, komanya ase Nyasaye nabo barure, ase Nyasaye nabo bare, na ase Nyasaye nabo bagochia, ogosesenigwa okonene. Igo naki twachire kobasesenia na kobairaneria buya, ng'a egetambo keria mwarosirie nekia Nyasae, Nyasae abaisenie, abaikeranie, na mogwenere obuya bw'ogotoorigwa rero na botambe. Gokoorera ase baria batarakora enyangi, lakini bare people, bare people lakini batarakora enyangi. Nabo okoba people lakini otarakora enyangi, lakini igo abanto mbatebi baria bare people lakini batarakora gento ki eke? Batarakora enyangi. Bono ekegori, ekero oteba omoiseke onyarebe nasoka omwana naende bomariba, otebe omoiseke onyarebe nabasa omariba. Bono erieta okobasa na erieta ritari ria nsoni lakini ndire erieta egiya ria omonto omogima ria abanto abanene. Bono ekero omonto abeire omonto omonene, buna aba iga bono babeire abanto ba isiko, babeire batie barure ekegori, ekegori kia omonto okobasera na omonto okobaserwa, ki neki tikeri kiya, ki neki tikeri kiya. Bono naki gekoera ng'a batugutire aba iga bono babeire abanto banto abanene, babeire abanto abanene. Babeire abanto abanene, bono ekegori eki batigeire abanto abake, batigeire abanto abake, batigeire abanto abake. Bono ekegori eki ngekobatunyana, bono mwatigeire abanto abake. Na omonto obaseire, na omonto okobasa, kieni eki nkeri kiya. Na monto tari goaka ekero akoenda kobasa tari ogoaka okwaeri korwa sobo. Naende tari okoba buna abaibori buna mwakoba gocha iga. Ekero mwakorire bono iga, mwakorire egento giesike enene, esike enene. Igo naki tokobasabera ayare amaya, na baria batabwati ebitango bineene, na inwe Nyasae abakune, monchorerie, egere moitabere riugi ri'ogotoorigwa rero na botambe. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Sasa tuingie sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni sehemu ya ndoa. Sasa wanachongea hapa mbele. Aba bono yaikire chingaki chiokoira ebitebanio, chiokoira ebitebanio, chiokoira ebitebanio, twarangeretie enyangi yabo na ng'a nende teiyo yachete korwa ase bare, korwa ase more nonde bwensi. Totarachaka ase risakamento ri'enyangi, omonto narenge ase Ebibilia, ochencheretigwe omosubati agachora, lakini naende agachencherigwa. Ekero achia gotoborera nka, akanyora ng'a n'Omonene aeirwe, aba- abanto baria ba kare, abaibori baria ba kare bare kogania ng'a omoiseke omonene omoke tagotang'anera Omonene. Lakini bono oyio achorete omoke, agatiga Omonene. Nengaki eria abanto mbancheraire konywa mama abakungu etani oyomo. Naende agatebia naende akore emiaka ende eria yagwenerete naende amanye koira. Korwa engaki eyio bono bagateba ng'a yaya goika osansore otuborere maiso marore oeneke ng'a nere omanye gokora gento ki eke? Korwa rika risiki gateba ng'a bono ogosansorera iga, ase ogosansora otebie gose nere totaragenderera na enyangi. Ekero tochia gotuborera nka ekenyoro, omanye okonyora ng'a ebagochencherete. Ni yeye. Ya, ni Komobori tore atotebie nere gose mbagochencheire. Nere mbaranchencheria. Makofi kwake, makofi kwake. Kwa sababu ametuhakikishia ya kwamba ni yeye. Haya basi, ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristu anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliyokwisha kuwatakaza kwa ubatizo mtakatifu na sakramenti ya kitubio, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawaochi mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Anonko babolinde. Jason na Vena, nche mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi. Ndio. Ndio. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote? Ndio. Ndio. Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Ndio. Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Bwana mukwananie. Bwana maiga yara atonyera. Kobagenda tokwanania babisa mbari gokwanania bantu bagokwanania abantu banchaine. Jason, unampokea Vena awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Vena, unampokea Jason awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndiyo. Ukubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwasilishia wingi wa baraka zake aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Sasa ni kipindi cha kubariki pete, na pete ikiwa ni ishara ya upendo. Na balitokwana twere ng'ora nya abana barasigati yaitu tokubakiria, abana barasigati yaitu tokubakiria. Bwana azibariki pete hizi mtakazo vikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Vena, pokea pete hii Vena, pokea pete hii iwe ishara iwe ishara ya mapendo yangu ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba kwa jina la Baba na la Mwana na la Mwana na la Roho na la Roho Mtakatifu. Mtakatifu. Amina. Amina. Jason, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Goikera igo Goikera igo. Sasa tuwe watulivu, watasimama wakiangalia altare, wakiangalia altare, na tusimame zote kwa sala za waumini togoroke twensi ase sara chia banche na baliboka na baliboka baliganitiwe nabo tokwaligania ase sara chia banche. E Mungu Baba Mwenyezi, kwa wema wako umewaita hawa Jason na Vena katika sakramenti ya ndoa. Tunakuomba uangazie wema wako na kuwabariki, waimarishe katika imani, ili siku baada ya siku waendelee kusherekea na kufurahia wito wao katika sakramenti ya ndoa. E Bwana, tukuomba utusikie. Tunawaomba wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu, ili siku baada ya siku waendelee kuimarika na kutunza na kulea imani yao katika sakramenti ya ndoa, ili na wao waweze kuwa familia takatifu, familia utakayojivunia sasa na siku zijazo na hata milele. Twakuomba utusikie. Omochenu twachire ase ore ase omogaso oyo bono morogoba togokoiraneri mbuya mono Nyasaye gwatoeire abana baito babwatanigwa ase risakarameto ria ente chinguru na echisemi na batarakora bamente ebise biao na barabwo banyare gosoa ase enyomba ya tata omonguru otoigwe. Tata omuya twachire ase ore ase eng'encho ore tata, na intwe na abana bao. Mbuya mono ase eng'encho omonene one gwatobwereire, ase twakabangete aye Yeso omwana o Nyasaye ase enyangi eye, tata omonene one mbuya mono ase eng'encho gwatobwereire. Omonene one, tiga tokobaka rituko gochia ase erinde, abana baye kobachire ase altari ya Yeso omwana o Nyasaye banyare komenya ororo, amo na omogoko. Omonguru atoigwe. Our kind and everlasting Master above in heaven, you come unto us this time, Father. We thank you for this day, Lord, hear us. Our merciful Father, we thank you, Father, for this nice day. You have given us the gift of our brother here. Oh Lord, we have prayed for him so that any kind of challenge comes across him, so that he can have that confidence of dealing with it. Lord, hear us. Tata no mwiko mochenu twachira ase ore Nyasaye tata Nyasaye mwana Nyasaye omwoyo omotagatifu ase rituko eri gwatorentire gocha ase enyomba ya ekerisi giaito Catholic tata igoro ya omwana Mireri na omong'ina oye Nyasaye nabo batoretire aa rituko eri ria rero omonene nigo twagosabire aye kwabangete emibango eye yonsi pi goikera rituko ria rero Nyasaye obaseseni naende obamentere obuya bwao Yeso ominto obatomere omoika omotagatifu banyare gotara noro ande onsi ase bagotara basikane naende baorokie obwanchani na abaibori babo Nyasaye obamentere obuya bwabo barorekane omonguru otoigwe. Tiga twesabere twenzibombera Nyasaye oyo otorangire, Nyasaye okorangeria kera oyomo oito ase amakora yare amaya chigoseseniwa. Atosesenie twenzibombera na twenzi baria twachire ase omoyo oyo iga toikeraniwe ase amaya yogotoriwa. To kera igo twakorire esakramento bono rinyangi, nabo bakoirana toikaranse togenderere na esadaka egere ng'a moche kobakwani korwa magega. Yeah. Tusalini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Napokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa ya kati ya Jason na Vena, na kile ulichoanzisha kwa wema wako ukitunze kwa majaliwa yako, na sababu tumekuja kuwa mashahidi katika ndoa yao, utukirimie wema wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe umeweka maagano ya ndoa kuwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu ukuongozee watoto wengi. E Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga hayo yote mawili kwa namna ya ajabu zaidi, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Itwaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Itwaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukuzanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Joseph na wakilero wote. Hasa tunakumbuka hawa ambao umewaita katika sakramenti ya ndoa, Jason Mireri na Vena Nyanchama. Waangazie wema wako ili wanapotembea katika mwanga wa sakramenti hii waangazie wengine na katika imani waweze kupiga hatua na familia yao iweze kuwa kielelezo kwa familia zingine. Nasi ambao tumekuja kushuhudia ndoa yao, utuangazie wema wako na kutubariki. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na Kristo alibariki ndoa katika Kana ya Galilaya na pia alifunza wanafunzi wake jinsi ya kusali na kuomba. Tukiwa katika shule ile ile ya Bwana wetu Yesu Kristo, tusali sala yake tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utuchilie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na leo hii watuambia, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulichelia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, na Yesu na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiana amani ya Kristo kwa kupungiana mikono. Wale ambao Kristo asa usalutirane. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Sara yogotoliwa. Sara yogwancha. Ana yonsi Sara yobwei. Sara yogweitia. Amina Sara yogosasima. apate uzima. Tumeandaliwa chakula cha mbingu. Twendeni mezani tukale chakula. Tumeandaliwa chakula cha mbingu. Na tuombe. Balitokobekerio gitera ng'orake, balitokobekerio gitera ng'orake. Kerisimento likobeka riogi, kerisimento likobeka riogi. Na tuombe. E Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize kwa fadhili zako ulichoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa Jason na Vena ambao umewaita na kuwaunganisha katika muungano mtakatifu, uwachalie wawe moyo mmoja katika mapendo, liwazidi kuangazia ulimwengu yaliyo ya familia takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Munguru awe na inywe. Nyasaye byansi abaisene Tata n'Omwana n'Omwoyo Mutakatifu. Tutera n'omulembe Kristo kiwanzo kimisa kyaelire. Kwa hivyo wanaharusi watachongea hapa mbele kwa kutia sahihi katika cheti chao cha ndoa. Ewe bwana harusi, nawe bibi harusi, siku hii ni yenu tunayoisherehekea. Ewe bwana harusi, nawe bibi harusi, siku hii ni yenu tunayoisherehekea. Kipenzi changu ninakupenda, kizuri changu ninakupenda, nakuchagua uwe wangu leo hata milele. Ninamheshimu mume wako, kipenzi changu ninakupenda, kizuri changu ninakupenda, nakuchagua uwe wangu leo hata milele. Kipenzi changu ninakupenda, kizuri changu ninakupenda, nakuchagua uwe wangu leo hata milele. Bana tigatunyo twikaranse tutulie kidogo, tutulie kidogo. Kwa kipindi ambacho sasa kimesalia hakitakuwa kirefu mundani, kitakuwa ni kifupi zaidi tena zaidi. Libageliga kitokobairanelibya kweli bageliga ntara ndagochie poli abaiboli kwanemeta kenge abaiboli kwanemeta kenge igara tutarakora chinkwano chinde manyoko kugamba ase mokwamba gochia abaiboli boka abaiboli boka naga likondo yobwate likondo korobwanko yobwate likondo. Kwa tunawapongeza hawa kwa hatua wamepiga katika maisha. Very brief, very brief. Father mbuya mono ase ribaga, riang'ire ribaga nkwanie congregation yonsi mbuya more mwensi. Amarieta nkare buna oyo Kayaga, omachoge, ninche Isebena. Riang'ire ribaga mpongese ayakoreka rituko ria rero, igo arau na omonene Nyasaye naende akorekire. Bono rende timbwati kende ndakwana egetambe goetania. Katika nare gwakera kero yomo oria oyochaga iga, mwakere ng'a mbuya mono ekiaro gwacha. Sababu eng'ana eyare gokoreka motaiyo, I think nabo yare kororekana yare yare ochoka boring. Lakini let me say it is very successful. May God bless every one of you. Thank you. Tiga mbakwani abake na abanene ng'a mbuya more mwensi, more na omogoko lakini mbuya mono, tiga toiraneria omonene ng'a mbuya mono, atwa- atwancherete rituko eri twarirorire, riabangegete tokarora rirare lakini riaikire. Tiga toiraneria Nyasaye ng'a mbuya mono, akunete abana aba bakanacha ekina gia ogocha kobwatani guga buna babwatani guga. Iga bono nari banywomanire, riri kare barenge oborimo. Bono tiga toiraneria abana ng'a mbuya mono, naende Nyasaye agenderere kobaseseni, agenderere kobamentera, agenderere kobaraa, mogenderere gokong'a ase okwegena. Ase amarieta, ndebe kamora onsase, mama omwabo Fena. Mbuya mono. Tumsifu Yesu Kristo, ekwaya, na abanto abake abana, chinsinyo chionsi inye, abasani na abairi mwaikira, inche mama omwabo Jackson na Fena. Nigo mbwate omogoko omonene, ase rituko eri ria rero, ndoche babwatanigwe enyangi. Twanyiganire korwa omwaka oria, 2021, mpaka yachire gokorwa rero 2022. Nairaneiri mbuya mono, ase amarieta nkorokwana Nyabate, oyomireri korwa Bonchari Nyamwari, sogete bomorende omogaka akorokwa Baransi Nyabaru Matundura. Mbuya mono. Abake na abanene nkobakwani bwairire buya, igande na omogoko omonene batoito, ekwaya, abakatekist na abakristo. Bwairire buya mwensi, iga tore na omogoko omonene ase rituko eri ria rero. Twabeire toganyete enyangi eye, omwaka oyomo omogima. Kana arenge aria America, abana aba nkabasegeta, nkabatebia ntogokorera enyangi ase abasongo, tiga togende karia, egere abang'ina aba baiririate na abagaka babugie ebichuri, buna babugire iga, mbobe gaki. Abairi bane chikorera chiane, abasani bane, abana baminto, bechingencho ao ao, Bonsi nkobairaneria ng'a mbuya mono ase ogwancha goika. Abaminto baria baruete aria America gocha kotobwatisia enyangi, nainwe nkobairaneria ng'a mbuya mono, naende Nyasaye oria obaretete abairanie buya, abatarakora enyangi, tosegetane, tosoe mwa tata. Mbuya mono. Tumusifu Yesu Kristo. Inche nkobairaneria ng'a mbuya mono abana bane, Jason amo na Fena, ase efamiri yaito, obwati omorwori oito. Igo nkomoiraneria ng'a mbuya mono, Jason, Fena, mogenderere na omoyo oyio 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 mobwate, inche nkobasabera Nyasaye abasesenie. Mbuya mono. Amarieta angire Gladys nkorokwa, ninche omokogoti gochia ase efamiri eye, inche nkobwatia oyo. Mbuya mono. Tumusifu Yeso Kristo. Inche ndairanerie ase omwana abamwana bane aba bakorire enyangi ng'a mbuya mono, aya bakorire are amaya, na baria bare abake nabarabwo babwatie enyayo eye, nabarabwo bachie gokora mambia aye nabarabwo tonyore ng'a twanyorire eraha eye. Timbwati amange inche ase amarita Richard Orai nkorokwa, ninche omomura omoke, mbuya mono. Tumsifu Yesu Kristo. Goikera igo, goikera igo nkoira ribaga chinkwana ntori gokorera maa, chinkwana ntori gokorera maa, abaibori boka twagani gotambua, abaibori boka twagani gotambua ase ekerisima, naki mobwate omorobori ase chinkwana chigochi chigochi gokwanerwa. Nonye twachaka tonyorire asinini, tokorere Nyasaye buya, rira riabeire rigiya, nigo yabeire engiya. Ase goikera igo ndaye oyore the MC aba direct the bed naki mogosoka. The MC for the day. Very brief, precise and exact. Ah, tumsifu Yesu Kristo. Ase amarieta nkorokwa Robert Masiga, gose Makubamba gose oria oterete ekio nki ekio. Ande onsi ase mondoche nkorere iga, nkorere iga mbuya mono sana. Bono enateba monkorere iga mwamua gokira pi gaki. Eh. Tata tenena ake iga. Mbuya mono. Ng'a goika yare korong'u echaa, tari bo? Nario aba bare igaa bonsi baranyare kogoka, tari bo? Ake koyo chinkobe. Mbuya mono sana. Mokong'anchera okoba ye chingaki, buna Father ateba, Father mbuya mono sana ase eng'encho kwaraire emisa buya. Ah, ase ande ango oyo agenda mpaka chinsa chiere. Egento egetang'ani tiga tosabe okwabera ekiagera intwe twanyora goika ango oyo aerete mapema. Ntogoakera Father chinkobi ase eng'encho atoraire buya? Mbuya mono sana. Ng'anchere ase obwango mono ekiagera ntobwate abasani ba Jason abanene ande ake batanyora ribaga riokogenda ase reception. Kindly for just a minute, Mweshimiwa Jonah oche okwane eng'ana eyemo, after that aba bande twensi pi toumerane reception ase ogwancha kwaino. Alafu kuna wale ambao wako na bahasha tafadhali ningependa chiete gati aiga bwango bwango, I understand ekeegwa gia father nkere iga iga, Father nabwenerete koegwa ekeegwa ekiagera natebigwe ng'a Father nabo arabete amanage goika ase reception, na ase egasi engiya ekeegwa gia Father keruerwe ekanisa igaa tekoba bo! Bareng'ana inche bagoteba ng'a tokore ase obweng'e igo bwango bwango. Mbuya mono sana. Mweshimiwa karibu. Korate ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mheshimiwa, before you say word, Mheshimiwa, you have failed the exam. Mheshimiwa, anye nare kumara recognize ninche nare kumara recognize not you. I gave you a chance to give the, the guidance in regard with the program. Tingoetire bagochaka korwa amabaga. Are you getting it right? Thank you. I'm sorry for that. Eh, kogwachire obogeni eh, toserire omonto omobe omoyega oye. Esauri aba Abana ba Nyasaye mbuya more. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Inche ne ring'ana erimo rioka erinde omweshimiwa John akwane. Igo nataka goteba nyanyangi. Aba iga bakorire enyangi my brother Jason want to tell you omanye egento ekemo iga ng'a gento kende gionsi okoa omosubati in this world inche ne psychologist she has the capacity to multiply it hallo okomoa eseed orete omwana hallo okomoa obwanchani okomenterani amasikani hallo na gokomoa estress iga agokomenterani depression hallo igo manya ng'a mobuchorie ebinto ebiya mobuchorie ebinto ebiya bioka erinde naye obogima bwao bobe obuya. Naye my sister egento nare gogotebia ekemo neke ng'a the only way to a man's heart is through the stomach. Hallo ng'a enchera yokogoika ase enkoro y'omosacha nogoetera arari ogoetera ase enda kaigotete mbuya are ebagoteba ng'a omosacha ore nobororo omo nomosacha omosacha ore nenchara nomosacha ore nobororo Bono hakikisha ng'a obororo bwaye mbokete ase okoigota buya, erinde okwane amang'ana amaya gocha asore. Noo tore na Jonah Onkendi, Team Jonah, tokoboria obunge bwa Bonchari goetera ODM, twachire na omweshimiwa, inche ne spokesperson nkoroku Doctor Henry Monyancha from Kisii University. Tokonyora ribaga kogenda ereception, nonde na Makubamba as a master, as a master of ceremony, tokobwaterana amo nere. Thank you, inchu karibu aria ase ekeki. Omweshimiwa kwana. Ah, Father Nyakundi. Eh, bono mbuya mheshimiwa mbuya gokwana mbuya gokwana nakore nakorora ngocha gokwana arenge ribaga lakini monyancha gaitu nochiete sukuru. Asante ntoigwanane. Karibu mheshimiwa. Mbuya mono, mbuya mono Father Nyakundi. Um, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Ninde nomogoko kabisa goika igaa iga ase enyangi y'omosani one Jason Matundura, oyio namanyire ang'e emiaka kumi na tisa. Jason nigo twasoma nere Suneka esukuru yaito Suneka igaa iga, abange babugete ng'a girls mboiso onde yabete nabo twasoma Suneka nere, na namomanyire amatuko amange. Nonya ekero nkogenda ng'umbu noo nkora motarera, abaibori baye nimanyete omogaka nakororera aria, Nyasae agosesenie omogaka onsase, mbuya mono sana, abasani bane abange narure iga iga. Ase eng'encho tore ase ekanisa, inche ngoteba ng'a mbuya mono ase ritang'ani ase ekelisia buna eke ekiya kabisa. Nachire aa chintunda inye, ngaki eye iga yonsi mogochangera, okoboko kwane inche nimbegete emaega. Igo abakonyeti nanyora chance yogosoa ime. Beautiful. Ase omonwa oria bwa Kehebrew bakorokwa ekklesia, yaani ase baria barangeriwe bagocha baikaranse. The peculiar people, baria barangeriwe. So mbuya mono sana ase baria motamanyeti inche nonkendi Jonah Ondieki. Noyomo ase baria bakoboria chi. She call me on my phone anakuja getu, nataka kuja getu, anajua napikaga vitu special special for you tu. Ewe unanizimaga michechetu, tuliza akili mentu, ukinipa usiku nipe mpaka kesho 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 kesho. Eh, one time show me what your mama is yeah, eh. Two time I put up my money you. Nitaka nikubebe ubembe juu kwa juu, you know I like it. Nitaka tuendeshe utembe kwa miguu, you know I like it. Nitaka nikubebe ubembe juu kwa juu, you know I like it. I give you everything when I do my things with you, you know I like it. Yeah, sure. Madrid. Mi kama mimi napenda mi sichezi Woo, woo, woo. Nataka mapenzi mi siangalii mapesa ama benzi Woo, woo, woo. Nataka mababy nitoke hapa nitakwenda wapi wapi mapenzi yangu na wewe I'm happy happy you make me go down katikati you make me sing oh ladi dadi Simama inuka, njoo nikupe tuzo. Mapenzi yamekaza, gongelea na nyundo. Waswahili na maneno yenye uvundo. Are you talk about my girl? Hebu dondole utumbo. I say she's my future, sweet bambucha. Wanga mtajuta, kaeka ukuta. Nampa taratibu, nampa puta puta. Napenda mwendo, kanyage mafuta. Nitaka nikubebe ubembe juu kwa juu. You know I like it. Nitaka tuendeshe utembe kwa miguu. You know I like it. Motherfucker. Cause me, I come from Dakota. Me, I got no friend, no lover. Say me, I only chop over. Them say my game day over. A lot of them call me a muroba. But my bread, call the butter. Spiritual man, I walk on top water. But now forever, I go for that. I'm all backward, never. Hallelujah. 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 Oya, oya, bring back the back. Hallelujah. Hallelujah. Nowadays, me, them wanting. I shine bright, I start something. Them burn me, I shoot something. Hallelujah, glory something. Your favorite boy, me, I day punting. I sing dance, I sing holiday. Now give me chance, me, I want to play. High grade me, Emirates. When you look around, you see me, them imitate. Every kind girl, yellow and chocolate. They like me kick harder than Johnny Cage. I face up me, Nicolas Cage. Me, me, I no edge. Say you I no say a rebel can deflate. Me, I no fella, me, a heavyweight. Me, a road town, me no brigade. But I don't blow. Hallelujah, hallelujah. Oya, oya, bring back the back. Hallelujah, thamani yako, uzuri wako na ujua mwenyewe, sikuachi pengine uniache wewe, alimradi unanipenda, peke yetu tutaishi kwenye dunia, sikuachi pengine uniache wewe, na jiko we jiko langu kama mboni ya macho yangu, ntakulinda mpenzi wangu we ni jiko we jiko langu kama mboni ya macho yangu nitakulinda mpenzi wangu, achana nao, achana nao, achana nao, hao wenye roho mbaya wanatusema vibaya, achana nao, achana nao, achana nao, hao wenye roho mbaya wanatusema vibaya, baby love wewe wangu mi wako wa moyo, oh baby love, usije niacha kwa fitna na maneno yao, baby love, wewe wangu mi wako wa moyo, oh baby love, usije niacha kwa fitna na maneno yao. Oh yeah. Una habari jinsi gani moyo wangu unaupendeza, wendo furaha yangu, wendo amani yangu, weni jiko jiko langu kama mboni ya macho yangu. Ah, ah, nitakulinda mpenzi wangu, weni jiko jiko langu kama mboni ya macho yangu. Ah, nitakulinda mpenzi wangu, achana nao, achana nao, achana nao hao wenye roho mbaya wanatusema vibaya, achana nao, achana nao, achana nao, hao wenye roho mbaya wanatusema vibaya. Baby love, wewe wangu mi wako wa moyo, oh baby love, usije niacha kwa fitna na maneno la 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 la. Shombe shombe mtoto laini laini anawakawaka ah, wanga wape vidonge nimebaini baini wanatapatapa ah, mi nawe paka kiama tuombe uzima waroge kwa kuchutama na wasimame wima kamwe watopata mwanya habithi fitina wapike mabilinganya situtoke dina nalegea ukimtazama yako macho yako macho ah, nalegea ikigusana yangu na yako yangu na yako katoto hodari hodari wa mapenzi jamani hodari hodari wa mapenzi kwa michezo ya chumbani hodari hodari wa mapenzi utundu kitandani hodari hodari wa mapenzi Katoto nyakanga kamemzidi somo na kumbwi, chumbani kiranga kinaishaga komo kirungi, ni sakata makirikiri, kuniwasha kapilipili, fundi haswa amekithiri, kunipa nilewe, kwasa kwasa ndani pingili, za kukata saga kachiri, nani haswa unafikiri kama sio wewe, nichezeshe kidaruso usiku wa manane, fanga nikande kipanda uso tufunikane, kanga nipitishe bodala huko tukakutane, kanga siepini wao puto wasijichanganye, watapasuka. Nalegea ukimtazama yako macho yako macho ah, nalegea ikigusana yangu na yako yangu na yako katoto hodari hodari wa mapenzi jamani hodari hodari wa mapenzi kiuno kunengua hodari hodari wa mapenzi kunibidua hodari hodari wa mapenzi Kenya mbali nimetoka tena ni ajabu kwa ai maana ningesha kufaga ni mengi nimeona tena ya kuvunja moyo labda ningesha mwacha Mungu kama ni misongo ya mawazo magonjwa mama nimepitia ninazoea maumivu ya kudharauliwa umaskini ni kila siku ninajipa moyo Eh, ipo siku yangu tu ipo siku ipo siku yangu tu nami niba Eh, ipo siku yangu tu ipo siku ipo siku yangu tu nami niba Check check. Check check. Anaitwa Makubamba Roba. Anaitwa Makubamba Roba. Kwa wale watu wenye tuko online, I know there are people who are watching live from the USA. Wherever you are, we're welcoming you live from Kisii Sports Club, a place to be. Kama uko na event unahitaji kuhost, let me put this on kwanza. Hiyo ni Kiingereza tupu kwa sababu wako kwa wale watu wote ambao wako in the United States of America. Kwambia manze, harusi kubwa, harusi bab kubwa, I'm telling you. So from wherever you watching us from, nakwambia karibu sana siku ya leo. I know you're not ready. Hamko tayari kushuhudia. You're not ready to witness whatever is going to happen in this holy ground, I'm telling you. Sijui kama watu wangu wa kamera mnaweza zoom. Nataka tuanzie kwenye keki. Tuanzie kwenye keki eh, kabla watu wakuja waharibu utamu. Just zoom in. Nataka watu waone keki. Bonge la keki. Bonge la keki specially prepared by Ses. Huyu sasa ndio mwenye anajua ni nini keki ya, ya harusi. Sasa kuja hapa. Sasa I'm, make, I'm marketing you to the people wenye wako in the in diaspora. Eh, huyu sasa huyu sasa ndio ule mwenye ametengeneza keki huyu. She is the baker, the best. Ngoja nataka uwasalimie. Just say hi to them. Jiintroduce kwa kizungu. Hapa leo ni Kiingereza tupu sababu ni harusi ya wazungu. Unajua wazungu black, unaelewa? Alafu waambie alafu waambie leo kuna haribika huku. Keki, bonge la keki mama, si unajua kufanya hizi mambo. Ai! Eh, ngoja. Ndugu yangu weka hii mic ifanye kazi. Haiko, weka hii volume ifanye kazi. Tumewasa yes. Ndugu yangu, you know you don't joke when we are talking to people that are in the diaspora. You are reporting as obosi. Okotoitere obosi. Why? Okay, we are going live. Sorry for that. It was a commercial break. You're good. Let me change this mic. Excuse me with the sanitizer. First, faster. Bring it. Mpaka sanitizer uko nayo says. Hakuna mtu atakuweza kwa hii biashara. Eh. So I talk in English. Oskof. Oskof. Yes, yes. Yours is not working, mine is working. So me, I'm called Ses, Cecilia Yenda. I'm the baker, Cakes by Ses. I'm the one who bakes cakes. I'm also the entertainer, the matron in charge. I am happy. I know Gibson, you are happy. If you are happy, I'm happy. First Lady, hi. Those are beautiful girls. They are all single. I'll bake their cakes. Team Ses, say hi. Those ones are all married. They can't be, I won't bake their cakes. So thank you so much. Wale wako mbali, karibuni sana. We want to dance with Robert till morning. Hii nguo ya juu ni ya kupretend. The one for dancing is inside. This one is for the show. So we come as a package. Cakes by Ses, we offer cakes. We offer the best photography in town here with our photographers. We have the best caterer in town. Where is Julie? She has gone to change also so that she looks like me. And that's all. Robert, do you have anything to say? Ama nianze kupractice? Fanya hivi. Si wewe ni mtu kwa keki. Ngoja, hiyo hakuna. Wapi wale vijana wameambia matemu hapa wako single kucha hapa? My boys come here man. We want to introduce you to the public. International standards. Kujeni hapa. Kwa wale wenye mnatutazama live from the US na wale wote mko ulimwengu mzima, I'm introducing my dancers. Hawa ndio tutakuja tour na wao in the US. Kujeni hapa. Nataka machali. Ah, madems wataki hapa, mtatuharibia market. Tusharudi soko, tumeoga, si ndio? Tumeoga, tumerudi soko. I'm telling you. Where is that other guy? Kuja hapa. Weka simu kwa mfuko. Nataka kukuombea iPhone, unabeba nini hapa? Tulia. Wale tuko online, I know the number is growing by the day. Wake up, wake up. Kama kuna watu unahitaji waamke, tell them to wake up. Hapa ndio show inataka kuanza sasa. Yo, mko fiti? Piga, piga nini bwana? Piga, piga bonge la pozi. Mko fiti? Acha ujinga ya ndevu, hauna ndevu, hauna ndevu. Hawa vijana wote wako single. Yeah, we coming live from Kisii Sports Club. And we the best event organizers in the country like Kenya and abroad. Kama una event unahitaji dancers, kama una event unahitaji watu wa kuensure that event yako imeshika moto zaidi, we welcome you on board. Alafu hao ni vijana wangu, nataka niwafiche kidogo kabla tuanze shughuli nzima. Alafu baadaye baadaye lazima watu wajue vile tunapiga shughuli, si ndio? Mko sawa? DJ Reels uko wapi? Reels uko wapi tujaribu hii kitu? Reels uko wapi tujaribu hii kitu? Reels uko wapi tujaribu hii kitu? If you're at home, I know you're waking up right now, and I'm just calling upon you that if you have someone that you want to wait, them to come and witness this event, call on them. Tell them to wake up. It's getting hotter in here. Are you ready? Mko tayari? Tuko soko na si soko, tuko mall. Watu wa kuenda kwa soko ya vitunguu hatutaki. Hatuhitaji watu walie. Sisi tuko mall kwenye inaenda haraka haraka side ya TV, si ndio? Ehe. Tuko soko side ya TV kwa mall, si ndio? Reels. Wapi? Hey! 1, Have you seen that? Have you seen that? Ah. Sijui tuanze ama tuendelee. Fanya hivi. Wacha wacha niwaambie. Wale wenye mnatutazama tunangoja tu harusi ishafika hapa. It's a state of the art wedding. And nataka kufanya hivi. Mnipunguzie, najua na sauti sana. Na sauti online. Hivyo ndivyo wanasema. Waambie wanipatie ile mic ya nini hapa, ile ya TV. Nikuweke hapa. Buda, balance hiyo sauti hapo. Nyinyi ndio watu wenye mko kwa tech. Ensure kama nina shout hiyo sauti ikifikia watu wetu wenye wako online wanaipata loud and clear, si ndio? Watu hawajui timu ya Makubamba ina warembo, yani sura. Ah. No, nyinyi relax. Mko fiti. Nyinyi nishawatafutia market the other side. Sasa wacha nitafutie warembo. Njooni hapa. Kujeni tu hapa. DJ hawa nataka waweke wimbo, yani sijui vile tutafanya. Nataka tu uweke tu kitu mzuri. Kitu mzuri. Majamaa nyinyi nataka mkae tu nyuma muangalie kama wanaweza, si ndio? Songa tu pale nyuma, songa nyuma kidogo. Yay! Ah, hey, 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 hey. Ona sasa. Bless them when there ain't no stress, and this one is straight for the girl them. Ona Enrique sasa. Iglesias. Wapi? Outside. Yes. Enter the zone. Yes. Get the Yes. girl them inna the zone. Yes. Give them the big Yes. round. You are joined. 3, 2, we go. Acheni, nataka tunapiga half time. Haya, twende ona mara. We go. You look at me and girl, you take me to another place. Got me feeling like I'm flying, like I'm Ah, out tokeni of hapa. No, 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 space. hamwezi niosha. Hata kama niko na miguu mbili ya left, hawezi niosha. Tokeni hapa. Ai. Niwaite mkuje kuniosha. Eh? Oya, kujeni hapa. Mimi ndio niko na namba zao. So kama mtu anahitaji, andika namba yangu hapo chini. If they wanna reach to them, wanapitia kwangu na si tafadhali. Mabibi na mabwana, tunawakaribisha sana kwa siku ya leo. This is one of the most auspicious events ever held in the land of Matoke. Na wherever you are, tunawakaribisha sana. Tulikuwa tushamaliza kutoka kwa keki. Keki tulisema keki imebekiwa specially na one and only one of the best bakers in the country in Eastern Central Africa. Huyu aliitwa Rwanda kubekia president wa Rwanda Paul Kagame. I'm telling you, kama tuko na kama huyu Kisii, what do you expect? Hey. Hiyo ni keki tu. Nataka ndugu yangu Yotan twende VIP. Kuja na mimi, kuja VIP. Kuja na mimi VIP. Kuja na mimi, warembo njooni hapa. Njooni niwapeleke sokoni kwa mall. Kuja hapa. Kujeni hapa. Hawa sasa ndo wanasema the way to a man's heart ni kupitia kwa tumbo yake. Na wanaume hapa tumekumbukwa sana. Hii ni Team Julie, First Lady Mkofiti, Wendo spokesperson. Si usalimie watu online. Kule ile kamera imeshika watu wa majuu peke yake. Unataka wa huku? Hauna dreams za ona huyu? Si ananichomea. Ati ana dreams outside kwenye anaishi. Ngoja. Oh, nimeambiwa ngoja rudia hiyo point ati uko nje ni? Avocado inakuwaga dogo sana. Also unapenda avocado mpaka utaki kwenda nje ya country. Ya Gusi hapa tu hapa. Juu avocado za hapa ni zile nono, alafu hazina wiring ndani. Uko sawa. So the only reason why you don't want to go abroad ni sababu avocado za Kisii ni mzuri, nono vizuri, za huko nje ni kadogo, alafu ni dola mingi, si ndio? You can say hi, alafu introduce your team as we wait for the procession ya harusi ifike. Hello world. Hata mimi najua Kizungu, ni venye nitaongea Kiswahili watu waelewe. English only. It's okay, it's okay. My name is Natasha. I am here on behalf of Juliet Nyakundi. She is the first lady. Chakula yetu tamu tamu. And then these lovely ladies who are hiding behind me here. The beautiful ladies in the hairnets. Ebu kujeni hapa, smile. Nimeambiwa tuko mall, sisi tuko between soko na jikoni. So these lovely ladies here are the ones who are going to take care of your guests today. And the food, aki, siko ubaya, mungekuwa hapa. Tamaa, nakwambia. Ndio hawa hapa. Ningetembea na kamera lakini sioni ikifika penye chakula yangu iko. These are my beautiful ladies. Cameraman, point please. Kuna watu single single wengi hapa. Nataka kuwasaidia. Si wote, lakini nimeambiwa a few are taken, but take your shot. Shoot your shot. You cannot know how these things go. Yes. The deco is also by our company. If you have events in Kenya, in Kisii, usidhani hatujui kazi, kazi iko freshi, freshi barida, my peoples. But yeah, it's a beautiful day. It's going to be a beautiful wedding, and I can't wait for the bride to see our work. Hey, wasuti yenye sina. Nimemaliza. Mnaweza enda. Wako embarrassed, wako shy kitoko. Wewe baki hapa, ni sawa. Sema. No, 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 of course not. Of course not. I can speak. Kwanza hata naweza anza kuweng, lakini shida ni watasema najifanya kwa sababu sijawahi panda ndege, unajua? Ni ati I've started wenging. Huyu atajiambia, atasema jina, anaitwa Magdalene. Unasikia hiyo? Hebu rudia. Magdalene. Na mimi naitwa Natasha. Ya pili ni Nyakudi, lakini tutaignore kidogo. Focus on the first one. If you want to change my second name, unasongelesha wasasi mbali huko. Yes. Sijawahi kuwa MC, lakini naona ni kazi mzuri. Hii kazi inalipwa ama na fill in tu? Wapi miwani yangu ingine fresh fresh? Hata huko. Haya, wale tuko online. Alisema yeye hataki kwenda diaspora, pole sana. Najua kuna watu mnapenda mali safi kienyeji kai. Alisema ako katikati ya soko na jikoni. Wale wenye tuko soko na mall, mnajua vile tunafanya hizi mambo. Asanteni sana. So, my dancers mnaweza kuja, but immediately mnasikia, mnajua vile tunafanya, si ndio? Njooni hapa sasa. DJ, sasa nataka tupige, nataka tuanze tu hype mbio mbio. Wale wako online wasiboeke. Nataka hiyo namba itoke 16. Walikuwa 22 wakadrop sijui kwa nini. Nataka watoke 16 wakuje 160. How we do that? Hiyo magic ni yenu wale mko online. Share that link. Call so many people wenye wako hawajaamka waamshe, wenye walikuwa wamelala ama wamechoka kutoka kazini, waambie tu tuko hapa sasa. This is the best place to be. Tuko na event moja kubwa sana, harusi kubwa ya Bwana Nabii Jason Matundura? Hapa mja hata hatujaanza. We yet to begin. We yet to begin. Waambie waje online kama wanataka kushuhudia reception one of its kind. Na kama unahitaji, tafadhali Alois, unaweza weka namba yetu hapo chini. Wale wenye tutakuwa tuna host event for today, itakuwa mzuri tena sana. Namba ya M-Pesa ni 0713 alafu kwenda mbele imeisha na 87. Asante sana. Oh na na na, oh na na na. My name is Beto. Bless that African woman, rich skin tone my woman, true African proud woman. Rise up African woman, definition of a partner. Grind so hard she a hustler. You think you're the head of the house, but she a backbone of the whole plan. Everything so nice, body shape so fine. Wise enough to be a ruler. This is Africa and I'm so blessed. I drink water straight from Zambezi. Oh yeah, these women are so fine. A beauty like Kilimanjaro. Oh yeah. We just beginning. Ndo tunaanza sasa, ndo tunaanza sasa. African woman raps. An African woman raps. All right, about now, make I tell you about. Shetani aliandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba. Nikimwona nitasimama. Shetani aliandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba. Nikimwona nitasimama. Wanipa nguvu kama Samson, na niko na wisdom ka Solomon. Nina dance kama David, Na niko na imani ka Abraham. Shetani amejaa mtu, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu. Shetani amejaa mimi, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu, niko na zikwembe, zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe, niko na zikwembe, Yeah. 5, 6, 7, 8. Hii hata mimi najua, hii hata mimi najua. One, two. Tokeni hapa. Telling you just kidogo tu kionjo tu kidogo ya kile ambacho tutakuwa nacho hapa siku ya leo. And if you just waking up, good morning, karibu sana on board. Nataka nikuletee sasa mziki wa Kisii. Ndugu yangu njoo hapa. Ndugu yangu njoo hapa. Kabla uanze kuweka system, kuja kwanza nitakurudisha uweke mziki. Kuja tu hapa. Just something that you're going to, some of the things that you expect vile tunaendelea na huu mkutano. Jamaa hapa, ndugu yangu vipi? Leta tu ile mic. Leta hiyo mic, nataka uongee na watu kidogo, ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima. Aha. Washa mic. Chip. Asante. Iko sawa. Nataka ujitambulishe pale ndugu yangu, wewe ni nani na mbona uko hapa siku ya leo? Safi kabisa. Mimi kwa jina naitwa Umbiro, ni mwimbaji wa Kisii, nyimbo ya kitamaduni kamba nane haswa inaitwa Obokano kwa lugha nyingine. Niko hapa kwa ajili ya harusi. Ngoja ngoja ngoja. We, leta hiyo kitu. Hakuna vile ata introduce yo kamba nane bila kujua. Leta hiyo kitu hapa. Bring it here. Is this what you are talking about? This is what I'm talking about. Kuna mzungu anakuangalia pale na ajui kamba nane ni nini. Can you Oh. talk English? Yes, I can. Of Unaweza? course. Yes. Ngoja, ndugu yangu umeamua kuteka opportunity pia wewe Wewe unaenda kwa ameingia. TV. Enyewe. Enyewe hii diaspora. Ameiset imekuwa sawa eh? Asante, tuko sawa. Safi kabisa. Barimo kona gosoa gocha kindly go mogosoa mosoe gocha ase ebirogo ebiga muna bibekire iga kondigerere tiga tiga ng'onchoke ndigerere gocha tiga ng'onchoke iga konkire tiga okoboko kwane gwokobe nkorusa obobe na abanto bamochogere igoro okoboko kwane gwokorio nkorusa obo Jason abantu babonchari mokong'anchera muna nakwana igo kogocha abanchari gotore side ya rogora abamachoge tore side ya mata kindly you sit in that order bari mwasoire bonsi pi mogaka tata mbuya mono sana ase ogocha mogaka Caleb naga ni ng'ango naye goikaransa emesa entang'ani bosia iga mbuya mono wale ambao tumefika tuingie tafadhali alafu ningeomba first lady first lady njoo hapa mwambie namuita njoo tafadhali kidogo for consultation meanwhile wale tuko online I welcome you for a short moment kutoka kwa kijana wa Obokano sasa unaweza enda pale weka mziki alafu tucheze mbio mbio as we usher in harusi yetu in a big way. Anayepita mbele yetu sasa ni baba yetu, baba mzazi eh. Hapo utajua tuna wazazi wa maana sana. Ombiro, are you ready? Nataka tu tupatie watu kionjo kidogo, kionjo kidogo of what they expect vile tunaendelea nao mkutano. Ndio mono sana, karibu sana, karibu sana. Chik. Aito. Baba. Aji umwana ominto limakwanya. Enimba kwanya bageni baito limorioka. Echakira mu mwana baba chakira mu. Enimba kwanya umwana ominto limorioka. Enimba kwanya bamura baito limorioka. Aji umwana baba limorioka. Enimba kwanya umwana omi rims. Cheke kabisa ya kutata baito. Aji babo mwana ominto nkabakwanya. Nakibanonga karo mwana ominto limorioka. Ye baba ekege ni kenyangi etege ni kenyangi etege ni kenyangi ituko bunarero ituko bunarero ituko bunarero ituko bunarero baba nyangwiso muraba numutambo murabo yo baba nyangwiso muraba numutambo murabo yo baba nyangwiso muraba numutambo murabo nakibanonga kaya Makwani umwana ominto limorioka Makwani abageni baito limorioka Chakira bwabangina baito chakirabo Chakira bwabangina baito chakirabo Chakirabo umwana baba chakirabo Echakirabo rapo minto limorioka Echakirabo abamura baito limorioka Echakera bw'abageni baito rimo rioka. Echakera bw'omwana ominto rimo rioka. Echakera bw'abamura baito rimo rioka. Aye omwana obaba rimo rioka. Aye nyangi yaito nomogoko. Aye omwana obaba rimo rioka. Aye abamura baito rimo rioka. Atyondigiri baba, atyondigiri baba, atyondigiri baba chikumana chombe chaye. Atyondigiri baba, atyondigiri baba, atyondigiri baba chikumana chombe chaye. Omwana bwangire pi, omwana bwangire pi, omwana bwangire pi. Inyangire ngiye, inyangire ngiye, amazikanyuka bwate, kero korete inyangi, kero korete inyangi, kero korete inyangi. Abazayi mukunyoma, abazayi mukunyoma, tata kore inyangi, tata kore inyangi, tata kore inyangi, tata kore inyangi baba. Mwanyagitinge, etegeni yaito, oyo no mogoko, nakingotera, etegeni yaito, bamura baba, omwana oyo, abo minto omwana oyo, abo minto omwana oyo, abo minto omwana oyo, abo minto omwana oyo, baba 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 baito. Baba mwarorire, ebaba mwakorire, abamura mwakorire, abasaye mwakorire, baibuli nimbakwane, ekegeni kinyangi, ekegeni kinyangi, ekegeni kinyangi, ekegeni kinyangi, minto mwanya getinge, minto mwanya getinge, minto mwanya getinge, minto mwanya getinge baba. Onde takuna baba, onde takuna baba, onde takuna baba, baba ngina muntu, baba ngina muntu, baba ngina muntu, baba ngina muntu. Ondereire kwa, Check. ondereire kwa, Check. ondereire kwa. Ma DJ. Amaraba mugondo, Ma DJ. amaraba mugondo. Kata ma DJ, kata Ondereire kabisa, kwa. kata. No, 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 Alright, no, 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 asante. no, no. Tokonyara gotera mune TV otere mune radio igafo twagwasia abanto nabo bakorosa. Ole mkoko nje. If at all you'll want someone to entertain you kwa hizi sherehe kubwa kubwa mnazokuwa nazo kama Memorial Week, vitu kama hizo. Huu kijana anaweza imba for more than 4 hours non stop. Agwa kalioka lioka paka. If you're able to invite him, mwite aje apige sana. Umbiro nchwa. Chwa naanda aina wangu wanjarana ne namba yao yesimi. Pagotoma kende kwaro. Check. Ikangutumire na mumai. K. Tumenye dingo Bae jana namba yao yesimi, bae namba yao yesimi. Thank you so much. 0701 Ndwe namba direct. 0701 70 70 56 56 61 61. Eh. Biya mono. Irorera 0701 0701 Yes. 70 70 56 56 61 61. Bagwanja kungurira gatunda tindi kwanga. Biya mono. Eh. If you wanna invite him for an event, huyu kijana ni mkarimu, aulizi pesa mingi, tumuinue. Thank you. Maomo ime nayo toke kama nenti. Eh. Talivo. No, Kwa sababu maana. taketa wadhani kama nenti ama nyente nalipata. Ya, ya. Biya mono sana mpige Tembwati. makofi asante sana. So Andon siasa mwale kumo kumogosoa ase ekegenia ekenene muno ekiga igo nateba goturigerere tiga igo ng'asiumeti ng'a nkaranste emesa eria nene maegaria gotamba ase ekegusii okoboko gwokoba igo gwakabeire okwomosubati gose omong'ina bwa enyomba na okoboko gwokorio na okwomogaka na iga ekero togoikaransa okoboko okoga na ensemo ya Jason Matundura noba goikaransa eside ya rogora eside ya mata iga abari bakorwa sobo omuo nyanyangi mosubati oria omonyakieni bena nabo bagoikaransa moina igo mineti abanchari rogora abamachoge mata toigwanaine buya mono ng'anya goikaransa ase ang'ao kindly nabo okoba advised bono iga onye gochenchia egere chinsa amang'ana agochaka ntong'ia kogosuguma ng'aye goikaransera ase abe buya mono sana abanchari bamenta ase ogotegerana koigwera alafu naende rende chimesa nchira iga inye chinene chimesa echi inye chinene gaki moikaransa ororo ng'onye tindabatebi ekegera nimbwate elist ya abanto bagoikaransa ororo buya mono Mari J sasa nataka uniekee mziki Lingala mzuri kali Lingala mzuri kali ngoikatore ekero nkobekera abagaka erumba ase bono yakara ng'akere Lingala. Ningependa tafadhali niombe wale wenye tuko photo session, nikiangalia kronometa yangu hapa naona ni saa 10 na madakika kadhaa. Ningeomba tafadhali kwa lazima mmalize kupiga picha mje sasa ase ogwancha kwaina ndonsi ase moigwete eriogi eriga gwikira bukorera chibicha gabo abantu mbale twaturete mapema sana. Kuna watu wameamka mapema bana, they are watching this wedding all the way from the USA na wamechoka, wanafaa kurudi kulala. Unajua wengine kwanza wametoka kazini wakasema they have to watch live kabla warudi you know, waende kulala sasa. Tusiwadileishe sana. If you're somewhere there and you're getting this clear kabisa, naomba uje, naomba mje. Wale wenye tuko pale kwa upande wa photo session, tafadhali harakisheni, we don't have time on our side. Kwa hivyo ningeomba sana ma DJ kama uko na Lingala, thank you. Wachia hapo, wachia hapo, asante. Kujeni hapa na si tafadhali, kujeni hapa haraka haraka, ama mshahara ikatwe. Washaingia, najua, najua, najua. Tumalize photo session tafadhali. I don't want to shout sababu najua mitambo yetu hapa controlling itakuwa noma, na kama mnatusikia loud and clear kutoka online, for those of us who are watching us from abroad, watu wenye mko USA, watu wenye mko SA, watu wenye mko Dubai, watu wenye mko UK, nawakaribisha sana kwa hafla ya leo, this one of its kind, a wedding like no other. Yani sisi hapa we are employed to create memorable memories, unajua. And as we invite you here today, we're going to have a lot of fun, not just a wedding but a lot of fun. So tunawakaribisha sana. Kama kuna watu unahitaji washuhudie hafla kama hii, call upon them, waambie waingie online live. Tuko pale Ndizi TV News, si ndio? Kama sijakosea, tuko live Ndizi TV News. Alafu pia wale mnapenda kustream, mnaweza stream kutoka pale, itakuwa tamu tena sana. Thank you so much. Ma DJ sasa, mko sawa? Ngoja ngoja, relax. Sijafunzwa hata move moja. Relax. Mko tayari? Anyone willing to teach me? Okay. Anyone willing to cheat me? Ah, ndugu yangu, I'm straight. Kindly cheat me. Waenda huko nyuma. Ai? Nataka nidanganywe na mwanaume namna gani? Simama hapa. Mariji! Peana sauti. Ngoja nimejua hiyo. Kata, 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 kata. Sijui kama mmeona. I'm not a dancer but nimeshika hiyo. Sijui kama mliona. Ai! Tuanze tena vizuri. Tuanze. Kata, no, no, no. Sijui kama muona hii. No, no. Sijui kama mmeona. Fanya hivi kabla nitangaze. Iko nare gosaba iga bari twaru bonchari twensipi. Iko togoikaransa rogora. Bari twaru machoge togoikaransa mata. Iko nasaba bari twaru bonchari toikaransa rogora. Bari twaru au machoge toikaransa mata ambia mono sana. Ekina kigioka igo. Mko tayari tena? Thank you so much. Ensure ekero goikaransa tobasa gwetania ase ebirogo ebi bibekire enchera gete iga. Abwe. Thank you so much. Abande nabo torache tomisie ebirogo rakiri rende mogotoremereria. Ebagoteba ng'a ekio mogoko no mwana ogatoe. Koratiga nabagusitore. Banchari mwekantagete motere kiagera nintu twa wini, intu twaira. Ekio mogoko. Aya moyo, tigangiche umachoge. Muna nini hapa? Tigangicha. Ekio mogoko. Babo minto e. Gochino mwarengo taribo. Ah. Manyanga ni numwirete nyaruka nande bona yani monga muna namatanga tuacha timanyete naseki. Cameraman wangu, nataka sasa uanze kunionyeshea tu watu wote ambao wako online jinsi ambavyo msafara wetu watu wanaingia kwa wingi, umati wa watu na nawakumbusha kwamba unapoingia tafadhali ensure your mask is on. Corona imerudi. Corona ilienda ikaoga ikarudi soko, alafu pia mask ikaenda ikaoga ikarudi soko. Sijui kama mnanielewa. Sasa tafadhali mbia mwana ase bali moko igwera kogocha inchuko obegete mask chinsanchire ngo ikangote ng'a bono koraki rusie mask turaragera gento togokora mora ikaranse ndagera onyore ng'a mwakire nsa tagete twendere goraria serving point kama mko ready hatuna time abatwensi tura apart from bali barenge ko match endagera yaitogera aria mubangera ini ng'ora tosoaria turagere buya tumae koirana chinsa abanyanyangi bagocha tokobatengia edeni toigwanaine ntutoigotete bare enchara tubatebete batorangeri gocha. Thank you so much. Shikama DJ. Abantu baminto barimo kobangera ini tintagete gotangasa gente kega na ekioboso kwa ase mike kakibangera ini. Bangera ini ndagerere ga mogokora. Bangera ini. Barimo korwanerera bangera ini. Ng'ora. Sawa sawa. Ng'ora. Nera ini goko bangeka rogwe sabira amaboko. Kindly. Abaibori nateba emesa nera ase abaibori bagoikaransa. Emesa nera ase abaibori bagoikaransa ntagete abaibori ba Vena baikaransa iga iga. Abaibori ba Jason baikaransa emesa entang'ani, emesa entang'ania. Tintagete bachi gotara korwa ase abanto gatigati moikaransa emesa eye entang'ani mbuya mono. Nabo nakorangeretie omogaka Caleb kare. Otebi ntagete oikaransa. Kwara ombi nakagang'e nakosa bono erieta kumbe namanya mbuya mono ikaransa abo. Abaibori bari bande bagoika baikaransa ensemo eye iga alafu togenderera abantu bande bonsi pi toikaransa gochuma gake nebe buya. Karibu sana. Kama inawezekana uketi hapa mbele, kama uko wa upande wa Vena itakuwa mzuri tena sana. Karibu sana. Thank you so much. Ningependa sasa wale dancers wangu njooni hapa. Wale dancers wangu njooni hapa tena. Leo lazima niwatumie kama wheelbarrow ya mjengo ama punda. Hata kama mtachoka lazima mzigo ufike. Mko sawa? Nataka reels. Nitataka ucheze kama wewe. Hiyo Lingala tu tuiwache mpaka mwisho. Sawa sawa. Saa hii siingi ama tuache. Ama tuache. Ama tuache. Juu hapa mtaniosha roho safi. Hapa mtaniosha roho safi. Kuja hapa. Kuja hapa. Come here. Come here. Kuja hapa. Hapo nyuma tu. Ingia nyuma, wewe sitaki ukuje mbele, ingia nyuma. Reels, you ready? Alafu serving point mtaharakisha tafadhali. Chine chinsa 10 chirigerete ne nusu serving point mwarakishake. Alafu wale mnasaviwa tafadhali don't complain. Nataka tu ile chakula unapewa ndio tuko nayo. Usianze kusema oh mimi sikule sijui nini. Harakisha tafadhali. Thank you so much. Mko tayari? Mko fiti? Sidhani. Mmejipanga aje sasa? Mnakaa aje hivi kimalamala? Mnajipanga aje kimalamala? Hamna ngwere. Asante Mary J. Ni ukama anawaosha. Ni ukama anawaosha. Haya. Haya. Kuja hapa sasa. Hiyo pati ya mbele pekee kuja tu hapa. Haya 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 haya. Ni ukama anawaosha. DJ. We rudi nyuma bana. Hakuna haja ukuje kutuletea aibu hapa na si ndio tumelipwa. We. We. Tunakuona. Bagenderere gose batige. Mbako na kugenderera tukuragera bwango bwango. Na mimi welcome ukuragera akabasha kaobeka tayari tugukora iga tuingie kwa zawadi haraka haraka speech ziko tu tatu pekee mang'anaere. Sasa ningeomba tafadhali. Tafadhali. Hawa wazazi waweze kuja tu wakae waangalie tu hivi. Si, si vizuri, si poa. Tafadhali njoo chukua oda ya wazazi, let them eat ile kitu wanaomba. Yes, kutoka VIP. Naomba kutoka VIP wakule hao wazazi. Ona ndugu yangu, niitie mtu achukue oda ya wazazi. Hakuna haja ya kuniambia wakuja wajichagulie. Niitie mtu achukue oda ya wazazi, rahisi tu hivyo, rahisi tu hivyo. Owe mbuya mono baraba sinini abandi nabo gusuna nabo bagocharakirire ndabaibori mbagotenena kinda igo ndakorera igoso inchuo aba nabwo abageni ba esiko nabo bagerete abana aba bagakora enyangi bare kombi nabo mbare goika chwega pikie order yabo thank you so much aba na abanto ba masikani masikani amanene chukua order yao ande mobasa koba sukari njachie ekababo bake mobasa koba endagera ebwate esukari mbuya mono. Ngoja, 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 ngoja. Rudi huko, rudi huko. Nataka waoshe, nimlipe mshahara niwawache. DJ, twende kazi. Thank you. Toka hapo. Wewe enda ushike kamera. Tuko tayari, si ndio? Sasa reels itoke juu yote. Ngoja, ngoja, ngoja. Rudisha hapa juu. Thank you. Sijui ulichukua saa ngapi. Mko sawa? Mko sawa? Ma DJ. Hawa wanajifanya hapa hawajafika hawajafika Kongo. Waira ni nkaa tuchakire nkaa. Waira ni nkaa mnajifanya tunaanzia nyumbani. Ndugu yangu leo kifungu yenye unapeana zawadi ya gari hapa alafu ipotee. Utaona. Utaona. Wabeba zawadi hapa tu hapa. Nabeba zawadi hapa. Wale mko online, ningeomba tafadhali kwa lazima mniruhusu niwakaribishe nyumbani kwa njia ambayo ni kuu sana. Walimuregaria serving point toairake, harakisha mkono serving point. Hii laini ni refu sana, hatuna muda. Serving point harakisha sana so that tintagete bantu baruge gabo tukegesunte mang'ana tari maronge so ayerera go serve bantu bonsi baragere. Ensure you're enjoying the meal. Niko sure First Lady Eh, Julie Events si kitu ya mchezo, wanapika chakula sana tamu sana, na hapo hatujaongelea keki. Mi nangoja tu keki kwanza. Akie aki akie, sijui kama mko ready. Reels, tuwafunze Kikisii kidogo. Uko tayari? In 3 we kuja hapa, kuja hapa, we rudi nyuma eh. No, ladies first, weenda nyuma na wewe. Nyinyi kuja hapa mbele. Mko sawa? Alisio mwana sababu njitingo nyebe sabali yaito nyalibali lya mabuko sobo magi. Are you ready? Ah, kata. Hawajui kitu wanafanya. You guys mnaniangusha. You are following me. You are following me. Hii si Kikisii. Ndugu yangu, hiyo wimbo umekuweka, si hiyo nimeomba, lakini weka hiyo tu kwanza. Hiyo nakumbuka ni ile wameimba juu ya twalenge na Sami kitu kama hiyo. Sasa nataka uweke alisio mwana sababu uko nayo. Kama unaweka hiyo, tuanze nayo kwanza. Songa mbele. Mko ready? Hii mimi ndio nawafunza kama mjui. Kuja hapa sasa, hapa ndio nataka kuja tu, kuja tu, kuja tu. Hawajui kuimba Kikisii hapa, kuja hapa. Meanwhile, wale wa bahasha, ensure umepitisha bahasha kwenye hema zetu. Nahitaji hema zetu, kila mtu apate bahasha. Kwa sawa? DJ weka uone sasa. Kuja hapa, weka uone sasa DJ. Kata DJ. Ai! Umeona hiyo? Ikibona kieke gusii. Ikibona kieke gusii. Sijui kama mnaona hiyo. Thank you wale mna watch. We just keeping you entertained before bwana na biharusi wafike. Naarifiwa kwamba washafika, wanaendelea photo session. Wakishamaliza wakija hapa sasa ndio tunaanza bonge la sherehe. From wherever you're watching us from, naomba tu uendelee kujienjoy. Usingizi usikubebe, usahau. Kama uko nyumbani ndio umetoka kazini, tunawakaribisha sana. Usifungulie TV yako kwingine, fungua tu Ndizi TV online, Ndizi TV News. Hapo ndo tuko live pale. We ensuring that kila mtu aige mfano wa harusi inayofanyika hapa siku ya leo. Hii ndio model wedding, SI unit kwa wale wenye mko shule, kali sana. So Mari J, sasa sitaki kuwasumbua, watavunjika tu. Cheza kama wewe, tukimalizia nataka ucheze kama wewe, simpigiwe tu yenu vile mnataka. Aya, wewe rudi kwa kamera, wewe rudi kwa kamera. Thank you Mari J. Wepa! Ça, c'est la techno Soukous. À Willow Longomba, le propriétaire de tous les dossiers. Hey! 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 Avec la participation de Jocelyne Veroa. Hey! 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 Ah! Yo! Afrika, Afrika, ngaseka kutula bibamba, nyuso bamba, baninga nanga pinch, pinch na yo, kotunga makamingi, koleka kutunga moto na zanga. Pinga naka, pinga naka, err, ya, ya, err, ya, pinga naka, pinga naka, err, ya, ya, ah, err, ya. Wepa! Ten, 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 ten. Attention, ça va décoller! Serving point tuharakishe tafadhali. Serving point tuharakishe tafadhali. Tuharakishe tafadhali serving point. Comment tu t'appelles? Je m'appelle. Comment tu t'appelles? Hey! Je m'appelle. Hapa lazima mjoin ile yangu ya kitambo. Are you ready? Nataka tuende yetu ya kitambo tukiwa high school. Hey! Zinakoti abimi Are you ready? malembe. Are you ready? Zinakoti 3, 2, 1. Hey! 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 Ah, tuende round sasa. New style, c'est le Shika mariche, shika shika, ngoja. Enabatebiyo nyangi twachagane nyangi ya maana, abantu babwata maskani, abantu babwata obwanchani. Vile tuko hivi, kuna mmoja amepata pesa za mtu zimepotea. Nitataka ukuje uniambie ni pesa ngapi na ulikuwa umezifunga wapi. Ukishatambua tunakupatia. Chibesa nchira nande chinyinge sana omonto asiria atonya goikeba omong'ina. Bono ogocha ina ki because nimeona vile imefungwa tu lazima ikuwe ya mama. Mzee huwezi funga pesa vile imefungwa hapa. So weka kabisa, mtu aje atambue atuambie iko hivi na hivi ni pesa ngapi. Tutampatia. Mugako ulikuwa nyoralisa karere gako yani kuende egente kege kunde kire kwareta. Litangani kwa tuwaboire ngo montara tokunde kire bona kariogo to ukore twenzi. Murana alio mulemu akirelisa bo ukorere gusaba umanyire gusibura. So omugako ulikuwa nyora kwareta mbuya mono tiganya saa goseseni. Manyanga na uchumi mnere mbega bado kuna mtu anaweza okota pesa ya mtu na alete itangazwe. Thank you so much. Tumethinga yale na tumwakira chinkobe. Uko wapi? Uko wapi? Kuja kuja tu. Kuja tu. Kuja tu. Wamura mbiya mono sana. Akero mugako chinkobe. You can imagine. Kwanza suti umevalia, umeimport wapi baba? Look at you. What about? Look at this suit. Turn around. Au watu wanakuangalia kutoka US. Wengine wako Dubai, wengine wako UK, wengine wako Canada. Ni watu wengi sana wako online. How come uko na roho ya ukarimu mpaka unapeana pesa imepotea? How come? Ile wamama walinipatia kutoka huko kwa sababu waliokota, alafu nikatransport. Kwa hivyo wamama wakarimu wako huko na wako honest, hawataki kuchukua kitu cha mtu kwa sababu kitakuharibia sako. Ngoja, wewe ni mtumwa na mtumwa uwawe, si ndio? Mpigie makofi, pigia mtumwa makofi. Thank you so much. When I grow up nataka kuvalia suti kama yako. Hii ni kali, imetoka Italy. Ama fundi wako ametoka Italy akakushonea Kenya. Thank you. Hata mimi nataka kuvalia kama hii. Mpigie makofi tena. Abang'ina bari muri raini korairia ata bosaigo. Bosaigo. Manyanga noyo omoi nonyore bese iyo omote ng'ati nkonyara kwenda bosiaria genda bairire batai batangase. Thank you so much. Wakikuja tafadhali weka hiyo karatasi vizuri sana. Akija atatangaza, yani atakwambia alikuwa na pesa ngapi na imefungwa njia gani. Tukishajua ni yetu tutapeana. Mbia mono sana. Hapo kwenye ulikuwa umeachia reels, tuendelee kutoka hapo. Thank you. I go by the name Jabide. Rashoti Baba, give me space. Hiyo najua. Vimbada, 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 energy. Synergy. Your man a vimbada, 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 bada, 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 energy. Synergy. Hey. Vimbada bad like a David. Watch and go zero rocky like a baby. Moji and Jabidi, we drop this a heavy. Increase we party, increase we raving. Wakiuliza, washo increase najibamba kabisa. Tell them najigamba kwa jiza. When think about yes, I'm coming. Hey, blessings coming. Power. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Hey. Nampa sifa kama kawa, so mina vimbada. Hey. Vimbada, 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 energy. Safi, tuharakishe. 7 point tuharakishe tafadhali. Nang'anya bwakore kagera inchi karansa. Clap no hands, clap no hands. Everybody, let's go. Everybody go down. Go, go, go down. Wow! Watch out, man. Dance move and take over the street. Everybody a move to the beat. And the dancer bring you the street. In a canyon, we're so sweet. Dancer, let's get down to business in a Jesus way right now. Wow. Bolo bombo bombo bombolo. Gas. Bolo bombo bombo bombolo. Gas. Bolo bombo bombo bombolo. Everybody. Body, everybody, howdy. Howdy, everybody, howdy. Move to the dot, move to the beat. Howdy, twabanyora Nero twayenyora Nero twabanyora Tuchenge tukure kurerane baba Inyangi nderere Toake ntwe danse Omogoko nderure Totenge mpaka nse Kurwa muche yabeire obe Tugusu yabeire obe Getembe yabeire obe Nyangi karatenga Tenga kowekumba Indoche mbuyogocha Tenga kowekumba Indoche mbuyogocha Enyangi twale kolikia Enyangi twale kolikia It's your girl, Big Star. Are you ready for me? Nikiamka asubuhi, I see your face ukicheza na kadogi kale ka kizungu, tabasamu lako lanifanya zuzu. My type, wangu ndo wewe mama wololo, jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa. I like the way you look at me, boy, can I come closer? I like the way you look at me, baby, can I come over? All my people gotta go now. From Orile to Songo now. If you happy and you know now. Conco conco below now. Shaku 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 now. Shaku. They call me MC Ricky and Mr. Ongengo will bring it down. Ongengo, tell them now. DJ Real Mambumbaya. Tera, go get the moolah. Wake up. Koniko kala. Kala kunya lọ́wọ́ dila. Don't walk it, don't try, try. You supposed to be jai jai. Kilo come, you come, person matter, person we don't mind. But when I land softly on the sofa floor. So far, so good. Koni bajo, let me see you. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buka, oh. Let me buka, oh. Let me see you, de buka. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buka, oh. Let me buka, oh. Let me see you, de buka. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buka, oh. Let me buka, oh. Let me see you, de buka. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buka, oh. Let me buka, oh. Let me see land, I land so free on a sofa floor. So far so good, kò ní bàjẹ́ o. Let me see you. Go lo lo lo. Let me see you. Go lo lo lo. Buka o. Let me buka o. Let me see you. Go lo lo lo. Let me see you. Go lo lo lo. Och jag menar, jag menar Och jag fick bättre. DJ give me now your cookery. Let me tell them how the thing goes. Ha, how the thing goes. Okay, ha, okay. Chevy make a tamua. Say my kid go join God. Ha, you want to bamba? You wanna G with the big boys? Now you the wrong, kitty kitty, you the wrong, get a get a up, we drink what a drop cup. Ha, hey, can you see how the thing goes? How the thing goes? Oh, you tell them who send you? And who, and who? Ha. All right, take it easy, take it easy, and let's play some behind the waist. Okay. Mama paro ganyaso mama Aro ganyaso bae Ni mama time gonna see Mama time gonna see Samoro time gonna see Ni mama time gonna see Apenya penya bendi eraga Apenya penya bendi eraga Era korumo kona kona Era korumo kona kona Agoyo simu tati makama Agoyo simu makamaka Mese oro sama sama Kiudo mama me aduoko Apenyo mama karango marach Apenyo ng'ando karango marach Apenyo mama karango marach Moketho paro karango marach Ni mama karango matimi Ni mama karango matimi Endi winjo gima winjo Mami winjo gima winjo Tuo moro donjo ni korona Apenjo lando koso maki Apenjo jaber koso maki Ang'o momiyo tindi lala Jaber kare ne kiduogo mama Korona rach chieng' onege oko Korona rach nomayai Korona rach nomayai Masina Sembe Masiros wapi Sindi Jina I want to tell you a story. Samuel Beta Musokwa Okuno Governor Drama by Okulode. I want to tell you a story. Story, story. My girlfriend, that's why nobody own you. Only, only. I've been messing around women and money. Only, only. Only your love fit control me. Fit control me. As a new pepper, give me a Haya, shika DJ, nifunguliwe gate tafadhali, nifunguliwe gate hapa hivi nyuma ya VIP kindly, alafu DJ tuende kazi sasa. Turning point I expect by now tunamaliza. Wale wenye tumemaliza kula toke check, rudi kwenye hema tafadhali. DJ, tuendelee na muziki tafadhali. Ningoyogerire nyumba ya tyokabuya Ningoyogerire nyumba ya tyokabuya Iye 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 enyumba ya tyokabuya Iye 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 enyumba ya tyokabuya Mogenyogerire nyumba ya tyokabuya Mogenyogerire nyumba ya tyokabuya Iye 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 enyumba ya tyokabuya Iye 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 enyumba ya tyokabuya Lero rituko ry'omogoko tema moike etamabere n'ebirangi omogeni akumunte ore na nguru motome bikarya tonge ruzie birenge n'omotwe tige nyameye kaingocho momurogo tenga kaingoche nyaroke batenga kaingocho momurogo tenga kaingoche nyaroke gotenga Bande batengia magoro, bande batengia mareko, bande batengia magoro, bande batengia mareko. Yogerire nyumba ya tyokabuya, ningoyogerire nyumba ya tyokabuya. Iye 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 iye, nyumba ya tyokabuya. Iye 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 iye, nyumba ya tyokabuya. Mogenyogerire nyumba ya tyokabuya, mogenyogerire nyumba ya kagocha totengere ribina momente na masasi eredio telima emwezi mokagocha totengere ribina momente na masasi eredio telima kero narengo mwana obenkani wa baba DJ shika kidogo. DJ shika kidogo. Naomba mwenye gari KCW 246U. KCW 246U. Tafadhali umezuia wengine, njoo utuondolee gari tafadhali. Meanwhile, mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, nawatangazia ujio wa bwana na harusi. Nawatangazia ujio wa bwana na harusi. Kama mko tayari, serving point, naomba tuanze kufunga sasa. Pia, K, pia mwenye gari KBV 348D, mwenye gari KBV 348, tafadhali njooni mtu A champion introducing MCUV Liranya Ribang Tonya Liranya kolera kagichata yeto monwa Liranya kolera kagichata yeto monwa Eh ata yeto monwa omonwa gosabera chibesa Ta yeto monwa omonwa gosabera chibesa Eh Liranya kolera kagichata yeto monwa Liranya kolera kagichata yeto monwa Eh ata yeto monwa omonwa gosabera chibesa Taye tomo numu na gusabira chibesa Eyo mina mina boka tokaronji monya kayonga Mina mina mareko tororo muyano mubi eh Mina mina boka tokaronji monya kayonga Mina mina mareko tororo muyano mubi eh Wabokire wabokire obwanchani wabokire wabokire obwanchani wabokire wabokire obwanchani wabokire wabokire obwanchani Boli bwakale boli bwakale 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 obwanchani tema nainde tema nainde torole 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 Echisanisano nemo eh Echisanisano nemo baminto Echisanisano nemo chambo chambo Echisanisano nemo eh Echisanisano nemo bamito Echisanisano nemo jambo jambo Eye mone ye nyangi eh Eye mone ye nyangi baminto Eye mone ye nyangi chambo chambo Eye mone ya enyangi eh Eye mone ya enyangi bamito Eye mone ya enyangi jambo jambo Eye nene ya bairi eh Eye nene ya bairi baminto Eye nene ya bairi chambo chambo Eye nene ya bairi eh Eye nene ya bairi bamito Eye nene ya bairi jambo jambo Eye nene ya basani eh Eye nene ya basani baminto Eye nene ya basani DJ chambo, Real chambo. Mambo Mbaya. Eyenene ya basani eh Eyenene ya basani bamito Eyenene ya basani jambo jambo Enyanjo kamogesironi eh baba Enyanjo kamogesironi mogesironi Egwata chiro omwana obande baba Egwata chiro omwana obande okoyana Okoyana unegesengiye baba Okoyana unegesengi kiro sana Etimanye tigosengo kwale baba Etimanye tigosengo kwale Yes, Marije. Asante Marije. Ndugu yangu, watoto wetu hawawezi dance vizuri hivi, alafu umeweka kamera imeangalia kwingine. Kujeni hapa watoto wangu, kujeni hapa, kuja hapa ni wauze, kuja hapa ni wauze, si ndio? Watoto wangu we, mimi anko yenu nawapenda sana. Mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo ulipo, na kutangazia kwamba hawa ni watoto wa ekoro kwa PMC St Andrew Kagwa talivo Suneka Parish taivo na omogotenga kurua sijui kama waliona DJ nataka urudi jipange laini vizuri haraka haraka wale ni wasungu wanakuangalia jipange laini haraka haraka Panga laini, panga laini, panga laini. Lakini motwoma amauga ane sawa? Mokuna amauga ane sawa? Sasa Bob, nataka unatushika kutoka kwa hewa, unatushika kutoka ma, nini on land. Sawa sawa. Tuko na kikosi cha hewani na cha ardhi. Ma DJ? Are we ready? Are we ready? Yes. Ona sasa babande baakere chinkobi. Onye mo onye mo bwatinda mo baakere chinkobi. Baito. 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 Haya nifuate, nifuati, nifuati. Fuati mi, fuati mi. Fuati mi. Nifuati. Mfuati. Mfuati. Baakere chinkobi. Tai. Wape. Baito. Hey. Ongoja DJ. Ah ah. Ah ah. Endeni huko. Ah, ah, ah. DJ kata. No. Mnataka nifunjike mago nini mareko? Kuja hapa ni wafunze yangu. Kuja hapa. Bakere chinkobi. Enko batebinga bwana na biharusi baikire. Bono ntagete mobeke chiraini isato. Chiraini isato. Isato iga, isato iga. Eye moga, eya kabere iga, eya gatato maega. Muna mobegete chi uniform. Sawa? Mko sawa? Eh, red mbele. Wacha red ikuwe mbele. Haya, blue white hapa katikati. Haya, green kujeni hapa. Gili kazi ungekuwa umemaliza. Wacha zikuwe line 4, si ndio? Hawa wa tisa ati ya green kaa hapa. Hawa wa white kaa hapa nyuma. Mko tayari? Pata nafasi, pata free space. Msiguze maua yangu. Abaibori mogane tikogo kigwasi nini? Kutoka nyete nyangi. Nekere nyangi egocha mumaite muna togokora mbura twaragere twigotire. Twabatete batorangeri gocha gaki. Mbura bone tokobatengi paka tosarerani tochiere. Lakini kogotengi kokobatengi inyora gotware bahasha ye kwerende zawadi. Mko tayari? Mmepata free space kuja hapa Gili. Sasa sisi tunataka kufanya hivi. Ikienda juu mnainua juu. Alafu tunakuja mabega. Alafu tunakuja kiuno. Alafu tunaruka mbele, tunarudi, tuna turn to the left. Tuna kila time ni kuturn to the left. Are we good? Watoto wangu we. Are we ready? Mi DJ drop it. Nyuma kabisa. Nyuma kabisa. Are you ready? 3, 2, 1, we go! Hey, hey. Hey, hey. Ruka! 2. Mabega! Kiuno! Ruka! 1, 2, hey! Chinkobi! Hey! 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 3, 2, tata! Kimbieni huko mkae. Tulia tu hapo, tulia hapo. Mko sawa? Nyinyi nimewafukuza, endeni huko. Wewe nimewafukuza, endeni huko. Endeni huko haraka haraka. Ombilo. Minyoka ali wango chidaika. Mbarengana inche batagete korora. Bwana mwa Jason muna yabe yani egotioka sino. Bali batagete korora mwa Jason mbekere iga. Mbekere iga. Pangina keriria tombori mugaki. Enaba gosera. Enaba mocheire gose. Abana bambora nabaino. Inche nabareta. Ono mudete kuwa mwatinga mwana onetana gotenga nchire iyo yatengire. Lakini ririotaka iyo nyombe TV no agosoma kurua. Kete CBC mwateba. Barengana nche bare tayari torete bwana na biharusi ebiririato. Ntage tare tonobokano marije. Guza hapo tukienda sasa. I tell you, ile kitu unaona kwa TV ni noma. Enchera bare maridadi imo gwancha. Tenga. Etagete monyore ando ase more. Wale ambao mnatutazama kutoka kwa TV ya Busy TV online, tunawakaribisha sasa. Ukiangalia pale kwenye mtandao, kwenye TV zetu echibiche echi chigocha kobua CBS TV yago gochire live kuri Sports Club Kisii ase okoranyore konyora omoyega omana edeko gekorere noyo minto Julie ekekiere moina agekorere na Ses Cakes alafu abana bare motuga iga igo bakorwa St Andrew Kagwe Suneka Parish abana abaya mbono togochaka entertainment full mzuka andonsi ase ore ng'onyokerese koraire boka bari omanyete baraire bature ekiagera gochaka bono iga dakika ende yonsi Jason na Vena ngosoa bare iga momanye korora buna bechaberete aba bonsi barago bacha koba kirori igo nkogotebia ng'a etibi ande onsi ase ore kotiuneti ororo manya ng'a iga nomoyega omonene kabisa otanya kororekana gusii yaito na Kenya engima courtesy of Jason and Vena. Ma DJ kama uko tayari sasa, nimewakaribisha yani washafika sasa, nimearifiwa kwamba wamefika. Sina tena time yoyote ya kuwaste. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa, mko fiti? Mko freshi? Freshi? Asante. Ma DJ, tafadhali nisiombe sana. Sasa weka wimbo wa kuingisha bwana na bi harusi. Naarifiwa watu walioko kwenye TV wanashangaa watafika saa ngapi? Hii keki twaila saa ngapi? Sitaji kuwafanya mngoje sana. Ombiro, you good? Umepewa mic? Utaki mic? Jamani, mkimbishie mic pale mbio sana. Iwashe mpelekee. Iwashe mpelekee. Ine commercial breaking sinini. Tuko tayari. Egento gioka ngosaba mong'anchere kabla waanze kuja. Igo ngosaba iga. Ine tangazo shikilia kabisa. Ni tangazo. Kama uko na simu tusikizane. Kama uko na simu na ni tangazo kutoka kwa bwana na bi harusi. Chikamera mwarorire iga gochietaneti ikumi. Ntotageti oake bicha ere chi megapixel ibere oche goput. Ngoja ngoja boss, wacha nitangaze hii kabisa wasikie. Oake bicha ere 2 megapixel oche gopost yote benga abantu abanyomana nabagotu. Igo ntagete okire nesimi yawe nyagacho mouko. Chibicha echi nocho otomerwe. Either lero marogo bagose mambio post. Twensi ntobwate chisimi twagachire ase bono ntagete mokire mwegokie motenene motenge lakini tindora monto ogwaka biche kiagera ababe abaki chibicha bara abaisaine teko babo gaki ngete mwara buna abande bagwaka bamakwenda bayedit buna yachie kaba omonto makoramo omonto ng'aganya agarete baminto ntogotwara masikani rimorioka chisimi chigacho nako bagocha mobasa kong'ea kobayerera mono chinsa chito chiogotenga ngoikachire. Sisi tuko tayari. Bwana na bi harusi tunao. Harusi tunayo hatuna? Nataka tuongee kama watu wa kustori. Harusi tunayo hatuna? Kina mama naomba mfanye tu hivi. Harusi tunayo hatuna? Wapi kililiato jamani? Marije! Weka tuende. Marije, wacheni hizi. Thank you. Baitu. Aji. Abo minto. Ongeza, ongeza kabisa. Abo minto. Bagina ngai mwaja. Bagaka ngai mwaja. Tenu minto. Tenu baba ngonyikiri atabangina. Baitu. Aji. Tega nikie nyangi. Tega nikie nyangi. Teso nyominto. Teso nyominto. Abo minto. Bagina ngai mwaja. Bagina ngai. Etogo chake robo kanone kebusikere. Baitu. Baba. Aji. Hey. Aji. Enikyali moigo. Baba. Ngoja. Ngoja. Baba ngonyikiriria. Ngoja. Ngoja. Abande toreke banda torakira pi. Wale wenye tuko kwenye procession ya harusi hai. Mbayo. Balitoko bwatio munyanyangi hai. Nyinyi nyamaza. Ntakete koigugo se baikirange. Bali more maega ya Jason na Vena ai. Mwaigure ikyo. Mwakigure na igure. Tuchake. Tuchake. DJ, sasa itabidi umesikiria. Itabidi umesikiria. Tuchake robo kanoma DJ. Twende kazi. Ayi, abo minto e, abo minto e, abo minto e, chasonio minto e, kegeni kinyangi, kegeni kinyangi, ituko buna rero, bangina muiririate, bangina muiririate, bangina muiririate, bangina muiririate, teno minto e, tena numuyore, tena numuyore, abanganye kiria babangina, kegeni kinyangi, kegeni kinyangi, rituko buna rero, rituko buna rero, bamuranga imwacha, bagakanga imwacha, inyangi engi ya baba, inyangi engi ya baito. Ningeomba sasa. ya baba, inyangi engi ya baito. Ningeomba sasa baritorenchera toruo abana togende toikaranse bono abana togende toikaranse bono aba bande morenchera karuo bono pi aba morenchera karuo pi oyo bwate omwana mososerio Chasonino muyore, abo minto e, bagakanga imwacha. Watoto twende tukae. Ebiri byatamoko ng'awiuka. Bamura rimoriuka. Eh. Bamura rimoriuka. Abande torunchera twang'ene ebirogo ang'ene ebirogo ang'ene ebirogo. Rituko buna rero. Bangina mwiririate. Nakibona ngukwana. Haya, dancers fungua sasa, dancers fungua njia, dancers fungua njia, fungua njia side nyingine. Haya, Jason katikati. Hey, hey! Nyangi ya baba. Hey. Nyangi ya baba. Hey. Bichwa. Abangina iririata. Hey. Abangina iririata. Tegeni kyali moigo. Nataka ishike video, wengine turudi nyuma. Tegeni kyali moigo. Rongera ini maega pi. Jason yominto eh. Jason yominto eh. Jason Huko, twende huko, twende huko, twende huko nyinyi watu. Jason ngai wacha. Omuntu akugune. Omuntu akugune. Omuntu akugune. Omuntu akugune. Ngomuli buno omuze. Ngomuli buno. Ngekaiririato. Abo minto eh. Kila mtu ainame. Bamura n'abagaka basaye munyiwete echaka nyangubi emuchaka enyangubi emuchaka enyangubi bamura muite Eh, genda ng'ora tata, togo mutinga maega. Kai, genda ng'ora ake. Ichuga na wachwa. Kuja hapa, kuja hapa. Haya, twende mbele sasa. Haya, ingieni hapa katikati sasa. Abo minto abo minto bamuranga yimwacha eirisyo minto eh abo minto eh jasoni ningukwani jasoni ningukwanye mintu mwanyagetinge bamura mwiririate bamura mwiririate Ingia pale, sukamaga akatoka kono wono. Abo minto Sukamaga baba akatoka kono. iriato Ingia kwenye red carpet. Chick aji egenige nyangi jasoni ngukwanye etata mbuyore ekieni okabwate aya tubwati bong'iti ebena mbuyore Kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. ebangwanye kiriato muiterenze baba muiterenze baba muiterenze baba Waingie kwenye laini. Gaki, abo minto ekegeniki nyangi litukubuna Tusonge tu, tusonge tu mbele kidogo. tuchengere bagaka tuchengere Manije! tuchengere emagi tuchengere Uko ready? tuchengere kegeni tuchengere ekenyangi minto abangina Entagete kora kora omonto aronge maega yera ini eyo, maega yera ini pi. baisekeiririata abo minto Embatagete maega yera ini ya Jasoni ali mwensi. minto, Jasoni no muyore Jasoni no muyore ena no muyore Wengine twende nje ya sako sasa, toronga maega ikakuliani, wengine huko, wengine huko. ngomuli buno muze ngomuli buno muze ngomuli buno muze ewe sukari onguru ewe ngeke abangina aji eno minto eno minto Haya, Jason ni nyinyi sasa. Wewe rudi hapa, wewe rudi hapa. Chini kwa chini baba, chini kwa chini baba, iteranze baitu, iteranze baba. Marije! Yali moigo baitu. Marije! Wacha niwaulize imabulende twamanyire gosoma. Jason songeni hapa sasa. Jason njugocha, njugochaga. Aba bande igore sake ipi. Igore sake ipi. Uko sawa? You wanna dance with daddy? Do you know how to dance? Do I know how to dance? Do you know how to dance? I don't know. Will you try? Maybe, maybe not. Thank you. Now I want you to join those guys there. They'll teach you how to dance. The ones in some half courts, you know. Mmoja achukue huyu jamaa. I want you to learn how to dance. There. Ma DJ. Are we ready? Nyinyi kuja hapa. Nyinyi kuja hapa. Funga hii nini hapa. You can come here, songa hapa, songa hapa. Hey! Nataka kuona kila mtu akikatika. Roman. Roman. Jaribu hiyo. Moja, jaribu hiyo. Enseme tatemeiga. Right. Left. Stop. Nice. Hey. Meet me my DJ. Meet me my DJ. Twende hivyo. Haya, niangalie. Are you ready? Are you ready? In 3, 2, 1, we go. Click. Twende. Piga sana, piga sana, piga sana. Hey. Inama chini. Inama chini. Hey. Twende. Wape. Hey. Kama mheshimiwa anaweza, mbona usiweze? Meet me my DJ. Shika guitar. Are you ready? Shika DJ. No, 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 no. Ah, DJ. Emwaro sire. Togo chaka. Mbarengana nche bagoteba ng'ambo ne chagete. Mko sawa? Mwalimu usichoke. Hatujaanza. Hatujaanza. Kama unasikia umechoka unaweza songa kidogo. Hey. Emobegete viato mpaka bono igana akure. Rusi. Babo minto. Aya basacha inukira. Babo begeta iri sika kitu kalio mokongu. Ove, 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 ove. Are you ready? Tintageti montaru obunegete. Mko tayari? Egenta banta ubaregati ubao corona kitoko kora sawa. Mpate free space. Jason na Vena msonge mbele kidogo. Songa tu mbele tena. Mbele tena. Asante ma DJ. Weka tu. Weka tu. Asante Bob, asante sana Bob. Twende. Asante Bob. Hey! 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 Ningonyoma, ningonyoma, ningonyoma. Ningonyoma, ningonyoma, ningonyoma. Ningaleta, ningaleta, ningaleta. Ningaleta, ningaleta, Hey! ningaleta. Are you ready? Twende! Twende! Aye tata koratenga. Koratengera Abangina moiririate. Eh, kata DJ. No, no. No. Wengine endeni mkae. Nyinyi baki hapa. Best man na best lady, kujeni hapa. Wengine tukae. Kuja hapa. Are we ready? Ah, dancers sijawapatia ruhusa. Or else I delete you work. Abande toikaranse. Abande toikaranse madije ngoma ya salsa moja kali. Mko tayari? Mko tayari? Enda huko, toka hapa kwa wanaume. Kuja hapa. Thank you. Mko sawa? Sasa tusonge nyuma kidogo. Hii ni special one. Alafu spread dancers spread out. Hii ni special one. Are we ready? Tuko tayari? In 3, 2, 1. Me DJ! Are you ready? Are you ready? Tulia tu, tulia tu. Tulia tu. 1, 2, 3, we go! Jaribu hiyo, jaribu hiyo, jaribu hiyo. Ah! Jaribu! Jason na Bena nataka muangaliane sasa. Mmoja akae mbele, mwingine nyuma. Lakini muangaliane. Same case na best man na best lady. Yes. Onye mwo manyanga buno okobwatera okoboko. Mubwate okoboko gwoko ogwoko ligwoka igo. Shika mkono boss. Shika mkono boss. Thank you Jason, unajua hizi vitu. Mpigie makofi. Akela Jason Jacobi. Haya, mpitishe round tena Jason. Ai. Shika DJ. Ngoja. Ebintu ebikonya nkwegera more. Mwatong'ainire. Gaki ko atari bakwegera. Yani mpaka uko muonchora round iga. DJ ile lingala yetu ipande. Bana wa minto obuyambo limwache nchi ya net. We're going to dance. Ma DJ. Thank you. Tusonge hapa. Songa tu hapa. Songa tu hapa. Uko tayari? Nyinyi angaliana. No, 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 no. Nyinyi angaliana. Shika, shika DJ. Nyinyi angaliana pia, nyinyi angaliana. Muko sawa? Yani mugeuke hivi, si hivyo, mugeuke hivi kando kando hivi. Thank you. Thank you. Songeni hapa katikati kidogo. Songa hapa katikati kidogo. Ma DJ. Mimi niko tayari. Nitupatie move yenye ni rahisi. Mimi waluka ready na rumba sababu sasa wanaingia uzeeni after this. We go. Twende tu. Twende. Hey. Ah, no. Wananiangusa. Wabekere rumba. Wabekere rumba. Tutawatafuta mpaka tuwapate. Bas. Hey. Wape rumba, wape rumba. Aiga no best man na best lady bakajiete. Akira robono. Eh, Jason Ibeli iga. Jason Ibeli moina no bakamayetabo. Prochi bena karoire. Eh. Ah. Eh. Eh. Safi sana. Ongeza madoido, ongeza madoido na smile kidogo. Na smile kidogo. Sasa hapo unaweza mshika mkono pole pole. Mshike tu mkono pole pole. Hii ni rumba hii. Okonko limoko gambango mwana natakerege tabu kia mati. Ogenderete gotenga ng'ora. Nande umwamwa nebeire nga nande mwakigura. Taria matero muna yaba gusi. Wewe. Akere chikobi. Mutakoiririata mabwe. DJ nilete nyumbani sasa. Nilete nyumbani. Are you ready? Are you ready? Bae kaiga bari moigwete ng'ango nabo twagenderera. Bono mbwati. Mbwati. Hey! Hui! Twende! Hey! Kuja mkiinama kabisa. Utani mix tena. Kuja mbele, kuja mbele. Hey, hey. Mix me. Yani kegusimo kemanyeti. Kegusii mokemanyeti. Obe. Shika DJ, nipe ingine. Nipe ingine. Abago bana tokotana gwekerundo. Thank you. Wapeleke wakae. Wapeleke wakae. Bwana Ronga Mutua, kaa mbele yao kidogo. Mbele yao kidogo. Meanwhile, serving point nataka tuharakishe huko mbele. Haya, we go DJ. Tuende kama wao. Tuende kama wao. Wakele chinko bingora ngora muneka. Wakele chinko bimwenye Mungu atinda mwamo. Oh baby. Shika mwa DJ ngoja. Okora shika DJ no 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 no. Okogo mwaiberie mumanya. Alisi omwana osaba njeti nkonyebesa bari bari twakinete ngaki aba naba igoro mbamanyete bari twakinete ngaki ekera alisi arenga alisi nekero omusiki ogusia orenga omusiki mbekerega abang'ina bari twakinete bugari mong'a nabo twarenga abakega gake abagaka bari twakinete ngaki ebuga ng'a bra uko sawa guza hapo ah twende abono nari enyangi yarenge enyangi wewe dance kama mnamaanisha dance kama mnamaanisha bakere chinkobi mutakoiriria tarende Hey, hey. Tenga. Paito. Wewe wacha. Wewe wacha akigenda muikaranse mwete tokobatengi ntwe twaragerete kare ikina kia baba tarabatebi sisi tumeshiba taribo wangapi na mimi wanasema ng'abaga baitse kogenderega no nogotengariria rio mana rigocha babe komosiki beba ng'a ntware kuomana na benywa yego faulu mbarengane nche bagoteba bo bakera chinkobirende bia mono yaani mpaka umeamua kuwapatia serviette wajipanguze tu hukuona mimi nilikuwa nimejipanga mapema mimi nilikuwa mapema ndugu zangu kujeni hapa sasa so as you go to sit nataka nyinyi mtakaa mtasabiwa pale high table halafu nataka niwapatie just one dance special for you kutoka kwa hawa vijana In, si nyinyi nyinyi enda huko mkae sasa endeni mkae asante poleni sana kwa kuwasumbua hamjazoea hizi vitu bakera chinkobi manyaba arosire kale oya toka kwa keki bana umetumwa na nini kuja kuangukia keki kuja hapa mko sawa kabisa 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 that special dance for the newlywed mko tayari are you ready so Jason and Vena this special for you inawezekana huu mziki hamjausikia kwingine ama wakati tulikuwa tuna grow mliaisikia lakini hamkujua kudance kama mna miguu ya left kama mimi yote mbili inaweza kuwa ngumu kidogo caution pekee don't try this at home Marije Thank you. Bakere chinkobi! Ngoja watapiga makofi, ngoja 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 DJ. Kama mupigi makofi ni wafukuze waende. Wa DJ anza vizuri, anza vizuri, anza vizuri. In 3 2 1 we go. Arati ng'onegirite ng'a naigo kwenda akarua moko ng'obosoku ng'okoba negirite goikera omogenderere toka hapa bakera chinkobi ko bagochi goikaransa ati wanataka kuniaibisha aliese nasomete ngaika bagenderere gochi motu eyi mbuya gaki gete naende amatemu gagosetigwa ariese gwasomete ogaika next time unipatie notes nisome mapema kwenda mbele bakera chinkobi naende mbuya mono sana mbuya mono sana so gotataka koira chingaki chinyinge mtaniruhusu sasa mbarengana inche bataragoka toruga mbarengana inche togogete ng'ango ng'onye etare ng'a bwairire ango twabera apa kaboki mbuya mono bono ng'anchere iga okoba ye chingaki ndete banto babere iga bakwane tokore komogocha gokwana omopangilio noro oyo iga ningeomba ukija kuongea igo ogocha naye gokwana kwa niaba ye side eye ngochikorangeria kero gwacha gokwana kwa niaba ye side eywo kogokwana abanto bao bagenderete korwa ebiyegwa teko babo egere kera omonto takwana omonto oyomo owakilisha esehemu gete abande bacha barwa ebiyegwa teko baboronge mbuya mono ningeomba hivi ningeomba hivi as we get into this kipindi mokoraragera ndaganya morakora gose mko sawa, sababu nyinyi ndio mtakuwa mnapokea zawadi pia. Mko sawa, tutaenda kukura baadaye, kwani kwanza mogoko tuigotete taribo pia mono enyangi tware korigia madije enya weka amaboko abere igoro abere igoro shika DJ abere igoro oyio otabegetie amaboko abere igoro ogapimete omouko uchumi nembe imokia amaboko abere igoro abere igoro ntore tayari keringo korona kimogokora guchakera abwo nimbatiga mogenderere Are we ready? In 3, 2, 1, me DJ. Akachinko biboronge. Hey, hey, hey. Enyangi tware korigia. Enyangi tware korigia. Achilia iende kabisa. Enyangi tware korigia. Enyangi tware korigia. Endero twabanyora. Endero twabanyora. Shika mariji asante. Asante. Tuise kogenderera iga ntokorwa mokong'anchera we going to have only abanto bane bagokwana ase ogwancha kwaino okoba ye chingaki abanto aba bane ensemo etang'anie togochakera ase abaibori baria batoa moria akarioria ensemo eyio abaibori abwe inche gonkorangeria tata omogaka Caleb nere ogotochorera ng'o ngochi gokwana korwa ensemo eyio kero namorangeria omonto ogochi gotokwanera korwa ensemo eyio bono iga ntobwati story nyinge nokobasabera amaya kero twabasabere amaya nisaidie omic ingine nisaidie na Ses Ses uko wapi? Ses ako wapi? Eh, Ses alikuwa na sanitizer kidogo corona njachiete egesi biekaira na echiro nabo amang'ana are amakong'wa nkonye sanitizer yarenge abwe kero ogokwana tata okorangeria abanto bakorwa ensemo iyo sanitizer imepatikana abanto twakunire kaisesi agenda aye mbekere egetinginye ekeng'aini omogaka oyo iga ekero arenge omoke enchera agatengire na embe nere okumete ekenyoro tari bo omogaka nang'ainereire eh, bono nari kwanza amauga akobwata chinguru lakini akandera mpaka koa esukari nkonye nkonye etauro eyio nkonye etauro eyio mbuya mono mbuya mono nabatebie ng'a mbamoe esukari ekiagera eramobune chinengo bwango ojoinigwe na omong'ina aye edaika nabatebi rora obwanchani bora baba koranchwa gocha eh eh. Otaraenana ebasa. Nkonyere omong'ina oyo iga ebasa ebasa eye ekae omonto omong'ao aye tigara bono, gokwereta. Tagete morore, suka gocha ered carpet aa noo okobwatwa evidio buya. Abachokoro kobarikire erio bateba ng'a baas, abanchwa, gaki mokare smart. Yanga eye eng'umbu erwete eteri ya Kenya oborimo. Mbuya mono DJ, mbuya gwa koraigwe buna atebire ng'a gaki. Igwa! Mwakere chinkobi! Ai, ai, ai. Egwachorete, tochoreiri. Manya ng'a abe engaki yabo kare mbagachoreirwe lakini ere agechorera. Moigwete lakini? Bono iga abasae basinyirwe gochora iga abwate emi, akorigereria kera omonto orora nomuya, oyo ogechorerete. DJ, twende kazi. Mimi walinisikia hivi, ule wa sanitizer leta hapa. On these, ladies and gentlemen. Ses, niletee sanitizer tafadhali. Koratenga, koratenga. Omong'ina ochakire. Ero! Baito! Hey! Nginye keng'aini kerigia oboundi kiagache mbure gotwa. Abanto baye ng'ai mwachia. Etinginye keng'aini kerigia oboundi Shika DJ no. kiagache Eh. mbure gotwa. Okorora tata naye bieka gwacha. Abamachogo aba bakirete iga gaki nki eke bono. Gaki nki mogotoera obosoku iga. More tayari komojoini? Chaka buya DJ, chaka buya. Nisa Igo nare korangeria pastor nache aiga akwane eng'ana eyemo, Eh. alafu abanto bande twensi toche ase okorua ebiegwa. Mbuya mono aye gokona gocha weka mosiki DJ. Torete sanitizer, torete sanitizer. Twende DJ! Ero bono soko bwata bwata bwatera abwe. Ero! Fight! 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 Ai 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 ai. Bari twacha twensi korwa machoge enchwa. Hey! Nginye keng'aini kerigia oboundi kiagache mbure gotwa gesoe mwaye. Etinginye keng'aini kerigia oboundi kiagache mbure gotwa gesoe mwaye. Gesoe mwaye baba. Tenga! Mbure gotwa gesoe mwaye baba. Ah, kata DJ. Iga abangosang'ana nibare iga torwa botuko. Oria ore gokwana akwane abande inchu na ebiegwa ogocha gweka. Mbuya mono. Mbuya mono. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Bless the name of the Lord. Bless the name of the Lord again. Yes, twagokire ase ogocha ase enyangi eh, yabanyanyangi aba batoretire iga iga igo rende intwe buna koruga kero ecommunity ya gakero ekanisa abashiriki bari twacha ne family twagokire sana ase abasani chikorera bari tora na abanto bonsi abaru chinsemo inye chiense. We are so much happy for the day. Na aba bachire bosia ase ogo grace the occasion ase ogogokia ekegeni eke ase edansi ase okorakomera igo we are very happy. Igo rende togosaba ng'a ekero tokoruga iga ase mokogenda mogende na omorembe o Kristo motware eh, chani masisi omonene abakonye abatengerere moike buya naende mogoika buya mokwanie abaminto bari bataika ase ekegeni eke. Igo rende inche buna omorandia I wish you all the best naende Nyasaye abakonye na bari mwacha abwo na omosasiro otiatotebi korwa ekerisia bari motarakora egento eke nainwe robe rinko nainwe mambi moche motorangeri iga toche naintwe torakomera buna twakomeire buna aba moroche iga. Igo bono amang'ana aitari amaya isariuti ingo igo onye amang'ana aywo abasoire buya iga. Mwaiririaterani gati abwe igo. Mbuya mono. Mbuya mono mubarikiwe sana. Igo bono mogotena rende mbasabere ekiagera nakorire enkwana eye. Imoka Goroka. bono. Amasabo naya mwana goroka. Imoka bono mbasabere omorembe ogende amo nainwe tosabe bono. Omonene mbuya mono ekiagera kwabeire omoegenwa gwatorendire korwa mwambi twakakoboretie kwagerire occasion eye yabweneire korwa twagachagete korwa mambia mpaka naende twaikire chingaki echi twarageire na konywa bono naende ekero tokorwa ebiegwa ekero togosoka korwa iga iga otorende naende otorae toike buya ekero twaikire tutashukuru na kuhimidi jina lako. In Jesus name I pray. Mubarikiwe sana. Amen. Mwakere chinkobi. Eh eh asa masabaro mugwaka nkobi. Ko mwanasiasa are gotoka ngo chinkobi chiakire nebiriate bikongo akera Nyasaye chinkobi. Mwensi. Mwensi. Thank you so much. Pia mono. Mbare gokora rende korwa ebiegwa one time uga. Eh bono ntagete tokorega. Ntagete tokorega. Jeff. Ntagete ng'o omonto okobwata ebiegwa ensemo iga. Iga mbuya bono gose rogoro aria. Rogoro aria mbuya iga noo abanto bagwesabera. Rogoro aria mbuya. Edageka iga. Matrons nipangie watu wa kushika zawadi pale haraka haraka as I call upon the next speaker. Ndiye mwana unampanga? Sawa, kuja utuambie tunafanya namna gani. Unaweza nimonyerera. Teacher, hiyo time unaweka muziki. Unaweza nimonyerera. Teacher, weka muziki ya watu wasisikie. Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana. Thank you, Mariche. Thank you. Thank you so much. I'm guided. Komokorete biegwa oyo bono nere trustiga. Trustiga minute nga kendi nkigusira. Amna kigocha gekobe kwasigeta igaronge. Ana bakoreka ne trust. Bia mono. So komokoreta mtampatia hapa. Bari tware gwetie basha. Mbarenga batabwatie basha gwikerega ng'oro kiga. Bari tutabwatie basha. Bari tutagete basha imokio koboko iga. Bwango bwango tukora mang'ana aya. Bari twabwate basha ng'ero orie basha na ndonde. Ng'era ne basha aga bwango bwango kiagera togokora ense mendo gora togocha. Ng'ere basha imokio koboko buya iga. Ng'onye gwacha kubasesenia. Imokio koboko buya mbia mono. Wale tuko na basha peana basha hapa ndani tafadhali. Wale tuko na basha chibasha nchi yale ngachi nyingi sana. Ng'ere chibasha aga aliga bwango bwango. Bwango bwango alafu ulio rukora na chibasha moina ambale ngabale rukora batabwati basha. Wale hawana basha. Asha mwenye alikuwa na bahasha ziko wapi? Nkonye chibahasha chiria. Na romo ngina mamogo saba chibahasha aka ngaibaira chibahasha chirigocha. Ndetera chibahasha echigocha bono bono iga sawa sawa. So mwaka na butogo cha kabono baende bachiereria aria soyo ga bwango bwango. Bachiereria ari bwango bwango mbia mono sana. Mbia mono sana. Machoga imuka rende bwango bwango DJ. Bono ntagete bambekera gotero kuya koko baira mba gotara bosa igo tubira musiki. Abana abo musiki. Beka nayo nkolie nya esabari nyari bari. Hiyo ukwe okumbuya okumbuya. Ha ha ha. Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Harisha Israeli. Thank you, Madije. Uliwavusha. Asante Madije. Asante shika DJ. Mwaite nabateirire muratika kuragira. Bambekire birogo gaiga kubagocha na ubakogwe biegwe. No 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 ne video kire kubwata yabwate gintu kire kirungo na kituraererio K. Inu korabeka korabeke kirogo bosia sukie birogo bosia kabisa. Sukie birogo ga nkoragira bare ndagire nyinge. Tena nkwenda tole nkananda kandi ngakaro yani rero niliragira lyuka lyuka bekiraga. Bia mono ambiaga beka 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 bia mono sana. Bia mono. Nilikuwa nataka kama naweza pata gift box but I'm not sure nganga kitoko kora. Gift box gosaga bag ya kayaiga iga bono moko bakwani uko bakwani weka. Bia mono tinanga iga. Sasa DJ mkono wa bwana bwana haraka haraka. Mkono wa bwana mbio mbio. Pamachoga bono batoko imuka gochia. Ngai moira chibasha bono. Ha ha ha. Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Harisha Israeli, uliwavusha. Kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Hakika we ni Mungu Machoge twayererake. Aba machoge twayererake. Ori obwate chibahasha timaeti na kikwaba. Chibahasha na chintagete chinyinge. Mamba ko mwalimu ne bahasha atagete teiya. Nkonye bahasha. Matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini, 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 Chini hata chini juu, yao watu. watu unawainua. Sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu. Tasifu jina lako Baba. milele, tutakusifu Oh, kweli. daima. Wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeona. Tumeuona Baba. mkono wako Bwana, Kweli. matendo yako Tafadhali wale tuko na bahasha. Tafadhali wale tuko na bahasha. Toera richi bahasha gochiaera. Abantu baraga baigwete kurwe bwego abange bobe. Ko chibahasha chiakeire. Tokonya chibahasha kindly. Chinse chionse nakwana ngo omonto ominyo kirogorire. Na tutakusifu. jina lako Baba. milele, tutakusifu Oh, kweli. daima. Wewe Bono koraiga. Koraiga. Meanwhile meanwhile balitoroche ng'a ng'aki nabo gocha nokoboko iga arute ibagi ime muno mungino yachakire gocha arute ibagi ime tarasi moche ne bahasha itakuwa haraka kidogo wale wenye tunafaa kukuja na nini asante bahasha zimekuja thank you alafu umeleta za white hii ni ile ya kitu kikubwa si ndio chakera so mwalimu oyo chakera so mwalimu oyo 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 no oyo ndevo ekwareta ibere ng'ero oyu mae gogotiga echimane chiabo machoge kwareta torarete chia bonchari bono bonchari mbobe ng'ero oyo ng'ero oyu kwase eyemo nchugocha nkoira ase koranchuo abu batige nkobande ng'aki bakorwa ng'ori naende otageta ng'ero oyo ng'ero oyo bwango bwango naende ng'ori otageta aria omong'ina naro otagete ebahasha aria oria ng'ero omong'ina oria kwarure mbuya mono ng'ero oyo ng'ero oyo ng'ero oria bono imoka ango moimogete ango moimogete Una ubaguzi wote ni sawa kwako. ango mwatene na esaidi enaro tokoru twende gochiari ango twakorire twende hivi twende hivi haraka haraka kabla nivuke upande huu mwingine meanwhile meanwhile oyabo bwa mwari ko bahaga gakikoro na njaira nete chiro na batei yachiete ke yake kiabuse gesibie karaba ikamakoirana bona narie kare gwaka bobe toraratiga kwagia abantu gose kobakwana nokoboko mono iga tokani tukoramenya matukabera tatu pia mono tumalize tafadhali tumalize thank you madi jane inukira igo ndangereria omogaka banansisi gocha mbikira gotera kuri nagotei gotera kwa banchari bono okaiborwa kuri buya kabande bagakwa ogakina kuri buya kabande bakarwara ogasoma my dj thank you thank you shika dj ng'ona ng'otagete bache gotenga naya iga abantu bari bonsi okurangeri nkonya ng'a yesanitize ria chigochi nikimbishi boss wewe nataka usimame hapa kwanza wewe ndio nataka kuuza kwenda US weka piga sanitizer piga tena piga tena asanti piga piga mzee kwa, kwa mkono asante mzee viringisa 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 thank you now you can hold this tebi baliotagete bache bache Mbuya mono mbuya mono ase ribaga bambura baminto sucha wa mazingira ntagete tokorega inchu mwensi gochango karati gatata rigereria eri nere goteya abanto bang'umbung'a bari buna kwatebete enyangicha noa bono mbuya mono mbuya mono sucha wa mazingira nere oyo igabwate HSC head of state commendation oyo minto batorome otwori oyo minto nyabarori etari ane abaminto mwensi inchu gocha bari ntarochi inchu gocha mobwatwa epicha eye egero erorekana ense yonsi bari batamanyeti sucha wa mazingira nere oyo no omwana oye ntomenyete nere aria America koratiga DJ igo rende oyo gatagete abutokane ng'amba atenga batagabo kora batagabo batagabo omate natebete buna orekerage ori notwarenge music yare gontebi ng'anche ntatong'orogeti kwetenga ndomotindi sana Pass, beka! Eh, beka pandisa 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 Makubamba roba. aba bande ne kwaya mojoini Okaiborwa Baito. kuri buya kabande bagakwa ugakina kore buya abande bakarwara ugasoma ugaita ugatiga Shujaa wa mazingira. Ai. ukanyore emechando Yachiregete. ayo kaiborwa kore buya abana bande bagakwa ayo gakina Eh, kore koratiga. buya abande bagakwa Ekogenda igo mbubi. Mugakakwana. Chorro omonto mogokwana. Eh. Emwasinyu gotenga. Ebateba ng'e mwaburukania. Tigaratobekera rimo. Karatokuneri rimo. Tokune rimo. Mbono twechokire. Koratiga as many as of the similar opinion ng'a tokune rimo say hi. Hi. Ari inwe inukira aba nabo bakweraneri. As many as of that opinion ng'a baga bakune rimo say hi. Korora ng'a the eyes have it ndeti kobori gorera nei. DJ twende kasi. Makubamba roba Kyekyo Okaiborwa kore buya kabande bagakwa Ugakina kore buya abande bakarwara Ugasoma ugaita ugatiga bande nchira Ukanyore emechando korende kaera Ayo kaiborwa kore buya abana bande bagakwa Ayo gakina kore buya abande bakorwa Kati ugasoma ugaita ugatiga bande nchira Buya mono. Okogwatoisanire. Koratiga bakere chinkobi. Aya, Ba- karate. ba- ba- Batemire. Chinkobi karatiga. Eh. Ngotera toro ogwaito. Obe. Ogwaite mogotenga mwensi. Buya mono. Twachakire. Ekwaya. Nkobabwatera ndo obokano. Imoka bwata obokano iga. Aba nabo namanye enchera bechaberete aa goika. Challenge eyio. Piga piga twende kasi. Katigosyomya sune kankanyora mfena bweka mokwane baba. Aye fena nchwa. Fena nchwa aga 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 aga. Nyora mireri byeka Inchwa. mokwane baba. Muta akachinkobi. Fena naye mbuyore. Emireri ominto mbuyore. Bakere chinkobi. Esuneka yeito mbuyere. Esuneka yeito mbuyere. Enyangi yeito mbuyere. Enyangi yeito mbuyere. Ngatigosyomye kebanda nkanyore enyangi yokanye kwanye baba. Ngatigosyomye kebanda nkanyora mireri byekama kwanye tata. Emireri one mbuyore. Enatemi obuyare. Esuneka yeito mbuyere. Ekebuterende ng'ayere. Ekebute yeito mbuyere. Enenyangi yeito mbuyere. Eh eh koratiga. Bono murakora iga bono iga tokogenda rende kwende bumurenda naki togokora. Baminto. Kai. Aba nabatindi. Aba mbali bororo. Aba bari bororo. Koratiga tiga kego. Ndugu yangu, wale wenye tunaangalia kutoka nchi za nje, tafadhali kama unahitaji dancers for hire, tuko na kina mama hapa bechaberete boronge abang'ina abaga they are here for hire. You can import them and export them at your own will. Bakere chinkobi ekine gesongo gioka ekine gesongo gioka Eh. Nkorengia ase eng'encho ye chinsa. Ase eng'encho chinsa chiagendire bobe. Nabo tware gotenga mpaka mambia. Igo etogochikoa abanto babere boka ribaga bakwane abande toikaranse. Igo rende ribaga eri ngochikorira ase ng'ino ng'ina abana bakora enyangi atokwanie manye koa naende abanto bande babere tokore toikaranse. Omong'ina karibu. Bwairire buya iga mwensi arorire omogoko omonene mwaremereirie ekiagera noncheririe nare abanto ebaichora chigari natigara suneka mbono nasoire ana inche na mwandemereirie nagokire sana timbwati amange ndabatebi mbaro batamanyeti nakwana ekanisa lakini ndabachire ase aywo mbakomanya samariete angorokwana nyabate Florence Matunda oyo omire rinde korwa bonchari nyamwari ngasoka bomorenda nyandoche ibere mbuya mono. Omong'ina otakwaneti buya omanyete abana abakango na abasongo bare gotenga bakarora tiga barete enyangi totengereka mbobe bakorete. Bono ribaga eri ngochia koria sucha aba masingira akwane, naende manye komenta omogaka oyomo tokore. Amang'ana amenge. Basi, mbuya mono, mbuya mono ase okong'a ribaga eri iga, oyominto Nyabaro, na omong'ina efamiri engima, abana baria batoreta aiga, na abaamate, na abairi baria mwarwa chinsemo mbari mbari ne chikorera. Tiga mbakwanie ng'a bwairire mbuya more. Oyo nomogoko omonene, ng'a onye abana bataigwerete amachiko ntware gocha aa, nare kobaboria ng'a abana baria mwacha aa, abana baria mwacha aa iga nainwe mwacha ase esherehe eye, especially abana baria mokare chinse chiria, genda moikaranse baria mwarwa America, genda moikaranse nainwe mobange egento ekiya buna eke, naki moroche giatoretire amo. Mwanyigure igo? Baria kanya mokonyigwa abana baria more America kanya nkoigwa more ng'a Shujaa Mazingira, omwana oria mokoigwa ng'a Sereti, Sereti ng'a momore aria America. Naende rende tiga ng'iranerie omwana Jason ng'a gwakora egasi engiya. Ogakora egasi engiya, manya ng'a America omonto kogenda koba host ase enyomba yomonto teri gento kere rahisi. Ntwatemete korigia nonya na abairi bakanga, lakini iga omwana oyio iga akorete egento ekiya, nare kobaboria ng'a abanto mwensi more aa, na baria more America, twara chinkoro buna echi abana aba iga batwarete, ekiagera eyio nere enchera eyemo morakonye abanto tonyare kogenderera. Rende buna inche momanyete, ni Shujaa Mazingira, rende mokoirana kwania omomura oria motebi ng'a naende namoganeirie amaya. Mbuya mono. Ase engencho bantebirie ng'a tiga bakwane erieta erieta, tiga bakwane erieta, abang'ina rome omwana, moche gocha, abang'ina rome, tiga tochakera erieta. Erieta nkorokwa Sylvia Kemunto, oyo ntata. Erieta na Asenath Monyangi, omogaka Daniel, omomura o kabere. Oyo nere okobwatia oyio okora enyangi. Mbuya mono sana. Inche Charles Mogire ebomboongi inde, oyo nomwana one, oimoche okore okore enyangi. Mbuya mono sana. Ase amarieta inche Richard Orang, ninche oyomwabo nyabare omoke omokogoti. Asanti. Ombongi Anderson, okonya ndoche ebere, oyo iga nomwana one okore enyangi. Mbuya mono. Mbuya mono. Inche nkorokwa Samuel Keire, Keire, aba bakora enyangi na abachokoro bane. Mbuya mono ase ribaga, ase amarieta nkorokwa Milka Nyaera Joseph Gesora Bobasi, seito ombonchari bw'omorenda, nyabare omomura ominto, eye ne ekamati. Aba nabana bane bakora enyangi. Mbuya more. Ase amarieta enkorokwa Teresa Omogiti, omogaka ntoeri korwa omorenda seito ombonchari, nyabarwa nekorera y'epaa eyesente kebuti. Mbuya mono. Aba nabaminto batigaire aa, nabo etakeire bakwane nabarabwo amarieta abo na ing'ana rimo. Mbuya mono omonto France, buna mwaigwire erieta na Albert Nyabaro, enkambu omorenda, oyominto Mireri, na omwana oria Fena, tokobana mbuya mono ase eng'encho ninwe mwarenge abageni b'esiko, naende buna mwaigwa, ase mwasoire bono obogima na okoremererania, abe amaya abe amabe. Nonya oborimo komenyete otaratwara etitle, obwo mbori obwao. Bono kwanyora etitle deed, bono oborimo na obwao. Igo nabaganeirie amaya, na Nyasae abae afya engiya, na abana mogokini mobakini ase enchera engiya. Mbuya mono. Erieta na Albert Nyabarwa buna nakwana, omwaka nombiti. Abaminto barure chingongo inye chia Gusii bwairire buya naende? Ntoigwanaine bori? Buna abaminto batiekire goteba, oyo nendugu yane, aba nabana bane boorokirie omobwekano omuya. Gete tware goteba bono ng'a tiga torandie enchiri buna eye. Omogaka onde okwanire amang'ana amaya sana oyo Shujaa wa Mazingira, nonya omwana onde okara iga iga tiga torakopie inche nagokire na egento eke. Mbuya mono amarieta Bartolomeo Otwori nkorokwa, aba nabana bane. Mbuya mono Bartolomeo, ase eng'encho ye chinsa, korera. Aba bakorwa gaki ondetera chikorera chiane bakwane erieta rioka. Erieta. Eh. Mbuya mono, master of ceremony, na abageni mbwairire buya mwensi mbiga ase more. Inche ase erieta nkorokwa Peter Makori Machuka, Anna na oyominto, Jason aba nabaigwa. Naende ndabasabere Nyasae abae amaisha amarefu, bamenye amatuko amange, mbuya mono. Ndabakwanie ase emarogoba ya bono ng'a bwairire, ritang'ani ndakere Nyasaye buya ase eng'encho nere obeire omoraai otoraire korwa ase chi chinka twachagete gocha twaikire aa naende torang'e gochia gokora omoyega oyo bwa abaigwa. Naende ngosaba atorende ekero togochia gokora tokore buya, naende nasabeire abaigwa bane chingaki chingiya ase amarieta Lilian Yohana, abanyanyangi bare abaigwa bane. Mbuya mono. Mware gwancha to maintain oyomo abakwanere amarieta nebe buya gose bakwane erieta Abakwani rioka. bwairire buya, amarieta Julia Kemunto Joseph oro, aba nabaigwa bane bakora enyangi. Mbuya mono, nabo ng'anchete abanto bare bwango Abakwani igo. bwairire buya, Mbuya mono. ase amarieta nkorokwa Mary Moraa Yohana, aba bakora enyangi nabaigwa. Amina. Mbuya mono, otatiga ekare goika ase tokare bono okorora ng'a nkoira bokare motageti tokwane aye naro omochando. Remereria ango buna mwakaremera igoro ritang'ani. Mbuya mono eh kai baba ominto mogoka koratiga ase okoro mogotogonyera omogaka oyo obwate chi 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 chindaru chiakaba chindabu se iga gaki kai aye kwana kwana karatiga esimi kwana mbuya Mbuya mono. mono, mbuya mono abageni mwensi na abanyanyangi ase okoremereria onsi aya twaberete gokorora rituko ria rero na mono aba bakora enyangi na abaigo bane. Anna ng'ina nere omokogoti ase abaiseke ba b'omochie o Mireri. Iga aye gwakana kero kende okatumanyeti tiga togotebie bono boronge buna ere. Jasoni erieta akorokwa Mireri neria tata na inche nario nyimogeti. Igo ase amarieta a Yohana okuma oyo o Mireri, lakini bono rimanyekane Yohana Mireri, gose ogocha kondigia okondigia buna Yohana Mireri. Igo riabeire ase ase engaki eye iga ng'a nari konya gotumeka. Ase igo ngoteba ng'a abana aba iga abaigo baorokirie egesambo ekiya, tiga bagenderere na abande buna bateba, baria baraarie batarakora omoroberi oyo, ekiagera yanyarekana noro ogotobeka amo, tiga ngo tobe oro bwoka, tochikane naende tokore ayande, ekero kende babwate abande okoboko, baria babwate okoganigwa okwamboka, naboro banyore ribaga riogoika ase abwo, ekero bakonye abande. Igo nyabare omokoyo one, igo baria mware gokana tinkomanya nase eng'encho ntotageti gokora egento bakoroka egesongo ng'a partiality. Tiga tiga tore ase emoyega, omoyega oyo noyo oito twensi, buna ore oyo oino. Igo ore oyo abamachoge, nabo igo ore obwa abanchari. Ase ayio amake ngoteba ng'a mbuya mono, abaigwa aka mokogenda mogende buya, naende togo naintwe iga tokogenda togende buya ekiagera na Nyasaye togosaba twensi. Isipokuwa rende Nyasaye na abange bare, totiga totamanye ng'a Nyasaye ki togosaba. Ekiagera arogere ng'a onye na omoibi Nyasaye agosaba, omorogi osaba Nyasaye, oyo Nyasaye osaba Nyasaye. Bono tiga aye omonyene origererie ng'a Nyasaye oo aina gani togosaba ase togochia enchera eye engiya ere. Mbuya mono. Mbuya mono mokoyone, abana bamwabo Jason bamwamire eri, inchuo bosiango momanyekane erieta rioka. Mbuya mono, mbuya mono ase oboigweri. Okong'anchera ngwa nko oyomo abakwanere erieta bonsi pi kindly, itakuwa sawa. Alafu tiga to minimize koena ne mic eye etaraba sanitized ekiagera moroche corona naki ere. So aye bakwanere erieta bonsi pi. Mbuya mono. Abageni baminto nkobakwania bwairire buya, tiga ng'ire edageka eyemo yoka, ng'introduce abana bamwabo Jason, oyo akorokwa Brian Mogaka, nere ecousin yane korwa ase tata moke oria okwana aa. Oyo nere omoiseke omokogoti akorokwa Pauline Nyakerario, na omogaka oye Johnson. Na inche ngokwana nkorokwa Daniel Matundura, Jason ninche nkomobwati, naende sana sana okonyora ng'a inche tokinete nere amo buna aba buna chisare iga, naende esiri yaye okonyora ninche manyete. Na ebinto biane sana nere omanyete. Oyo nomwanchi one iga iga okorokwa Asenati Monyangi. Aba ebimwana bia Jasoni mbiarenge aa, Hesbon, oyo akorokwa Henry, oyomwabo narenge okorokwa Hesbon. Aba ngo ngotera bare, ngotereri bare abaibori chinsa iga, nataka epart yabo ngochere. You said you'll sing right? Mbwango nare nakori. Mbuya mono sana. Nabo mogoikaransa, eh, twakorire. Aye bamwabo, tokorere naende otosabere. Eh, atarasaba bono ng'a nchere torete ebiegwa, kagokora mot atosabere tomanye koenda egepindi kende. Kindly. Bono abanchari mwensi pi. DJ, uko sawa? Finya hapo switi switi. Toimoke igoro twensi pi abanchari bwango chidakika ibere twakorire. Kama unahitaji bahasha niko nazo hapa. Twende aria! Togokora iga igo togocha ase abageni, igo mbwate abageni batato b'amana bagokwana, Hatimaye ni yani leo. abasani abasani. Ni siku yetu, siku yetu muhimu. Wale tunataka bahasha niko nazo hapa. Harusi yetu, uwepo wenu nyote. Tafadhali minimize Yetu ni hugging. kitu, Mobasa kwetu kobahagi ni korona nyinyi njachete ndugu. kaboke kairane chiro. Leo na kesho. Harusi maua, Tuharakishe tafadhali. ng'ari, ng'ari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Switi, switi, switi. Haikuwa rahisi tufike My baby. leo hii. Na hapa Ombiro. tulipo Ndiyo siku yetu Ombiro. tulipo muhimu ya harusi. Switi, switi, baby. Haikuwa Tuharakishe, tuharakishe. Switi. Na makwani minimize yake. My love. Minimize ya makwani yake kindly. Na hapa tulipo Na kama unataka bahasha niko nazo hapa. Switi. ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Switi, switi, switi. Haikuwa Hey, rahisi switi. tufike My baby. leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, Tumewabariki. na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri. Switi, switi, switi. Haikuwa Hey, rahisi switi. tufike My baby. leo hii. Na hapa tulipo Ndiyo siku yetu ipo muhimu ya harusi. Switi, switi, baby. Haikuwa rahisi Switi. tufike My love. leo hii. Na hapa tulipo Ndiyo siku yetu ipo muhimu Switi. ya harusi. Sasa nyumba Tafadhali tuharakishe, tafadhali tuharakishe. kila kitu ni moja. Tafadhali tuharakishe. Bona igano ko bae biegwa bioka. Bae biegwa bioka tikakona gokwana mang'ana mange. Nawe ongeza heshima na pandisha, Bae biegwa. tuwe Shika DJ. pamoja. Shika DJ. Mbare barimo tabwati ebahasha gose otabwati kende kia mouko gontagete otome gochia ase mpesa ekobwatia 0759 109 855 rika ng'onye gotagete gotoma mpesa so ase mpesa ere karaika mpesa manye kobutora ngote DJ tuendelee koika ase mpesa nkogotebia inde bwango bwango DJ tuendelee tafadhali tuharakishe tafadhali tuharakishe Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi. Wakaparangana, haikuwezekana. Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Switi, switi, switi. Haikuwa Hey, rahisi switi. My tufike baby. leo hii. Na hapa tulipo Ndiyo siku yetu ipo muhimu mware kong'anchera totiga amakwani amange twayererake abanto mbare bakoendare Aya DJ shika mbare baikire ase mpesa. Genda ase send money. Tuendelee tu mziki icheze chini. Kwaikire send money. Rika enamba ekobwate 0759 109 855 0759 1 0 9 8 5 5 Tomana ne chiribu ikomi Mpesa yaetera eka limit Tomana onye ne elifu mia moja Siku hizi ntwake elimit mpaka korende enamba ya Jason amo na Vena iga ere muno egoichora gekogenda rioka gochia moswari yanya goichoria ororo igo tegoika limit aye toma ebesa eria obwate ororo 0 7 5 9 1 0 9 8 5 5 DJ pandisha muziki wakitoka tafadhali sasa malizeni bono kora bono kora achibashi achibashi chini ya mono bono kora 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 torwa kora torwa Ses, nataka ukuwe tayari sasa. Ses, nataka ukuwe tayari. Thank you so much. Na already kubekwe basha imeneve sendonge abono goikanye egerere. Wale ambao tunatazama TV zetu nataka kukwambia kwamba e programu yegago yaretwa live na Ndizi TV alafu gotogo stream live gwetera Ndizi TV online e, yani Ndizi TV News bari bari tore aiga otagete komanya ng'a ng'aki oranyare konyora emeroberi yaye enamba yaito y'esimi noere nsabwe ase TV nsabwe noga abwo okorora enamba eyio koratake to stream omoroberi oo live igo ogotogo stream goetera Ndizi TV News yani rero abanto bare ng'umbu ajete eyo bare gocha igo batorigereti comfortably from the comfort of their homes mbuya mono sana oyo ogokwana gakorokwa Makubamba Roba MC super super twakorire tiga tiga chinkwano chinyinge kindly tiga chinkwana chinyinge twakorire twakorire meanwhile sasa ma DJ shika kabisa mbuya mono sana tushamaliza hiyo asanteni sana niende kwa marafiki kindly you observe time ekiagera chinsa echi iga ase etibi igo twakanerete ne etibi iga egwakanwa per second tari nonya ne edageka per second igo nonya bono twaetereire chinsa mono komogocha kindly it's just a word Ntagete ndangerie abasani bakobwatia. Ntagete ndangerie abasani bakobwatia. Ah, abasani bakobwatia ntoigwanaine. DJ sasa itakuwa mbio mbio, back to back. Nahitaji Martin Osoro. After Martin Osoro, nataka tu mkuje hapa mbele nyinyi wote, ufuatiwe na Isaiah Mageto. Korwa Isaiah Mageto na Hashon Juma. After na Hashon Juma, totware Vincent Nyaata. Korwa abwe tomae gotwara Mheshimiwa John Andata kokwana eng'ana eyemo ng'onye kora just eng'ana eyemo. Harrison Mariga nimaete ng'a bwango iga naye ogocha kobwatisia korende obe tayari then finally chikanisa chikanisa chiaito ekanisa ya Jason na ekanisa ya sobo Vena aye nong'a goika Nainwe mogocha tobosa iga ng'a morende abana iga tetoka ng'a kende nkeiyo. So chikanisa mkwe tayari. Baria narangeri ng'ai mwachia? DJ, ogotera baganyete. Martin, Isaiah, Nashon, Vincent. Tuko sawa? Vincent ne best man. Wewe tulia hapo. Wewe na best lady mtaongea baadaye kwa niaba ya matching squad yote. Sawa sawa. Thank you. Nani na nani ame, ame, hajakuja hapa? Kucheni hapa. Oya, weka muziki kwanza nipe lingara. Abaga bagwe kora kucheni hapa mbele. Kuch, ku, ku, kucha hapa, kucha hapa, kucha hapa. Ule wa keki tuende kwa keki. Wenye nimeita kujeni hapa wote. Thank you. Wale wenye nimeita kujeni hapa, hapa tu mbele. DJ, uko ready? Are you ready? Nchuga. Ng'aye TV ere. Watu kwa TV tuko sawa? Wako kwa kamera ama wako nje? Wako ndani kucha hapa karibu, kucha hapa karibu, kucha hapa karibu, kucha hapa karibu. Oto mheshimiwa na otogochia gokoa chikura bonchari goika tomanye ng'aki nochi gotenena chimesa igoro naye oratenga buna abande egere ebinto biche bonchari. DJ twende kasi, twende kasi. Munanifuata. Are you ready? Weka hivi, weka hivi, weka hivi vile nimeweka. Weka hivi. Weka. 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 Kata. Mbanyareti. Kindly just a word in less than a minute. Nakorangeria nonya obwenerete kobera aa one minute, yaani less than a minute, 30 seconds each. Etokogochakera okoba aye nomworokia bwe university, you lead as an example. Mbuya mono abanto baminto, mbuya more? Inataka goteba ng'a Vena pamoja na Jason mwatokoreire amaya. Abanto bande abange baisaransa igo banywometwe saa sita ya botuko, saa sita ya botuko mpaka chisese chigokumi chikobori ng'a who, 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 who is being married at this odd hour of the night? Yaani chisese chigokumia. Enchera engiya nere eye y'okonywa omwarari ase ekanisa. Chiyunifomu okobeka ninye, naende chibekwe in order. Obeke eyunifomu ye school, kogokora obeke eyunifomu ya graduation, kogokora obeke eyunifomu y'enywomo, kogokora obeke eriende togokoba gochia borigaturi. Mbuya mono ase ogotusenia rituko eri riabeire rigiya. God Totaraikera bless igo, you. enyangi enyangi yogokorora namaiso ao neyemo yoka, eye. Echiri chinde gokonyora oraire, gokoiborwa igo oraire. Kogokwa goraire, eye yoka nero okogokera. Mbuya mono. Karibu sana mweshimiwa. Mbuya mono sana. Hallo? Kwana oyomino omotebi ng'a John Onkendi ondieki ogokwanirie. Mbuya mono sana. Inche nonkendi John Ondieki, oyomo ase baria bakorigia ekerogo kia obochumbe ng'a boncha. Abanchari ng'ai more? Ekura yao nere eye yonsi. Ah, very good, very good. Ase engencho naigwe chisedeka chinke, naende naigwe edeka enke aria ekanisa, inche nkobora ekerogo kia obo MP goetera ekiama gia ODM ase Bonchari constituency. Amange ntakwane igaa chinsa chitabe chinke. Nkobasaba iga, ase engencho nomwanasiasa tiga nkwane esiasa ase ase ning'aki, moinyore gatochi goaka chikura bono, etogoaka chikura chigochora omogambi for 5 years. So ekero okogenda eballot oinyore ng'a 5 years, 5 years, 5 years, intwe tochore omorai omuya. Ase abasani bane, Jason na Vena, I've known these people for a long time, in fact riria nache goaka esabu nanye ng'a we have known each other for 21 years, 21 years, korwa Suneka Secondary. Kiagera kongosoa form one, kongosoa form one, No, bado nomore. no, tore ime. Ekero ngoaka esabu kongosoa form one Oyo emiaka nemono. 20 yaerire. Oyo Bono nomono. gaki ng'aki Yeah. ogotebia 17? 21 years. Okay. Namanya Jason. Twamanyanirie iga iga, nonya ekero tore ng'umbu, tore abasani tore, abana baito they play together, so ne efamily ne I'm very glad ng'a bakorire eke ke ekeorokererio ekiya sana, ekeorokererio ekiya. Baria motarakora nainwe, mokore. In fact nindoche ng'a as days go by, nkong'a naende ngokora naende bono rimo. Omweshimiwa oche oyerorere yaga iga, naintwe to Ase eng'encho naintwe ntokoriera eyo omweshimiwa next. Bareng'ana inche bagoteba omweshimiwa ayekorere igaa naintwe toyeriere. Ekio omogoko! Nomwana oka lakini nakorete, Mweshimiwa nakorete tayari. kora. Anyway nakore mbuya mono sana, Nyasaye abasesenie, ase baria mwamosapoteti, Nyasaye abairanerie, na kamokogenda mwene nomorembe, mogende gotosabera aba tokoboria chikura, totware omorembe naende totware security engiya. Mbuya mono sana Nyasaye abasesenie sana. Thank you so much. Congratulations my brother and sister. Mbuya mono sana omweshimiwa. Bono obo nabwo obuya bwa ogosoma, tari abande okoborigwa oyo mwasomete nere obora, taiyo, yaani ayuko, ayuko, how? Abaminto mbuya more mwensi? Mbuya more naende? Ah, nkorokwa Harrison Mariga, no, I'm Harrison Mariga, Etibi inche nigo nomomwa, aria. I come from Omorenda, Omomwancha. Charlson is my good friend. I've, I've known Charlson for a long time, especially when we stayed in Nairobi over 12 years. Fam, uh, Charlson is a good friend. He's a, a guy who consults. He's a man who is very sharp. Eh? Inche nakorete enyangi ya civil marriage kwa DC, I was, you have set a president, I would do it like this. Thank you. Mong'ere mic. Nabo ngotaka igo. Torochi rende kwarosirie ekieleleso nonya mbari tokorete echia DC goika toche tokore enyangi boronge buna eye. Eh, twakere chinkobi bari togochi gokora next. Mbuya mono karibu sana. Meanwhile omo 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 MCA obo Murenda obwate ekiama gia ODM Oraiywe twori inchwa ng'a ntogokwana nomobunge aye omaye gochi ng'aki ogochi kogambera abanto aba. Kora omoe tokore korwa. Inche ase Eh. amarieta nkorokwa Isaya, na oyo Mageto, igo onde omobasi naende Ombiro. onde omonyando. Ekero omwesimigwa agocha esukuru inche konya nasokire, igo omwesimigwa narenge motwe ake. Egento kende nataka gokwana, inche am Jason na Vena they are my great friends. Jason kobagocha ng'umbu ninche naborogetie ase bakogenda mogondo, so nda nataka ng'a ng'arike baria baito twabasupport togacha nabarabwo iga, ntaeti gokwana Mbi- ntagete mbuya mono mobarore kora iga okobarora boka. namanyire watu gwa diaspora Ko- muko wapi kuja hapa ah bono no mokombekera ogotera na inche mbaure kende edora yoka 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 naende mokoreta either 100 gose 10 echi chinde tintageti inchwe abeke ogotera bwango weka wimbo haraka. Ndugu yangu hao wanapenda nyimbo za Kisii na ubagerete manyekaine goikera iga. You can't fail me like that. Mugaka nchugo nchwa. Egesongo batagete. Kwaigure? Karache nayo muchakira. Karanchwa nchugo changa. Chugo cha. Anyone mwenye amewahi kanyaga US na hawa ayenge mic bono. Omheshimiwa ache gocha. Anyone mwenye amekanyaga US na mbali mora amwa atachire US igoetere movie nchwa. Use aya ko. Abang'ombo boka. Are we ready? Nare ntararora gakonye nagorangeria erieta kucha hapa. Piga mono DJ. Sasa tuonyesha vile mnafanyanga nkorande TikTok. Eyo US ngeyo mheshimiwa John Achi. Ngeyo mheshimiwa John Achi. Mabulende twamanyire gosoma Eh, mabulende mabulende twamanyire gosoma Eh, mabulende mabulende Eh, twamanyire gesoma kata ayo mwaka ntogosangana ekeki eri nero torigereretie eri ntogosanganani batai basarutiga manye komaeta marieta batore rioka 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 mbuya mono Ari nyaikuro iga iga igo onde na omwanchi one ntagete gokwana acha ntae ng'a ng'a timo introduce ti gakoro Christine Nyanchama nere na omogetutu korwa Tombe. Jason and Vena, congratulations. Thank you. You know we have come from far and we are still together. Thank you. Mbuya mono sana era riabu next Mbuya more mwensi na inche nkoroku Maggie Mogiti no tokobera na Jason na Fene kanisa eyemo ejumuiya eyemo seitero bogirango ikoba mbuya mono sana abaminto mwensi abamama abatata aba all protocols of served mbuya muri mwensi erieta riane Vincent Ong'aro uh, igamenyete state ya Minnesota no tore na Jason buna Jason agocha America uh, no anyorete naende gu- twabere tugeta nere naende no togokora egasi nere so I say congratulations and God bless you so much thank you mbuya mono sana thank you so much ntanta mbuya mono naende onde naende onde mbuya mono wapi ule MCA ng'ai kwani abantu akobo omogaka naika gokwana rimo rioko egere abantu chibasi chia esukuru nomanyete matiang'i naki akorete kora Sawa- bwangake sawa sawa asante mbuya mono nere tiamba kwani mbuya more gaki togoke mbuya more samariete inkoroku Emmanuel Otwori mwana bwa Otwori entere oyo ori motwa na inche buna moigwete nonde eresi nonte nene na ekiama kia ODM korwa bomorenda bono inche bagoteba ore echogo ya ODM igo nkagerete bono egento imorochi buna twachakire komesa enchera bamesete iga natotete na bom- bomorenda emesebo Jason thank you I'm very much great about what you have done because you have set a good example to us and we'll follow that kind of s- footstep. Thank you. Abantu bali bamurenda genda tebi musani onde totaite eche echange mbuya mono nyasaye tebasese. mbuya mono sana thank you so much bono ng'anchire iga ng'anchire iga nchuga gocha iga naye nchuga mukimaliza tunaenda kukata keki sawa sawa you're the last people to speak gente getang'ani ng'onye kobwate ebahasha ng'onye kobwate ekegwa kiagera abaganta gete kobagokora tokore rimo DJ niwekee wimbo wenye hawajapeana zawadi walete zawadi hapa as we finish nyinyi tutaenda na nyinyi pale kwenda kukata keki bali tutararue biegwa kindly DJ kama uko ready naipeana dakika mbili pekee tumalizane turugaiga pandisha kabisa ma DJ haraka haraka onye turarue kegwa ntagocha onye turarue kegwa 30 seconds Eh, tenga muna mune kanisa machi mune kanisa mbuya mono dancers na wataka hapa sasa oborangeti bwa Raymond obo oborangeti bwa Raymond obo Balitotararue kuone zawadi nta balitotararue zawadi nta bwango balitotararue zawadi ayerera etamosi eyo Ten seconds. Kata DJ. Buya mono nabondo omusongo oyo ogenda mwikaransa thank you so much bono ga kindly kora togende gochiari ombiro nahitaji ukue rada Sai and ensure wewe ndio una set sababu I realized kwang'ea gonchandra wamura bande iga gwencherete agwenerete. Sure wewe ndio una set. Ase mwaragire ndimore. Kobairana ase gete. Abanto mwensi mwairire buya? Ase amarieta nkoroku Vincent Nyaata Gisore Naomi Gesare. Enda ndakere Jason mbuya mono sana, nainche ase ogonchora kobo koba omoimwari oye, naende nkomo nkomosabera muna munachorire ko kogenda hospitali, agenderere bo igo, tawesa komocha bagenderere bakoigwanana, chingaki ase chingaki nonya na ase obobe na obu na obuya, nkobatakera amaya, bono mwakorire, bono mwasibokire, bono ndoche mbuya more, momacheti buna tomacheti na intwe aa, twagwekanire. So, korwa ero tiga twasoire ekiombe ekemo, togenderere ko konyora omobere o Yeso Kristo botambe. Ogoso ogokonya Jason ase ebirengererio, na okomobwatisia chinchera ao ao, etokobakera ng'a mbuya mono, mo mogenderere ko gokora igo botambe, na gochia ase abatarakora enyangi, erinde barore egesambe eke, bagendereri bo igo. Ase eng'encho bwairire, naende togenderere koenda ebinto binde ebing'ao. Tiga nkorere iga ng'ererie omo omoikari one, nere abakuani, erinde tokore rituko ria rero, buna riarenge eria omogoko, ria ogokumia, twagokire, twarageire, twarire, bono nkorenge nonya na amasio ekero nkorigereria iga, iga agogete, mbuya mono. Nkobakwani bwairire buya, nonya twarosire bwairire buya. Ee ase amarieta nkorokwa Naomi Gesare, Vincent Nyaata. Nkoiraneria Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho, rituko eri twaripangire engaki entambe, lakini rero rituko eri riaerire, toroche twakorire buya, eweather yatwancheire, naende bono nkoirana tore buya. Jason na Vena, karibu Aritari and congratulations. Eh, eh, Check. buna egento ndabairaneri, mbuya mono ase eng'encho mwacha, mwacha koba kirori, ekero abaminto bakonywomana, bono banywomanire officially. Mbuya mono. Thank you. Ntokoreti? Bono rende Jason suka ase nini iga iga. Bridesmaids Abasacha baria ntagete mwebane. Sasa uko tayari? Ah, mimi nilikuwa tayari jana. Oya, nataka mtangulie. Madem side moja, machali side moja. Machali side, madem ile side. Are we ready? Ore tayari? Warembo njooni hapa, njooni hapa. Warembo nataka tuende huko. Ndeni mbele kabisa. Wanaume hiyo side nyote. Twende haraka, twende haraka, twende haraka, twende haraka. Ejugoja enyanginde tembuyere baba. Wanaume nataka kuwaona Ejugoja nyote nane. enyanginde tembuyere baba. Eight of you. Ejonyo mindo na Fernando tembuyare baba. Ejugoja enyanginde tembuyere baba. Ajiba enyangi yaito no magoko. Takibanonga karumwa no mindo limorioka. Abanyina mwiriate etege ni kinyangi etege ni kinyangi ituko buna lero ituko buna lero Tyson no muyore etege ni tarimo igo ebenana je baba into mwanya je tinde baba ajeya ni amagori baba moe ni amagori eh Dance kabisa kabisa. Ah, eh, eh. Nyinyi tuende mbele, nyinyi tuende mbele. Tega ni kyali moigo Mutakoiriria ta. Aye moite ngora ngora eh Tenga Ibaba ni makwanye Etega ni kinyangi Etega ni kinyangi Etega ni kyali moigo Etega ni kyali Aye, moigo tata, aje kwe TV Ito aye. mwanya gitinde Amurekera tochi, Aba amurekera mura TV, mwirate. aye kwenda Aise TV. kenga yimwaja Twende juu. Etega ni kyali moigo Waito. Aba mura mgatera Ito mwanya gitinde Amagi na yeba Ibaba mgatera Ibaba mgatera Waito. Wewe wewe kata. Wewe tajua ya. Uko wapi kuja hapa? Kata. Naito. DJ kata. Aje. Asante mali. Kata kitu ni tenka hapo ndega. Kaka. Sasa nataka tukate keki. Yes. Kabla mwanze kumruhusu. Amutaki aombe? Sawa, hii imesanitiziwa. Ige nyumba ya masabo nachabo, tutageti gosaba. Kwarosire, gaki masabo ntobwenti korosa. Omba bila kukoma. Wanaume eh. Ngoja, wanaume eh. Sawa sawa. Sasa uko ready? Ah, si tuko ready pia sisi. Na wasalimu ninyi nyote, hamjamboni. Leo ni siku ya furaha sana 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 kwetu sisi sote, vile tumekuja kushuhudia hii harusi kati ya Vena na Jason. Siku hii pia tunataka kuwaambia watu ambao wamewasimamia, asanteni sana kwa kuwa nao, bridesmaids and the groom and the groomsmen. Thank you all so much for being here today for them and everybody who has attended this function. We want to cut the cake right now, and before we do that, as you all can see, it's beautiful. Like, oh my God, this is amazing. It's really what Vena, see how happy she is. Congratulations, sis, the best baker ever. So, acha tuombe ili wapate kukata hii keki siku ya leo. Tutafunga macho tafadhali tuombe. Father Lord, we come unto you this evening. We want to thank you for this day. We want to thank you for keeping the skies closed, oh Father God. We want to thank you because this has been a beautiful day. The sun was shining throughout, and we give you all the glory and honor. We want to thank you for Verna and Jason and for the step that they've taken here tonight, oh Lord. We want to bless this house, oh Lord. Thank you for them. Thank you for their family, for their children. As they are going to cut this cake, Father in heaven, this is going to be the first meal that they are going to serve to each other. We pray, Father Lord, that this is going to be a continuous practice in their house. We want to ask, oh Lord, that as they cut the cake, it will nourish their bodies today and forevermore. God bless them. God bless everybody who is here tonight. And as we all depart from this place, I pray blessings over everybody here. We all believe and pray in Jesus' name. Amen. Thank you. Hiyo maua mniwekee kando, najua inakuliwa. I'll be feasting on that maua. Ya lazima nikule hiyo maua, mupende msipende. Thank you. DJ, hapa sasa tumefika ile pati ya kukata keki. Muko sawa? In 3, 2, 1, ma DJ twende kazi sasa. Hey, hey. Dancers, huko nyuma sasa, huko nyuma sasa. Watu wa dance pole pole. Okay, three, two, one. Nataka tuone shovel. Nataka tuone shovel. Hiyo maisha hiyo. Hiyo sasa, mko ready? 3, 2, 1, twende. Tunameza mate tunaingoja. Tamu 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 keki ni tamu Wanaume eh! Wanaume eh! Karibu nisema umeshika mzinga lakini kamera itageuka. Kamera itageuka. Eh! Wanaume tuendelee kuitikisa. wanaume wakitikisa hii muzinga. Oh no, champagne. Yes, yes, yes. Ni mchezo wa meno. Hey. Hakuna kucheza na miguu, bali ni mchezo wa meno. Wanaingoja keki kweli. Tunaingoja keki kweli. Toa hiyo makaratasi hapo sasa. Muko karibu kufungua. Sasa nizime muziki ndio wa direct. Wako sawa? Haya, toa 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 haraka haraka, toa haraka haraka, wasaidie wasaidie. Nikihesabu mara tatu you pop it. Ai, ai, ai. Wachilia hiyo ni moja. Mwingine mwingine. I love you. Hey. You love me. Hey, hey. Shake it well. You love me. Hey. Ninakupenda. Toa toa. Unanipenda. Shake it well. Shake it well. Haya, achilia. Nataka mmwagie hao. Ai. Bado songa karibu, songa karibu na wao, songa karibu na wao. Wacha uoga. Songa karibu na wao. Songa karibu na wao. Yes. Ongoza. We, we, we. Yes, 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 yes. Eh, wacha kumwaga wewe, wewe. Shika muziki. Wewe. Ongoja. Mnamwaga chakula? No, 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 no. Mnamwaga chakula? Umemaliza? No, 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 no. No, this is unfair. This is unfair. No, no. No, my lawyer, lazima lawyer wangu ajue hii maneno. Ah, wewe wewe iwache hivyo. Hiyo ni yetu. Thank you, thank you. Leta hivi, leta hivi mweke kwa grasses. Thank you, thank you. Hiyo yenye ni mingi ndio yangu. Thank you. Kai. Oh, pole. Walikuosha. Pole. Ashas, nataka sasa keki ianze kutembea kwenye meza. Sasa uko sawa? Keki ianze kutembea kwenye meza. Asante. Ashas, mko wapi? Nataka keki ianze kutembea kwenye meza. Naambiwa warembo nyinyi ndio mnatembeza keki kwenye meza. Njooni huku sasa. Tusaidie plates haraka haraka, kujeni tu hivi karibu haraka haraka. Kete mwesi na keki tokanyereta na rege ntukia maana taliwa. Abambale ngamuwale tikanda abaramba temina toko bagama ngana ya 1 2 3 4 5 6 7 8 watu waine bonchali waine bo nini bomachoke haraka haraka. Keki itembe. Meanwhile as they do that, eh, Jason na Vena watapeleka keki kwa wazazi sawa sawa, ndio tumalize tufanye hii kazi concurrent. Nyinyi mkipeleka kwenye meza, hao wengine wanapeleka kwa wazazi. Tunaanzia wapi? Eh, goika baibori ba Jason bararagera bagwancherana ng'endagera embuya. Jason yamaye chikuruga maate. Bang'anya. Obe. Eyabe familia yemo. Bakere chinkobi ekenege kone nje na nakorora iga. Kumbe mwatebaneti mapema mwaiguananire. Rio mwana ndirigo chikobaga tie chifamilia chibere. Munaona mwanzie wapi? Unaona mwanzie wapi? Henry, come, come. I want to give you some cake. Follow me. The two of you follow me. Thank you. The two of you follow me. Hey, you. Look here, sis. I want you to give them some cake kindly. The two, kindly. You're good? No, I want to give you some cake. Real cake. Like this one, right? All right. Can I get some serviette? Mwagere nakuwa nige songo kiangu mbunta nakukuwa na pi. Kie kivono mugo sumbuira ndero moro meme. Na mchiko kuwa na keroke. Igongiche na bongo fit. Thank you. Thank you na asante. Eh? Uongo. Eh? Thank you. Nilisema warembo mtusaidie, Bonchari ndoche ng'a keki teratara buya, tiga okorora ng'a omochoge yabwata nse bono. Amuchakura keki, gaki yee, aki simfanye haraka gaki. Fanyeni haraka, eh thank you. Sesi kata kabisa, eh kata kabisa. Mkumbuke maua yangu ni mimi peke yangu nakula. Haya leta leta hiyo side Bonchari karibu iishe. Rudi hii side haraka haraka. Thank you. Feed hii side ingine mbio mbio. Meanwhile wale walikuwa na pack keki ya wazazi ensure inatufikia haraka haraka. Shamaliza? Ah, good. Rahisi. Rahisi. Nahitaji kupata maoni ya wazazi. Nilikuwa naambiwa ati hawakulangi keki lakini I realized hii ile eh. Eh. Wako sawa. Asante. Tiganja kero mugaka Francis. Unataka kusika hii? Mwaka Francis kwarire keki. Eh, karansa karansa bona tindi gukora kwarire keki. Kigwete keki eye. Iganyigwete ng'ena igota naende abana aba bagenderere kong'a eke endagera botambe aria ase enka na kobua mono tibachi kobaga torochi buna twacha amo iga iga abana bari ki bakorwa kende gochia ensemo eye barwa na ensemo eye Moigwete. Jason Jason na Fena. Egere totware obwanchani obwo obwo mpaka amatuko Nyasaye agwancha tome torwe ense eye. Mbuya mono. Igo rende chikorera chiane asanti ase ogotobutesia tiyari koba rahisi moche gotobutesia. Nekeene. Lakini goetera obuya bwa Nyasaye bwagerire twakorire aya onsi. Thank you so Omogeni oyomo nakwana ring'ana aria naigwe ng'a eria rigikoba riao, Nyasaye tobwate Nyasaye oyomo bweka ogosasimwa. Yes. Ntobwati chinyasaye ibere gose isato. Thank you. Nyasaye oria togochi gosoa egeita keria ekere ekemo. Igo rende Nyasaye ne chinyinga enchiri nyinge. Eh. Nyasaye oyo twarigire ero nere oria oroo naende orabe oo kare na kare. Mbuya mono. Mbuya mono. Thank you so much. Mbuya mono. Watu wa kamera nifuate. Kamera nifuate. Kamera nifuate. Orende tiga arabwate ekeki manye gotamboka moino aria. Mbuya mono. Omurago mwacha mwakea pi, mwareng'ana abana aba mbuya mono sana. Bono, kabla mtoke hapa, wacha niulize, kwarire keki? Takete ring'ana erimo erimo, nyinyi nyinyi endeni sasa mumetuulisha. Wacha nisikie wazazi wanasemaje ama mmeweka sukari mingi. Togochakire naye naye bachakira koreta mwana naye acha buo totebi ngo ng'aki. Keki ekwaonchire? Naonchire nengiya sana. Eh. Ndero naragira ndero baruga. Ndero baruga naende kwaigure ng'a mbuya. Naende baberikire buya sana ndoche batobangire obokima obo. Eh. Nairaneiri mbuya mono monene. Igo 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 Ogenderere igo botambe. igo pena noigwete tocha okubi next koratiga tiga ndachakera ase omogaka kare bwa aki nkwaoncha gose esukari yaya. Nainche tiga ng'ire ribaga ntebie abana baria ng'a endagera baruga na engiya. Eh. Nonya twaikire emiaka ya esukari egochia yasinya, Eh. mbayebeka mbuya yatwarire naende tiga togenderere koria amatuko onsi. Mbuya mono. Bono abana baria obakora eki nakorete. Eh. Ekero nakorete eyane, ng'ai omoteneneri one oria one agenda imoka iga bakorore. Oyo nere orenge omoteneneri Nere oo? ontenenerete, Eh. na omong'ina oye. Eh. Bono nabo natebete ng'a tinkoba timorenta ache korora naende buna omwana nere agokora eyaye. Abana baria, so gokora yaani okwane amang'ana, tintageti ko repeat, nkeri naki mo na abanto abanene more, momanyete eki mogokora, and I think tari inche ngochia kobasomia ng'a mokore iga mokore iga, you know what you are doing and I I am very glad with you ase eng'encho momanyete what you are doing. Continue like that. Thank you. Mbuya mono sana, mbuya mono. Bono naye, bono naye. Ko- Kora bono bwango bwango torwa. Shika shika hapa haraka haraka. Shika ule haraka haraka mbuya mono. Ngoteba Totebi mbuya mono. eh Ase ebi mwakorire rituko rigima, tiga toiranerie Nyasaye mbuya mono, obeire omonyakerogo oito goika twaikeire chinsa echi. Bono nabo nare koiraneria abana baria ng'a mbuya mono, moroche mwaiyoire, mwatoire twensi mara kabere. Mogenderere igo botambe, tonakobatebia ng'a mbuya mono. Asanti. Mbuya mono, mbuya mono. Yengine. Igo bono ogemineti ng'a ase taiyo bagosa. Bono gaki Jason, ntoganeti ng'a naye ekero kwagotire gwaikera ekegori kia omogaka oria Kalebu, Naye ekero abana bao bagocha gokora enyangi, orangerie omoteneneri oyo ng'a inche oyo nere orenge na inche korwa narenge. Ntoigwanaine? That's a good example egento keria ateba. Teika ng'a naende gati aa karia omwana gacha, abanto mbare batotenenete ekero twarenge ebatiso, bono iga ntori gokwana nabarobwo. Imagine. Lakini omogaka oria otebire ng'a omonto omotenenete nabo bare nere mpaka bono iga. Mobasa kobutora chidaraja echi twarosire. Mokong'anchera, morangerie oyomo oito atosabere, egere tokore, nako togochia gokora, Epati eyemo yoka neba ya chikanisa chiria ase bagoshiriki, aye naye ogochia koetenena gokorwa vote of thanks na gosaba, orangerie chikanisa chiria edageka eyemo, abanto barache chibasi chiesukuru chire aiga amang'ana mbu bare nchera. Mbuya mono sana. Egere tokore. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Thank you so much ase baria mwacha ko kiagera nabo ndabe ting'ira na gokwana. Baria mwatendia enyangi eye mbuya mono sana. Thank you Jason for believing in me gotenenera omoyega oyo goikera ase oikeire. Mbuya mono sana baria mwensi pi nagokia na baria ntagokia nasabire okwabera. Abanto baito be camera kobwate moyega onde bwensi nabo okorigia abanto aba gaba mbare aba Ndizi TV ntobwate Bob ntobwate Bob gakogendia endege eye igoro ayare goeta iga ntobwate Alois korwa Ndizi TV na abanto bande bonsi pi aba Ndizi TV ntobwate Vinto Nescon kotagete moyega oo bw'omoronge barigie abanto aba gotagete ekeki endonge nkorenge moyega ore buna egwansa mosubati naro aria okorokwa Ses Ses iga abwate ofisi yaye iga iga Gusii Mwalimu Sacco Plaza iga abwe alafu gotagete chideko naro okorokwa Julie yaani kera egento igo kere in house and I believe igo yange enyangi engiya kobua echire mwatendiri chionsi pi ande onsi ase twabagosera twasabire okwabera ase twakora buya tiga togenderere gosabera botambe egere Nyasae anche naende ankio kande tari bo? Mbuya mono sana karibu sana na tunashukuru thank you so much. Ekanisa ya Suneka na ekanisa ya Kebute ntaete aban omoyo omonto oyomo oyomo. Kanisa ya Kebute, mwakilishi oyomo tafadhali. Kanisa ya Kebute na ekanisa ya Suneka, mwakilishi ering'ana erimo. Mbuya mono, mbuya mono ase abana baria ba abageni baito b'esiko rituko ria rero, tokobairana mbuya mono ase ogotoreta amo korwa bomachoge na bonchari, twabeire egento ekemo. Naye tokobasabera, tokobasabera amaya ase chinchera chionsi. Nyasae abae afya engiya, na abana beno nakwana riria ritang'ani, mobarende ase enchera engiya ya egekristo, mobe mokobarenta ekanisa, naende mobe mokoenda altari buna mwacha rero, mobe mokogenderera. Mbuya mono kwa niaba ya omofather in charge, ase eng'encho buna atosomia aria buya, naende obabwatanie enyangi, mbuya mono kabisa, mbuya mono. Abanchwa b'Omonene mobaise kogenda tafadhali karatiga moi. Karaganye ogosaba, ogosaba nokw'amaana pe. Echibasi tokorina nechimo, na mogende iga aria nchikoruga iga totaraika oo. Omosomba, Tafadhali omoso, tae tosabe. omosomba batebi iga, ogosaba nokw'amaana pe. Aye genda bono Tiga totarasaba. kogenda totarasaba. Eh, kwa niaba y'esenta ya Kebuguta ase Mirieli agoshiriki, togokang'a ng'a mbuya mono ase ogocha twabeire amo, mbuya mono oyominto Mirieli na tiga Nyasae agosesenie. Thank you so much. Jason and Fena, Jason and Vena njoo igaa. Jason and Jason Vena. and Vena tafadhali njoo aba. Jason and Vena. Abaibori baria Nchu, njoo nchu, gocha nchu. iga iga. Ebi koratiga. Abaibori nchu gocha. Jason and Vena tafadhali njoo. Kujeni, kujeni, kujeni. Tunafaa kumaliza sasa. All the best men and best ladies, kujeni huku tafadhali. Wale wote kwenye tulikuwa matching squad nchu gocha iga. Chibasi echi noo tokorina amo naende ng'amo togochi. Enabunde tuga. Ekero omogaka ataete koragereria, tikende nkeri tigakobeka nda. Na ekero omogaka agosesenia orageire ng'a otararagera. Bono totaete tosesenie abanyanyangi aba babere. Ama amaseseni naro mobwate. Mobaramborere amaboko eywo buna morang'e naende nabo mokobakuna abwo. Abantu ensi ibi tobaramborere katika jina la Yesu Kristo tunatangaza baraka katika hii familia. Watu, asante kwa baba wa Badri ambaye mfalme ameunganisha kwa kila Mkristo, kwa kila yeyote baba ameshiriki, tunatangaza baraka kwa hawa familia. Baba wacho inuliwe, maana mfalme yote ambao wamenyoshea baraka na yale maya ambayo wanatamka kwa mioyo yao, baba wacha ikashuke katika hii familia. Asante mfalme uliye mema, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Sasa ni omwensi Thank you nchasa so much. amarieta nkoro kwa omorandi Eric Dorothy Mwasi nche nisemo ka abana aba. Kai. Mbuya mono na inche nintagete komenta amarieta abe noe 14. DJ kindly mkienda mwende salama. Jason nimaete ng'a bono nani muna moramwe mogende nonya nkwerende maata aria komokogenda.